Já, velkomin að Rauða borðinu á miðvikudegi eftir fréttir. Það voru hérna fréttir á undan og ég hvet fólk til þess að fylgjast með því. Það verða fréttir á Samstöðinni alltaf klukkan 8 á kvöldin frá mánudegi til fimmtudags. En hérna á Rauða borðið margt í boði, hérna aftast í þættinum að þá ætlum við að fjalla hinsegin daga sem að voru að byrja. Ugla Stefánía Kristjánudóttir Jónsdóttir og Ardís Anna Kristínadóttir Gunnarsdóttir koma og ræða við Maríu Lilju hinsegin daga og ýmislegt sem að tengist þeirri baráttu allri. Áður en að því kemur þá kemur Breki Karlsson, formaður Neytendasamtakanna og ræði við Björn Þorláksson svona okur á bílastæðum, svolítið verið að fjalla þetta hérna, það hefur verið að mynda okkur það sem við leggjum einhvers staðar og rukka okkur hérna kostnað við að það var lagt bílum þar hjá þeim sem að telja sig eiga landið. En þeir ætla líka að ræða ógnar gróða bankana og veikastöðu almennings gagnvart þeim batteríum öllum. María Lilja fór á Stjá hérna í bænum í dag og tók upp viðtöl við fólkum mál sem við ræddum svolítið hérna í gær og hefum svolítið verið að ræða undanfarið sem aukið óþol almennings gagnvart ferðaþjónustunni, þar sem að ferðamennirnir flæða út allt. Og síðan hafa náttúrulega orðið hér hörmungar atburðir sem að tengjast ferðaþjónustunni og María Lilja ætlaði aðeins að heyra hvað almenningi finnst þau mál öll. Ég byrjaði hérna í gær á svona þræði sem ég ætla að hafa hérna við Rauða borðið í svona næstu daga, kallað Rauðaþráðinn, þar sem ég fæ fólk til þess að tala svona vinstrið og sósíalismann og Íslandi og í okkar heimsluta. Guðmundur Auðunsson kom hérna í gær og í kvöld kemur Drífa Snædal sem talskona stígamóta en hún var forseti Alþýðusambandsins og framkvæmdastjóri VG og þekkir vel til verkalýðsbaráttu og vinstrisins. Áður en að því kemur að þá mun Björn Þorláks fá hingað Sigurbjörn Dagbjartsson sem blaðamaður á Víkurfréttum að hann ætlar að ræða við hann svona tengsla spillingu sem að tengist svona málefnum Grindavíkur eftir gos eða eftir jarðhræringana þar. Sigurbjörn, hann ekki ánægður með það og finnst hérna eitthvað sem rotið í ríki Dana eins og sagt Þetta það sem í boði á Rauða borðinu í kvöld, hvernig til þess að staldra við tölum byrja hérna eftir smá auglýsingar en ég ætla það vekja athygli á einu að eftir Rauða borðið að þá nýr þáttur hérna sem ég kalla matartíman að þá fæ ég hérna gesti til mín til þess að tala mat hugmyndin svo hvort það geti verið skemmtilegt efni að fólk siti hérna án matar og ræði mat. Ég fæ Sólvu Ólafsdóttur sem sagnfræðingur og sérfróð mat og mikil áhuga kona mat og Friðrik Hraunfjörð matreiðslumann sem oft kallaður Friðrik 50 sem hefur verið ekki veitingastæði og verið kokkur í mötunutum og mikill áhuga maður hérna matarmenningu og í slow food og öðru slíku. Ég ætla að spjalla við þau hérna í nýjum þætti sem byrjar eftir Rauða borðið og kallast matartíminn og verður vonandi svona einu sinni í viku, allavega svona fram eftir hausti. Þetta það sem í boði hér við Rauða borðið og eftir Rauða borðið í kvöld. Ég minni á að Samstöðin væri ekki til ef hluti áhorfenda og áhorfenda væri ekki að leggja okkur lið. Það eru þeir sem hafa gerst áskrifundur. Ef þú vilt vera hluta þeim hópi sem heldur upp í Samstöðinni, þá getur þú farið inn á samstöðin.is, þar hnappur sem ástendur áskrift og þar getur þú skráðu fyrir grunnáskriftinni sem 2750 krónur, þú mátt borga meira þú vilt og þeir sem að kjósi getur látið áskriftin að renna sig félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það Alþýðufélagið sem á og rekur Samstöðina. Þetta tilraunaverkefni það hvort að við sem erum að búa til efni hérna og þið sem eru að hlusta getur búið til sjálfstæðan og traustan fjölmiðl og umræðuvettvang. Sjáum til hvernig það gengur. Hér smá auglýsingar og svo ræðum við málefni Grindavíkur eftir jarðeldar. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Alþýðufélagið frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is Fortíðin var aldrei, hún aðeins Einkasýning Larissu Sansúr hjá Listasafni Reykjanesbæjar, opið alla daga nema mánudaga til og með 17. ágúst, Listasafn Reykjanesbæjar.
Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Já, við ætlum að halda áfram þar sem frá var horfið fyrir nokkrum mánuðum held ég bara að beina ljósopinu að Grindavík og álita efnum sem upp hafa komið eftir hamfarasögu bæjarins og allt það sem að óþarfi að reifa hér. Eftirmálar voru í fréttum Víkurfrétta fyrir nokkrum dögum. Orðið spilling var ekki nefnt í frétt sem ég las en ég gæti ekki séð annað en að allavega spurningar spillingu hefðu vaknað í tengslu við það hver sinnir hverju, hvaðan peningar koma, hvert fara. Við vitum jú að það hafa verið fordæmalausir tímar, þótt stundum sé klæmst á því, þá eru þeir svo sannarlega fordæmalausir, þeir hafa verið það þarna og ótal margir spenar sem hægt hefur verið að sjúga. Það einn anginn á þessum málum öllum og á sama tíma og hugur okkar landsmanna held ég heill og hlýr gagnvart öllum Grindvíkingum og öðrum þeim sem að hafa þurft sárt að binda í þessum náttúruhamförum undanfarið. Þá gæti líka verið góð hugmynd að veita því aðhald sem þarf að veita aðhald. Og ég hef fengið hingað til okkar að rauðaborðinu blaðamanninn Sigurbjörn Daða Dagbjartsson sem skrifaði þessa frétt sem ég vitnaði til. Vertu velkomin. Takk. Þú segist mæta hingað í viðtali til minn fyrst og fremst sem Grindvíkingur en ekki sem blaðamaður. Virkilega. Af hverju gerur greinarmun á því tvennu? Þetta bara tvennt dálítið ólíkt og ég þarf að passa mig sem blaðamaður að taka Grindvíkingin frá, vera ekki reyna að gæta hlutleysis, eða ekki? Já. Þannig að mér kannski hætti til að láta tilfinningarna þá. Já. Þannig að maður þarf að passa sig á því, en sömulegis að ég við minn vinnu veitanda, Pál Gittilsson, að ég væri bara komin hingað sem Grindvíkingur. Akkurat, en þetta góður punktur sem maður nefnir. Ef maður ekki kaldur gagnvart umfjöllunarefninu, ef maður með tilfinningar gagnvart því og svona, þá náttúrulega meiri hætta á einhvers konar bias. Já. En þannig að þú ert hér sem Grindvíkingur, þóttu sér líka maðurinn sem skrifaði fréttina sem vakti áhuga minn. Þetta bara, ég í dálítið athyglisverðri stöðu upp á það að vera, beggja vegna borðsins, má ég segja. Já. Men ég tók þátt sem, ég var bara í þessum mótmælum daginn við Grindavíkurveg. En ég var í leiðinni með síman uppi og var að mynda og RÚV fékk að nota efni úr því og ég birti líka viðtal við þann sem skipulaði þau mótmæli og allt það, þannig ég dálítið beggja vegna borðsins, sko. Þetta mjög áhugaverð staða sem þú lýsir einmitt. Já. Og sko, ef við byrjum að því að ræða það sem kemur fram í fréttinni, fyrirsögnin, hún segir að 2 fyrirtæki við eftirlit í Grindavík, þú notar orðið, kostar ríkið yfir 50 milljónir króna á mánuði. Að velja sögnina að kosta, var það meðvitað, hefðu við getað notað einhverja aðra sögn eða þetta bara... Eins og hvað? Hvað ertu að menna? Hvað ára það ég átt að nota frekar? Ef eitthvað kostar einhvern, þá ertu komin með tvennskonar merkingu. Að eitthvað kosti. Þetta kostar ríkið klárlega. Já. En ég bara svona að spyrja hvort valið á sögninni hafi verið, hvort þú varst að vísa aðeins út fyrir eða hvort þú varst bara... Ég held að minn styrkleiki í minni blaðamennsku klárlega ekki að búa til góða fyrirsögnir. Það ekki þessari fyrirsögn. Bæði Palli og Hilmar Bragi, kollegi minn, þeir átti ekki að grína mér með það. Þannig ég gæti alveg trúa að þeir hafa nú kannski eitthvað hjálpað mig með fyrirsögnuna, sko. Já. En hún segir allt sem segja þarf, held ég. Men þetta kostar ríkið bara klárlega þetta. Já. En svo spurning hvort að það sé þá réttlætanlegt eða hvað. Það nú ástæðan fyrir komin til inn, held ég. Einmitt, sko. Og þegar maður lest næst að öryggistjóri Grindavíkur tengist stjórnarformanni og eiganda Stigmanna EHF nánum böndum,
þá áttar maður svo að því að þú ert að segja frá því að tengsl hafi þarna eitthvað það að segja hverjir siti að kjötkörlunum í því sem að fréttin varðar sem eftirlit. Farðu nú bara yfir þessa sögu með okkur, byrjum bara á byrjuninni, það 10. nóvember 2023 sem að hamfarirnar eiga þessi stað í Grindavík og labbaðu yfir með okkur og hlustendum og áhorfendum hvað gerist og tengist okkar umræðefni hér. Sko þegar maður skoðar, það líka svo gott í þessu að þú getur allir Íslendingar eða allir í heiminum geta farið inn á bara síðuna hjá bara ríkinu og opnir reikning, mann ekki alveg hvað hann heitir og þetta bara almannafé. Það eiga allir rétt á að geta séð þessar upplýsingar. Já. Og þú setur bara undir stofnun ríkislögreglustjóri og Birgi þá bara hvaða fyrirtæki þá. Þannig með því að setja þessi fyrirtæki getur maður bara séð kostnaðan og þú velur bara tímabil. Já. Og mér sýnist allavega með Sigmenn þeirra aðkoma byrjar... Hvað Sigmenn? Sigmenn fyrirtæki Sigmenn EOF. Sem gerir hvað? Mennar í Grindavík eða? Yfir höfuð eða? Bara útskýru samhengi Sigmanna í þessari umræðu. Já, allavega þeirra þjónusta keypt í svona snemma á síðasta ári. Og þetta tengist væntanlega ömurlega dauðsfallinu. Þannig að maðurinn fættur hún sprunguna. Já. Og ég notabenni. Ég sýni því fullan skilning að ríkið myndi vilja kaupa þjónustu þessa fyrirtækis til þess að byrja með. Þannig að þurfti að síga ofan í sprungur og annað. Já. Og ég myndi halda að það alveg hefði engin, ég hefði ekki haft orða því fyrir fimmering ef að þjónustu þessa fyrirtækis hefði verið keypt svona fram í cirka ágúst í fyrra. Okay. Það Grindavíkurnefndin sem sett á, þannig að einhverjum tímapunkti, hún fekk bara fjárveitingu frá ríkinu til þess að byrja bara að laga bæinn. Já. Bæða laga og gera hann bara íbúðarhæfan. Fylla upp í sprungur en að girða aðrar sprungur af. Já. Þannig að ég vil meina það, auðvitað ég kannski dálítið bæjast þar, hlutræður, en ég vil meina það, ég er nú búið þarna síðan meðan apríl í fyrra, að síðan í ágúst í fyrra, þá Grindavík bara búin að vera jafn öruggur ef ekki öruggari staður til þess að búa á, heldur en bara flestir aðri staðir. Það hefði búið að skima hérna allt og annarkvæmt búið að laga sprungunar eða bara gera það kyrfilega af. Þú getur allstaðar komið þér í hættubjörn, þú veist það alveg. Já. Menna bryggjan ekki öruggur staður fyrir börn að vera á. Nei. Og við með dæmi, ömurlegt dauðsfall núna á dögunum í þessar Reynisfjöru. Það allstaðar hægt að koma sér í hættu. Já. Þannig að síðan í ágúst í fyrra þá hefði ég talið að hlutverki Sigmanna væri lokið. Já. Og reyndar það þannig að og öryggistjórinn, og þetta náttúrulega snýst dálítið hann, einhver setur hann á sem öryggistjóra Grindavíkur. Og ég kannaði það hjá bara lögregluembættinu á Suðurnesjum í dag. Það ekki lögreglustjórinn á Suðurnesjum sem að ákvað þetta. Og ef það var ekki hann, ég ekki búin að fá svör frá samskiptastjóra, ríkislögreglustjóra, en ég spurði bara hver ákvað að setja þennan mann á sem öryggistjóra. Hlýtur bara að vera ríkislögreglustjóri þá. Og hann þá yfirmaður eftirlits og... Ég bara, hann titlaður öryggistjóri. Ég hef ekki séð starfslýsinguna hvað hann að gera. Þannig að hann er ekki í vinnu hjá ríkislögreglustjóra, heldur bara í vinnu hjá eigin fyrirtæki. Hann og konan hans eiga þetta fyrirtæki, hann skilst. Hún stjórnarformaðurinn og hann á þetta. Þannig að þetta fyrirtæki búið að rukka síðan hafði áspyrjunni fyrra 191 milljón. Já. 191 milljón. Og eins og ég segi, ég hefði sannlega ekki pælt neitt í því ef að þetta hefði verið 191 milljón fram í ágúst á síðasta ári. Skilur mig, ef að þurfti bara svona marga menn í að síga og skilur mig. En síðan í ágústi fyrra og bara á þessu ári þá var þetta fyrirtæki búið að rukka ríkið 60 milljónir á fyrirhluta ársins fram til 30. júní 60 milljónir og það þarf engan starffræðing til þess að fá þá 10 milljónir á mánuði. 10 milljónir á mánuði? 10 milljónir á mánuði og
hann, jú, sést þarna stundum, ég hitt hann á föstudaginn, minnum mig, og nút í bíl og ég talaði hans við hann og sagði hann ekkit, nefndi ekkit Sigmenn eitt á nafn, bara vildi fá fullt nafn á hann, en ég væri örugglega með réttan aðila og ég, þú veist, ég var 95% örgur og ég vildi bara vera með á hreinu. Varstu þú ekki búin að byrta fréttina? Nei. Ég vildi vera með á hreinu, en ég nafngreindi hann ekkit í og það sé ekkit holdt í þessi að nafngreina hann heldur hérna núna með þér. Við skulum bara ræða þetta sem samfélagsmál, þannig að ég er alveg sáttur við það að við sleppum nafngreiningu. Já, það skiptir eiginlega engu máli. Já, og veitu, hvað var ég að segja? Ég var að spyrja hvort þú hefðir verið að ræða við hann fyrir... Já, áðurinn í birti og... birtir. Já, þannig að veist, þessi maður sem sagt búin að vera ég veit ekki, eini starfsmaðurinn eða hvað sko, og hann er ekkert alla daga, það er ekkert fyrir hann að gera alla daga, ekki nýttaði hvað sem er. Nei. Skilurðu mig? Og starfsmennina, svo bara pínur svona hliðarsaga sem að sýnir fáranleikan í þessu. Að félagi minn er að reka þarna veitingastað, við skulum ekkert nafngreina veitingastað. Okay. Einu hádeginu þá allt inni birtast að ég held 3 menn og þeir biðum að fá að komast í vatn. Já. Og hann, okkur, byrju hvað, við ætlum að þrífa gluggana hér. Og hann spurði svo sem ekkert, var bara heimil lifandi með að glugganir í fyrirtækjunum séu þrifnir. En þá komið ljós að þá er þetta væntanlega held ég starfsmenn Sigmanna, þeir voru til dæmis með það hlutverk og það verkefni, þeir voru að þrífa gluggana í stóra í háhýsinu nýri í Smáralind, þannig Dílothúsið sem að stóra húsið, háhýsið nýri í Smáralind. Já. Og voru með það hlutverk og gott og vel, þú veist, þetta er ekkit fyrir alla að þrífa glugga í svona háhýsum. En hvernig tengist þetta öryggishlutverkinu? Ja, þeir eru starfsmenn Sigmanna, Sigmenn EOF og einhverju starfsmenn. Þannig allavega þennan dag, þetta er bara, ég veit ekki fyrir hvað löngu síðan, þá bara byrtust 3 menn og komið ljós þetta voru starfsmenn Sigmanna. Og ég veit ekki hvernig kveikin er að þessu, hvort að öryggistjórinn sem á Sigmenn hafi fengið samskupið yfir að þeir væri ekkert að gera neitt. Og í staðins að láta bara bóri nefið að láta á þrífa gluggan í einhverjum fyrirtækjum. Og ef það er þannig þá er ég og þú sem skattgreiðendur að borga þessi gig. Þessi félagi minn, ég tek þessu bara fegin sendið, þá þarf ég ekki að borga fyrir, þá þarf ég ekki sjálfur að þrífa gluggana. En hvað rugl er þetta? Að Sigmenn rukka ríkið 10 milljónur á mánuð og þeir fara bara að þrífa glugga óumbeðnir í Grindavík. En það hlutur ekki það með það. Þetta er bara algjörlega galið í mínum huga og mér finnst, og það er meira sem ég hugsa þetta, settu nú Facebook status á sundaginn, minni mig, vísaði hérna, deildi viðtali við forseta bæjarstjórnar Grindavík og hún bara mjög ánægð með umræðan og allt þetta og ég einhvern veginn bara sýndi dálítið fram á fáralegan í þessu og alvarlegan í þessu líka. Að ef maður er settur á ríkislögreglustjóra, nú er ég ekki að fullera að svo sé, en einhver ákveður að hann sé gerður öryggistjóra og væntanlega ríkislögreglustjórin og ef þú ert orðinn öryggistjóri þá lítur að vera með ákveðin völd og það lítur að vera að hlusta mikið á hvað þú hefur að segja. Þannig að þessi maður búin að vera með þau völd að hann geti bara talað ástandið í Grindavík svona svakalega mikið upp svo hann geti maka krókin og sendt reikningu upp að 10 milljónir á mánuði til ríkisins og eins og ég sagði líka ef ég og Víkurfréttir hefum ekkert fjallað þetta, ef enginn er spáðnett í þessu væri við þá kannski bara ennþá eftir 1 ár ennþá að spá í hvað Sigmenn eru að gera rukka ríkið 10 milljónir á mánuði. Hvað djöfisins vitleysi er þetta eiginlega? Þannig erum við komin að mjög áhugaverðum punkti að það er sem sagt, það eru til öfl og fyrirtæki sem hafa hag að óbreyttu ástandi. Það er bara þannig. Og sko við almenningur utan Grindavíkur, við höfum verið að klóra okkur í haustnum. Ef ég tek sjálfa mig í ferðalag ár aftur í tíman, þá held ég að ég hafi verið á þeirri skoðun að þessu plássi væri varla viðbjargandi. Eins og það sótti ég Grindavík heim daginn með syni mínum og við gengum þarna grundir og mér fannst þetta svolítið dystopíst í þeim skilningi að Hvað þið dystopíst? Já, bara svona heimsenda bragur á því að sko þú ert þarna með þessar glæsilegu byggingar, glæsileg mannvirki
en eina hljóðu sem þú heyrir, það er fuglasöngur. Og eftir að við löbbuðum þarna nokkra stund og fengum okkur svo að borða á veitingastað sem var opinn, þá held ég að viðhorf mitt hafi snúist aðeins, sjónarsöguríkari og allt það, og í dag held ég kannski að það séu, nú veit ég ekkert það, ég er bara að tala út í loftið, en maður á vini og kunningja og maður fer við, og ég held kannski að sko þetta viðhorf til framtíðar Grindavíkur hafi verið að snúast. Það lítur bara að vera og svona hefur, maður heyri þetta svo mikið og maður er alveg hitt fólk og er það ekki? Jú, og bara, hvað séu býrði í Grindavík? Já, er það ekki stór hættulegt? Maður þarf eiginlega að heimsækja staðinn. Nei, segi ég, það er ekkert hættulegt. En það er ekkert óeðlilegt ef þú ert mataður dag eftir dag, hvað ástandið sé hættulegt. Þá trúir þið þetta. Úr munni þeirra sem hafa hagsmuni, fjárhagslega hagsmuni á því. Þetta er bara, eins og ég segi, svakalt og ekki bara hvað þetta er mikill viðbjóður ef þetta er svona að hann að Magga skara elda einn köku með þessu. En hvað er þetta hugsanlega bara búið að kosta Grindavík? Hvað er þetta búið að kosta samfélagið Grindavík mikið? Ef að bænum er haldið í spennitreyju einhverjum mánuðum lengur en það þarf, hvað kostar þetta? Já. Þegar þú sagðir í allavega upprunalegri útgáfu, þegar málið er kannan nánar, kemur athyglisverð staðreynd í ljós, stjórnarformaður Sigmann EHF er eiginkona öryggistjóra Grindavíkur en hann er starfsmaður ríkislögreglustjóra. Ég held að hann væri starfsmaður ríkislögreglustjóra, en hann er starfsmaður Sigmanna. Og ég leiðrétti ekki næst í... Jú, svo kom uppfært. Dregur það eitthvað sláttin úr þessari frétt? Hann sé starfsmaður Sigmanna? Já. En ekki starfsmaður ríkis? Já. Nei, það gerir það ennþá alvarlega, held ég. Gerir það ennþá alvarlega. Já. Hvaða viðbrögð hefur fengið við þessari frétt? Því að ég þekki það nú sjálfur sem héraðs blaðamaður. Ég var nú sjálfur ritstjóri mjög ágengs vikublaðs sem að hétta Akureyri vikublað og við vorum einmitt með grjótara fréttir eins og þess á forsíðunni viku eftir viku og endaði nú með því að vinunum hafi fækkað helvítir hessilega og ekki síst hagsmuna haghugum svo kvöldluðum, en hvaða viðbröð hefur fengið? Viðbröðin eru til dæmis þau, hérna er í Statur og þriðuti í spjallætti á þér, til dæmis, og við varst að hálffindið að semst daginn eftir á föstudagsmorgun hringdi í mig kollegi okkar þá á RÚV, fréttamaður, og hann sagði ekkert efni strax, ég bara, RÚV er að fjalla þetta, en þá var hann að leitast eftir allt öðru, að því að mynd sem var þetta mótmælin sem að var, og við plönuðum það, ég birti bara myndina sem að Dagmar Valsdóttir sem að skipulaði mótmælin, hún sem bjóti mynd með aðstoð gerðurrindar. Þannig að við komum til blaðum að vara, ég held að væra, og hann vissi ekki að því, ég sagði hann frá, þetta er áhugavert. Og svo rataði þetta þá allavega á kvöldréttum og ég bara eiginlega trú ekki öðru en að Kveikur til dæmis. Ákveð er þetta ekki eitthvað mál sem að Kveikur vil fjallum? Kannski eru þegar byrjað þeirra að skoða þetta? Ég vona það alltaf, þetta muni ná eyrnum að það er komið svo svakalega löngu komin tími á að fara að vinda ofan að þessu rugli. Þetta er bara algjört bull og þessu verður að fara að linna, sko. Ég var aðeins að fiska þegar ég spurði hvaða viðbröðu hefði fengið til dæmis hvort þeir sem voru að fjalla hefðu verið í sambandi við þig eftir að fréttin kom út, hvort þeir hefðu... Er þetta að meina sem ég fjalla þetta? Já. Ég náttúrulega er ekki með kontaktupplýsingar á öryggistjórunum og mér grunar að hann hefði ekkert bóðið mér í kaffi að ég hefði kíkt á hann í morgun, sko. Nei. Ég er ekkert vissum að við stofnum matarklúbb úr þessum komið þær, sko. En ertu búin að fá klapp á bakið frá... Grindvíkingar eru rosalega ánægðir. Já. Bara mikil ánægðir. Og þá kannski ekki síst þeir sem að hafa neitað að fara úr bænum og búa þarna ennþá, eða hvað? Já, gangur á því, en bara ég fengi mjög góð viðbröðs og svo við og mér er stolt athyglisvert, þú kannski eftir að minnast á öryggismiðstöðina líka og þú ætlaði kannski að fara að koma að því, ef ekki bara tala um þeirra þátt líka. Jú, þetta eru tvö fyrirtæki. Og þú veist, nota bene, ég ætla ekkert að gera, þú veist, mér finnst auðveldara að það semst er réttlæta þátt öryggismiðstöðurnar í þessu öllu. Af því að
bæði lögreglan, ég er búin að fá þar upplýsingar, þú veist, þeir höfðu bara ekki mannskap og og okkar björgunarsveitir, þær eru bara, þeir sjálfboðastarf og það var bara komið að því, það þurfti einhver að fara að borga fyrir þetta. Og í stað þess að borga styrkja björgunarsveitina og fólk í sjálfboða, þá lágu þetta beinast við að leita til aðila eins og öryggismiðstöðvarinnar, myndi ég segja. Já. Og það er bara hægt að sjá þessar upphæði líka, sko. Þeir hafa rukkað og ég veit ekkert hvort að það sé, hvort að þeir eru að maka krókinu eitthvað óvinni mikið, en bara, ég man ekki þess að tölur alveg nákvæmlega, en hvort þetta er eitthvað nált 800 milljónum sem að þeir hafa rukkað frá 10. nóvember og mér varst fyndið að ég var í sambandi við bara sjálfan forstjóran í fyrirtækinu út af öðru og hann svaraði, hann var búinn að vera í frí reyndar, ég veit ekki hvort hann var að koma tilbaka úr frí í dag, þannig að hann svaraði mér bara á mínu persónulega e-maili út af öðru og ég spurði hann þar hvort hann hefði ekki fengið e-maili það sem ég bara áður en ég hafði samband við ríkislögreglustjórann og allt það og samskiptastjórinn sendi mig bara þessa síðu, opni reikninga hvað þetta heitir, mann það ekki alveg og ég spurði hann hvort hann hefði séð póstinn, já, og þá svaraði hann því bara, já, þetta er bara trúnaðarmál og ég má ekkert eitthvað tjá mig það. Þannig ég svaraði honum bara, já, reyndar var með bent á þessa síðu og þarna getur maður bara séð þetta og ég lýsti þessu bara fyrir honum. Þú setur bara undir stofnun ríkislögreglustjóri og Birgi öryggismiðstöðin. Þannig að þetta er nú ekki meiri trúnaðar en það. Og svo spurði hann og mér finnst mjög áhugavert og ég reyndar fekk ekki svör frá Vinnumálastofnun í dag. Ég held ég eigi að geta fengið þessar upplýsingar en kannski er einhver trúnaðar, ég veit það ekki. En mín kenning er svo að því að þessir öryggispóstar sem voru settir á í fyrra ertu búin að heyra sögur Grindvíkinga af þessu rugli sem var í gangi? Trillukarlinn Magnús Gunnarsson, hann kom hérna einu sinni og ræddi þetta við mig. Lýstu því? Ég bara, þú veist, við þurftum alltaf að gefa kennitölu þegar við fórum til Grindavíkur. En stóran hluta síðasta sumars og alveg fram að þessu lauk minnum í október minnum þá hættu þessir öryggispóstar. Ég fór inn í Keflavík en ég fór náttúrulega bara þá leiðina heim þú svo voru öryggispóstar á Nesvegi og Suðurstrandarvegi en þetta var nú ekki meira öryggi í því að þegar maður beygði í átt að öryggispósturinn var bara við lónið þú veist, fólk gat farið í lónið en svo voru öryggispósturinn þannig að þú varst að við Grindvíkingar áttum að fara þá leiðina en við gátum beygt til vinstri og farið fram hjá varnargörunum og ég því miður og ég lenti tvisvar í tjóni með bílið minn þannig að hann voru grjótflutningar þannig að grjótaði dottið af og ég lenti tvisvar í því að keyra yfir stórgrjót og tjón en það var bara við mig að sagast svo sem í því en þú veist, öryggi var ekki meira en það þannig að ég geta sagt þér, heyrðu sleppti að fara ekki ennum öryggi beigðu bara strax til vinstri það var ekki meira öryggi en það en allan annan tíma þá gátu Grindvíkingar bara eða þú eða hver sem gefið upp einhverja algjöra rugl kennitölu og ég minntist á það í fréttinni þú veist, ef maður getur gefið upp kennitöluna 3313 21 0000 og við komum til að skrifa þetta bara niður og bara óskar þér góðs dags eða besta kennitalan 12 34 56 78 90 þetta er 1 og upp í 0 og mér athygli mér var vakin að því að kona sem að bara gaf upp sína kennitölu ég man ekki alveg hver kennitalan var, þetta skiptaði ekki máli en allavega 26 segjum það 26 12 en þá sagði viðkomandi starfsmaður og með fullri virðingu fyrir þessum krökkum þetta voru venjulega bara krakkar minnum mig bara með fullri virðingu fyrir þeim við erum bara öll misjöfn en viðkomandi gata ekki tekið við kennitölunni svona getur þau sagt hana bara 2 6 1 2 þannig að hann gat skrifa það niður þannig að ég veldu og nú er ég ekki að setja út á kerfi þetta er frábært kerfi, býður fyrirtækjum upp á attina með stuðningi eða stuðningi með attina annarkvort sem að segja það að þú getur ráðið starfsmann sem er á vegum Vinnumálastofnunar er öryrki með einhverja þú ert öryrki út af einhverju saman hvað það er þú getur ráðið viðkomandi vinnu
hvort það 50% eða eitthvað og Vinnumálastofnun tekur þátt í launakostnaðanum. Þannig ég búin að bara senda fyrirspurn á Vinnumálastofnun. Hefur öryggismiðstöðin nýtt sér þetta úrræði? Þannig að, og auðvitað öryggismiðstöðin alveg geta nýtt sér þetta úrræði eins og hver annar. En hverslags rugl það? Ef að, og eins og ég segir, skrítið að maður láta sér dett í hug ef viðkomandi getur ekki tekið við kennitölu 26-12 öðru sem að skrifa 2-6 að hann sé með einhverja takmörkun. Þannig að var öryggismiðstöðin þá bæði að rukka ríki 45 milljónir og líka að rukka Vinnumálastofnunum hluta launagreiðsla. Og ef að það og ég spurði mitt forstjóran út í þetta, ég ætla ekki að nafngreina hann, ég spurði forstjóran, ég er búin að leitast, getur þú svarað, þú veist, það kom alltaf ekki svarið því. Ef það er þetta að sýna fram að öryggismiðstöðin var að nýta sér þetta, finnst fólki það bara í lagi? Og ég spyr þig bara, finnst þér það að vera í lagi? Ég áskil mér rétt til að svara ekki spurningunni, heldur að halda áfram að spyrja. En sko, Grindavíkur nefndin. Tölum Grindavíkur nefndina. Það voru einhverja breytingar á henni, það voru meiri svona, var ekki dreifðara, voru ekki einhverju stjórnmálamenn þarna sem eru, hvað? Við skulum bara tala þetta bara eins og þetta þannig að bara pólitíkin í hnotskurn og ég ætla ekki að segja og við skulum bara koma inn á þetta líka. Ég var alveg mjög nálægt í að kjósa Samfylkinguna. Mér leist rosalega vel á Kristrúnu. Pabbi, ég veit hann að snúa sem nokkra hringi núna í gröfunni. Blátt blóðið þínum æðum? Blátt blóð. Já, eins og flestar að Grindvíkinga hérna. En bara þannig að því sé haldið til það. Ég endaði að kjósa bara Sjálfstæðisflokkinn. Og þannig ég ekki, en það bullandi spilling örugglega þar líka. Það spilling í öllum stjórnmálaflokkum held ég. Þannig þú veist, ég ætla ekkert að hvítú þá og ef þetta hefði verið öðruvísi, þá ætla ég ekkert að segja að Sjálfstæðisflokkurinn hefði ekki skipt þeim taumur út. Sagan segir að mest sé spillingin oftast á þeim sem hafa mestu völdin og til langstíma. Já. En þú veist, ég ætla ekkert að segja að Sjálfstæðisflokkurinn hefði ekki gert það sama. Það getur vel verið að þeir hefur gert það sama. En allavega, Grindavíkurnefndinni, við vorum rosalega ána með hana. Árni Þór, formaðurinn, hann fékk að halda áfram. Dálítið skrítið reyndar því að hann átti að vera bendlaði við Vinstri græna, við ekki? Þeir duttur úr ríkisstjórn og duttur bara út af þingi og allt það, en okkur fékk hann að halda áfram. Og var ekki líka gerð frétt launina, þau voru nú ekkert smáraði? Ja, Saga segir að formaða Grindavíkurnefndina sem 2,5 milljónum mánuði og hinn 2 með 1,5. Þannig var allavega Gunnari og Guðnýju, Sjálfstæðisflokkur þá og Guðni fyrir Framsókn, þeim var skipað út. Við vorum rosalega ána með fyrri Grindavíkurnefnd. Það var bara rosalega kraftur. Þau fengu fjármagn í að byrja að laga bæinn og allt þetta. Síðan að þessi breyting var þá, ekki neitt, við heyrum ekki neitt. Og ég óskaði eftir, ég reyndi að hringja, ég með GSM-númeri hjá Árna Þór, ég með e-mail hjá honum, ég reyndi að hringja, sendi e-mail 15, ekki fengi svar. Og ég vildi fá frá þeim hvort að satt væri að hvort þeir mann þá núna að inn í þessu öllu þessu ferli að bara lögum samkvæmt þá þurfum við að vera með okkar slökkvilið starfandi. Það er bara nokkrir á vakt að þegar íbúafjöldin vist mikið og líka út af ástandinu þá þurfti bara slökkvilið að vera á vaktinni. Frábær slökkvilistjóri, Einar Sveinn Björnsson minnum mig. Hann stakk upp á því og við Grindavíkurnefndina og ég veit ekki hvort að Grindavíkurnefndin reyndi eitthvað að tala fyrir því en hann stakk upp á því við þurfum að vera á vaktinni hérna í Grindavík við getum sinnt öryggisgæslunni sem öryggismiðstöðin að sinna og ég held að við munum gera það betur með fulli virðingu fyrir þeim sem ég veit ekki hvort hann sagði þetta ég held að slökkvilið okkar hefði pottið sinnt í starfi betur heldur en krakkanir. Það er bara margótt sem að Grindvíkingar hafa verið á rúnt á nóttinni og komið aðeins bara sofandi í vinnunni. Þannig að ég held að slökkvilið með fulli virðingu, slökkvilið okkar hefði sinnt í betur og þeir hefðu líka geta sinnt því sem að sigmennir áttu að vera að gera. Þetta er bara björgunarsveita menn og kunna að síga á allt þetta. Hann lagði þetta til. Ekki hlusta á það. En var Grindavíkurnefndin nóg mikið? Ég veit það ekki.
en mér finnst gott að ég skildi muna þetta. Af því að einhver þarf að borga fyrir slökkvilið. Grindavíkurbær bara á kúpunni. Það engin innkoma. Þannig að þetta lendur á þeim og þarna var bara frábær hugmynd hjá frábæra slökkvilistjóra. Getum við ekki bara sinnt þessu? Þannig almannavarnir, ef þið eru hvort sem er ríkið, ef þið eru hvort sem er að borga í þetta, ef við ekki bara, við tökum þetta bara á okkur. Nei. Ertu ekki raunin að segja að ef ríkisstjórnin og embættismannakerfið væri á tánum þá væri búið að bregðast við þeim breytingum sem hafa orðið núna, þú segir að síðan í október í fyrra hafa þínu mati verið hættu laust ágúst í fyrra hafi í rauninni ekki verið mikil hætta í Grindavík. Ég svo sem veit ekki alveg hvort við erum endilega sammálaðir þegar upp kemur eldgos, en ég held að flestir trúið nú samt að rýmingatíminn ætti að leyfa það að það væri hægt að flytja fólk burt ef gos hefði komið þarna. En þú mátt ekki gleyma því, þegar upp kemur eldgos, það reyndar sem skekkir doldið og veikir minn málstæði því að þetta bölvaði eldgos 1. apríl, að það náði inn fyrir varnargarða. Það því miður skekkir jöfnuna. En fram að því, þá var ekkert meiri hætta og ég hef verið þetta öruggur í Grindavík út af varnargarðunum. Þeir bara breyta allir jöfninu og allir jarðvísindamennir, þótt þeir séu ósammála margt, þá eru þau þó allavega sammála það hefur aldrei verið eldgos undir Grindavík. Sumir segja að það var ekki einu sinni nein hætta 10. nóvember 23. Þetta voru bara flekarnir rekast á. Ég ætla ekki að fullara neitt það. En þér líður eins og það sé búið að drepa í dróma þetta svæði og það sé ekki verið að bregðast við nýjum vísbendingum og komandi tímum, umliðnum mánuðum það sem ætti að koma fram nýjar vísbendingar, nýjar rannsóknir sem minnka að minnstakosti áhættuna verulega. Nei. Og því miður, og ég veit bara minnast að ég vona að bara hæstvirti forsætisráðherra Kristrún Frostadóttir muni bara einfaldlega sjá þetta og hlusta á þetta. Það vantaði ekki hjá hann, ég heillaðist algjörlega af henni. Ég var búin að taka pínu viðtal við hana sem blaðamaður og hún mætti og Víðir mættu til Grindavíkur til þess að veiða atkvæði og ég ákvaði að mæta og bara spurði hann og ég spurði Víði og út í þetta. Hún kom bara rosalega vel fyrir og ég man ekki orðað hvernig hún orðaði, bara Grindvíkingar, við erum komin hingað til þess að hlusta á ykkur, hvað viljið þið? Þú veist, eins og ég segi, hún náði næstuði að fá mitt atkvæði. Síðan þá, leiðum hann komst í embætti, ekki neitt. Og ég er búin að senda henni, ég með e-maili hjá henni. Búin að óska eftir, þú veist, getum við fengið að hitta, þú veist, fljótlega, ekki eins og svar. Nei. Og núna verður mjög fróðlegt og þetta er bara áskorun til hennar, að við ákveðum það bara nokkri Grindvíkingar og Pétur Pálsson í Vísi, ég má örugglega nafngreina hann hefur verið dálítið okkar svona ákveðin leiðtogi, hann er búin að skrifa rosalega flottar greinar sem hafa birst í Mogganum bara ástandið og þetta er bara ótrúlega flottur maður fyrir mér og bara nýtur mikillar virðingar og ég ásebi, við skulum, en býttu fram, það er bara sumafrí, býðu með þetta fram við Vestló og bara eftir ekki að hafa rétt, þú veist, ekki að vera íþyngja Kristrúnu með þetta. Eftir Vestló og það er komið á þeim tímapunkti, nú munum við bara einfaldlega óska eftir fundi með henni eins og Bjarni Ben og hún Guðrún Hafsteins, dómsmálaráðherra þá, Bjarni Ben er forsætisráðherra þessum tímapunkti, Guðrún er dómsmálaráðherra, þetta var í miðju sumafríi, en þau voru samt til í að hitta okkur og það var magnað og Bjarni Ben marg sem hann bara vissi ekki, auðvitað getur hann ekkert vitað allt og hann bara, er þetta svona? Okkur er þetta svona, hvað ruglar þetta? Við vorum að breyta þessu. Þú veist, þegar Grindvíkingar áttu að taka ákvörðun fyrir áramótum það hvort þeir vildu selja. Hann bara, hvað ruglar það? Það er hagur ríkisins að þetta sé. Hann bara puntaði hjá sér og var ótrúlega flottur. Hann óks gríðarlega mikið í áliti hjá mér aftur. Ég var svona dálítið búin að missa allar þessar spillingasögur og allt þetta, en þannig að bara óks hann rosalega áliti hjá mér aftur og núna verður bara fróðlegt hvort að Kristrún hvort hún þori bara einfallega að hitta okkur Grindvíkinga. Ég mun senda Kristrúnu tölvupóst og reyna að fá hana til þess að ræða þetta mál hér við þetta ágæta rauðaborð. En ég ætla svona í lokin aðeins að tipla á einu því viðkvæmasta í þessu öllu sem er þetta dauðsfall sem komst aðeins inn á áðan. Gott að minnast á það. Skiptir ekki svo litlu máli sko hvort hort er á það sem
slys sem enginn gat séð fyrir vegna þess að ef það var þannig þá kannski eykur það líkurnar á því að það sé rökrætt ótti fyrir því að eitthvað skyndilegt og óvænt geti gerst. Skiptir það ekki máli sko hvort við horfum á það sem slys sem enginn fekk viðráðið eða bara einhverja afskaplega sorglega handvömm og ranga ákvarðanatöku. Skiptir það ekki máli í öllu þessu samhengi og hvaða viðþorf ekki síst aðri landsmenni Grindvíkingar hafa þarna til þessar byggðar og framtíðabyggðar. Sjálfsög, frábær spurningar og gott að myndist á þetta. Og ég ætla kannski rétt á þér og kannski manns með mér varandi þetta. Þú veist, hugsaðan eins og þessi rýming daginn. Og við Grindvíkingar, ég get alveg því að þessi rýming rétt á meðan eldgos að fara af stað. En bara þannig að þú viti hvernig þið var hjá mér, við vorum ekki búin að fá neina vísbendingar. 1:30 vakna ég bara, eða vaknaði ekki, en ég vaknaði valla. Og ég bara, helvítis viðvörunarbjölluna, hvað bullar þetta? Fór bara fram á klósett, pissaði, hugsaði, hvað ruglar þetta eiginlega? Einhver mistök. Og ég var valla vaknaður, en þú veist, maður svona milli svefns og vöku. Ég fór bara aftur, sofnaði, vaknaði 6:30, því ég þurfti að vakna það snemma, fór í síman, nú var eldgos. Skilur mig, þetta var ekki meira. Og við Grindvíkingar, ég þurfti að ljúga mig inn í bæinn til þess að komast heim til mín. Ég þóttist vera starfsmaður fyrirtækis. Og ef ég var íbúið þá hefði ég ekki mátt fara. Sum fyrirtæki, golfklúbb og Grindavíkur til dæmis, hann hefur aldrei haft eins margar starfsmenn eins og þennan dag. Það voru bara allir sem sögðust vera í vinnunni hjá golfklúbb og Grindavíkur. Þú veist, svona vel virkar þetta kerfi hjá öryggismiðstöðinni eða hvað. Og svo náttúrulega erum við með þessi mótmæli daginn eftir að það er búið að opna í lónið þannig að ferðamaður gat keyrt að lóninu og hann í miklu meira návígi við eldgos, hann gat labbað eldgosinu á þess að gera nokkuð og hann gat farið að baða svo eftir í lóninu og til þess að hafa það alveg á hreinu, lónið átti að sjálfsögur opið. Ég er ekki að segja það. Og þú tengir þetta hvernig dauðsfallinu? Nei, ég kem að því síðar. Ég vildi bara minnast á þetta. Já. Af því að lónið er opið, en það er ekki opið inn í Grindavík. Þannig að við mótmæltum þessu. Já. Þá erum við ekki að segja að ég vera líka lokað í lóninu. Það er bara, það hafa verið opið Grindavík. Og ég held reyndar að þarna hafi bara nýr lögreglustjóri gert mistök. En þú veist, núverandi aðstoð lögreglustjóri átti nú að vera á vaktinni með henni væntanlega. Þannig að það er dálítið skrítið af því að kortið, þetta var einslitað. Það var sama áhætta. Þannig að, þú veist, ég held að það hafi verið mistök. Þannig að, þú veist, Grindavík var ekki rýmt. En ég segi bara, á sama tíma og Grindavík er alltaf rýmt svona, þá erum við með 7. dauðsfallið í þessari Reynisfjöru, ég veit ekki á hvað mörgum árum. Veistu, hvað eru mörg ár síðan? Í Reynisfjöru? Já. Þetta er frá, ég er ekki alveg með það á hreinu, en þetta er á tiltölulega skömmu árabili. Segjum, þetta er ekki meira en 5 ár eða? Jú, ég held að það sé nú eitthvað meira. Ok, en mér er alveg sama. Allavega, hvað eru mörg dauðsföll síðan í janúari fyrra í semst Reynisfjöru? Er það ekki allavega 2? Það er þetta og var ekki 1 fyrra? Ég held að það sé 100% fleiri dauðsföll. Á hverju Reynisfjara, á hverju ekkert gert þar? Á hverju Grindavík lokað? Og að þú minnist á þetta ömurlega dauðsfall. Og ég, eins og ég segi, ég er bara íbúi, ég er Grindvíkingur og ég hef fullan rétt á að segja þetta að eins og þú kannski veist, það eru 5 menn með stöðu sakbornings eftir það mál og pældu í því hvað þetta ömurlega dauðsfall er búið að kosta gríðarlega mikið. Númer 1, það er náttúrulega ekki hægt að meta mannslíf til fjár. Við veitum það alveg. En þú ert að meina samfélagslega af því að við orðið svona tappi sem bara allt stendur fast bara, eitt af því. Ég held að það sé ekki að ímynda sér. Og ég heyrði þetta nefnilega kvöldi fyrir semst í vikunni. Það ömurlega slys gerist á hvað, þriðjudegi, miðvikudegi. Það er leitað og leitað eins og mannst. Svo bara, það var bara ekki forsvaranlegt að hætta mönnum og því miður þurftu að hætta leitinni. Á föstudegi, á laugardegi er blaðamannafundur og ég rétt náði restina á honum og það er Víðir og almannavarnir að þarna er ákveðin sem sagt rýming í Grindavík 2 sólarhringum síðar, rúmum, klukkan 19 átti Grindvíkingar að rýma út af sprungu
hætti og ég hlusta, hvað rugl þetta? Og ég bara trúðist, ég var í Reykjavík, ég kom heim miðnætti, þarna vorum við nokkur vorum að undirbúa bara mótmæli, bara borgarlega óhlýðni, heimili þitt bara þinn griðastaður, þú bara mátt vera þarna og löggan getur ekkert farið þannig, þannig að þegar löggan ætlaði að koma bankaklukkan, það rýming, já, þið veitir hver minn réttur ég ætla ekki að fara, þetta vorum við undirbúa. Skömmu seinna, svo fóru fólki og ég satt í bróðumunum og maður kom og hann lýsti fyrir okkur, bæði var hann búinn að koma staði, hvernig svona sprungur eru lagaðar varanlega. Og það er sem sagt settur fleigur ofan á vörubíl, sem hann getur mokkað og hann brýtur onni og búinn til svona vaflaga rás. Svo er sett bara stórgrjót, svo minna grjót, svo mold og svo er þjappað yfir. Þetta er varanlega viðgerinn á sprungu. Hann talaði við mann sem var að vinna við þessar sprunguviðgerir og sá maður hafði orðaði og fannst alveg skrítið að þessar aðferð var ekki beitt í sprungunni sem að maðurinn féll ofan í og kenningin, ég get náttúrulega ekki fullyrt en kenningin er svo að því að húsið var strílheilt, það var ekkert á húsinu, sprungan lá bara hliðin á húsinu og til að laga þessa sprungu varanlega hefðu þurft að eyðileggja húsið og borga það þá út 100-150 milljónir. Kenningin er svo að einhver hafi bara, nei, við ætlum að spara okkur þetta, við ætlum ekki að laga þessu sprungu svona. Þannig að er ósakert að mann að nánast að fullyrða að ef að húsið hefði verið eyðilagt og sprungan lögu bara á venjulegan máta, að þá hefði þessi maður ekki tapað lífinu og Grindavík væri bara byggt ból í dag. Þetta slys, þetta hörmulega slys bara, og þetta bara blessu sér minning Lúðvíks, eða ekki, þetta er ekki Lúðvík maðurinn, blessu sér minning hans, þetta slys setti Grindavík ljósár aftur í tíman. Bara foreldrar, og ég skil það, foreldrar gátu ekki hugsa sér að búa með börnin sinna og jörðum að bara fara að gleypa barnið þeirra. En fyrir okkur sem bjöggum hana, við mótmæltum þessu að því að ég veit bara hvar ég bjó, ég er ekki mikið gefið fyrir gönguferði hvað sem er. Ég keyrði inn í bæinn og ég gata mín liggur við Víkurbrautina, keyrði inn í bæinn og ég fór indi mín, borðaði sturtu morgun eftir og fór í vinnu. Það var eina sem ég gerði. Það var ekki meiri hætta fyrir mig eftir þetta slys en fyrir þess vegna ætluðum við að mótmæla en svo þetta bara gerist þessi atburður og Gosi tekur þrjú hús daginn eftir og allt það og þá náttúrulega þyrlaðist bara dálítið yfir þetta og ég vildi fjalla þetta en það þú veist við einhvern veginn þorðið ekki en hérna er ég sem grindvíkingur og ég bara hvenær ætlar einhver að fara að gera eitthvað í þessu máli og það lítur eitthvað að vera búið að gerast fyrst að 5 aðilar eru með stöðu sakbornings í þessu máli. Hvað er þetta búið að kosta Grindavík? Og þetta fjölskyldum aðsins sem er ekki hægt að meta til fjár þetta. Nei. En mér finnst mjög áhugavert og mikilvægt fyrir Íslands samfélag að heyra rödd eins og þína. Þetta er ekki svo rödd sem að við heyrum alla jafna í mainstreams fjölmiðlum þessa lands. Þetta er við þurfum að reyna að ná sem mestu upp á borðið þótt að það sé viðkvæm umræða. Og fyrir ekki að ég má grípa fram mér og mikilvægt að koma fram og maður heyra það nefnilega. Ég var til dæmis í golfmótum daginn bara með fullorðnu fólki eldri en ég bara bast í tal og ég sett fyrir Grindavík og ég svona spurði bara, má ég bara spyrja og mér finnst gaman að spyrja bara ókunna hvaða álit hafið á Grindavík og hvernig er ykkar og önnur kona, ég er bara eiginlega búin að fá alveg nóg af umræðan þetta, því ég vinna með konur sem að bara talar bara það er aldrei nóg mikið gert fyrir þetta og ég er bara ég er bara búin að fá nóg af þessum Grindvíkingum og ég get alveg skilað, þetta er búið að kosta rosalega mikið, varnargarðarnir þetta er búið að kosta rosalega mikið en blessunarlega, þeir hafa heldur betur sanna gildi sitt, það er tekið eftir þessu allan heim, það er bara stórkoslegt hvað ríkið náttúrulega gerði í þessu en það er bæði hægt að þakka það og vera líka gaggrinn á ýmsa þætti en það er svo mikill peningur sem að er í algjöran óþarfa
í mínum huga, algjörun óþarfa og ég er búin að, þú veist, Grindavíkurnefndin það mætti taka þessi Grindavíkurnefnd af á nóinu fyrir mig spara það, eða setja peningin frekar í það og ég fór með góðu vini, Hermann Ólafsson Stakkaegg, hann var nú komst í fréttirnar í apríl eða ekki, síðasta gos þegar varandi þetta með byssuna og hann veit alveg að því og ég má alveg segja það en hann þekkir þetta svæði rosalega vel, hann er ættaður frá stað og hann bauð mér í bíltúr og bara á laugardaginn, dálítið gaman og hann sýndi mig bara, til og með svo leiðin út á golfvöll fyrir þá sem þekkja á vinstri hönd stutt áður en kemur út á golfvöll er tjörn, ég man ekki alveg hvað hann heitir sem er út á sjónum væntanlega og þarna er öndin mikið og þarna hafa menn mikið farið að bara skjóta önd og þarna mynduðu stoltið að sprungum bara svona bæði litlum og stórum og til dæmis í veginu svona slóði er bara pínulítil sprunga alls ekki hættuleg en bíll, ef það var í myrkri ef hann er með ljósin á þá myndi hann þetta sjá þetta en ef bíll myndi þá myndi bíllinn hugsanlega skemmast en hann labbaði bara með mér stærri sprungur sem hafa myndast sem eru klálega hættulegar fyrir hvert sem er sko ef hann dettur honið, bara nokkuð djúpt en það er ekkert mála að fylla í þetta ekki neitt það þarf bara að gera þetta og það þarf að byrja á því einhvers stað þarf að byrja og hann eins og hann er bara vinnumaur bara allra vinnumöra menn hann er bara kallaður sólarhringurinn þeir sem að byggðu Stakkaegg og alltaf þeir unnu bara allan sólarhringinn og pappa hans bara þú veist og hann þrekvirki sem hann er búin að gera þetta út á stað og hann bara þurfti sjálfur að fara í þetta hann er með rollur hérna og annað og ég veit bent á eitthvað kjafta þetta væri að þurfa að fylla upp í sprungur út á rollunum og ég bara, já, þú segir að ég spila golf og spila golf í Eyjum er bara stórkostleg og við 2 teiga 17. og 8. þá horfur við bara þvernýft upp Herjólfsdalinn eða fjallið og þar eru rolluna bara og maður fæ bara skjálta í hendunar hvað er dýrfinna þá og matalastótuna þú veist passa blessu dýrin veit alveg hvað er sprunga sko þær er ekkert að fara að hlaupa þarna þannig ef að matalastótun allar að hugsa kindun og þarna eru það ekkert að hugsa kindun út í Eyjum sem er í þessari svakalegu hæð þannig að Hermann sýndi mig bara og hvað hann gerði mikið hann á bara liftara út af vinnunni sem ég Stakkaegg bara móka, hann er bara búin að fylla upp í allar þessu sprungur bara sjálfur hann gæti rukka, þetta er ríkisegt sko gæti rukka ríkið örugglega fyrir vinnuna en í stað þess að eyða 60-70 milljónum öryggismiðstöðin, sigurmenn Grindavíkurnefndin við getum örugglega farið með upp í 100 milljónir á mánuði hvað væri hægt að gera fyrir þennan pening hrein spilling já, í mínum huga og eyða þessum pening frekar ég að bara halda áfram að laga bæinn það fæst ekki fjárveiting ég halda áfram að laga þessar sprungur af því að það verður að borga sigurmönnum 10 milljónir á mánuði mér langar að berja í borðinu ég verð svo reiður Ef ekki bara enda á þeim nótum senda þið reiðan hérna út brjálaðan en svona án gamans Sigurbjörn Daði Dagbjörnsson kæra þakkir fyrir komuna takk fyrir að bjóða mér og gangið þér vel, halda fram að skrifa þessi mál og hérna og þú að fjalla þetta líka ég að fjalla þetta og þetta vonandi nær eyrum þetta vonandi nær einhverjum eyrum og ég ætla að segja eitt að lokum þegar við feðgar fórum þarna til Grindavíkur daginn þá var slatta fólk, ég skrifaði færslum á Facebook og byrti og ég fikk bæði engaskilaboð og svo líka bara spurðu vini mínir og fólk sem ég þekki fórstu til Grindavíkur, hún ekki lokuð? Er þetta ekki stór hættulegt? Og eins og ég segi, sjón er sögur ríkari Sundlaugin er opin veitingastaðan er allir opnir golfvöllurinn, hverjum fyrir sinn fugl fagur við eigum fallegasta golfvölli í heimi nánast Eyjar kannski aðeins fallegri en golfvöllurinn okkar er frábæri í frábæri standi rosaleg traffík þar Íslendingar er engin hætta í Grindavík komið í heimsókn og sjáu þetta bara sjálf ég skal gæti ykkur með þessu ég get allavega sagt það að heimsóknin til Grindavíkur átti þátt í að svona breyta viðhorfum mínu aðeins og eins og ég segi sjón er sögur ríkari og þakka þér fyrir að koma hér og miðla þinni frásögn og vinnu og við erum örugglega eftir að sjást oftar við hér á samstöðinni ræðum gjarnan við svona andspyrnu menn og þá sem að
eru ófeimnir við að koma af jaðrinum og þóra að láta í sér heyra og vonandi verður það þannig áfram aldur og ævi. En ekki fara langt, kæru hlustendur og áhorfendur, við höldum hér áfram eftir andartak. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Já, við byrjum hérna í gær á svona þræði sem við ætlum að halda hérna í rauðaborðinu svona næstu daga. Við köllum þetta rauði þráðurinn. Fáum hinga fólk til þess að tala stöðu vinstrisins og sósíalismans á Íslandi og kannski líka í okkar heimslunda. Byrjum svolítið í Bretlandi í gær þar sem verið að stofna nýjan vinstriflokk til vinstri við verkamannaflokkin og mjög spennandi og Guðmundur Auðunsson sem nú fastagestur hérna við rauðaborðið, hann býr í London og hann genginn í þann flokk og hann átti hérna leið rauðaborðið í gær, þannig við ræddum svolítið stöðu vinstrisins kannski frá sjónarhóli Bretlands en fórum líka hérna heim og vorum að bera svolítið saman þennan flokk við íslenskt stjórnmálaumhverfi. En við ætlum að halda áfram umræðinu vinstrið og sósíalismann og hingað komin Drífa Snædal. Þú velkomin. Takk. Þú talskona stígamóta en þú nú ekki hér það því en þú varst nú forseti Alþýðusambandsins, framkvæmdastjóri VG. Þannig að þetta nú bara bæði verkalýðshreyfingin, hinn sósíalíska verkalýðshreyfing og svo þið skipulega stjórnmálastarf. Þegar þú horfir yfir hérna svið þá nú stendur þessi hreyfing ekkert sérlega vel. Verkalýðshreyfingin? Já, við tengjum svona saman hérna verkalýðshreyfinguna og hérna það flokka sem spruttu upp úr verkalýðsbaráttunni á síðustu öld. Þetta við verðum að horfa svona frá 1950 til okkar tíma við verðum ekki ánægð með stöðuna. Nei, en samt held ég að það hafi reynst svona síðustu áratugir styrkur íslenska verkalýðshreyfingar að vera ekki tengt stjórnmálaflokkum og til dæmis á Norðurlöndum. Þau hafa verið í alveg ofboðslegu baslið þar, vera svona ofboðslega tengt sósíaldemókrötum og það verður einhver breyting hérna með ég vil meina svona vinstri náttúrulega breytist harkalega þegar sósíaldemókratar fóru í hérna þriðju leiðina og einkavæðinguna og allt í hennu fannst vinnandi fólki bara skrítið að vera að styðja við þá sem var að grafa undan velferðarkerfinu, þessi sameign okkar sem hún svo byggði upp áður. Þannig að það urðu einhver svona breytingar á Norðurlöndunum að félagar í verkalýðsfélögunum voru bara ekkit upp til hópa að styðja þann flokk sem var tengdastur verkalýðshreyfingunni. Sem hafa verið kratarnir þar. Sem voru kratarnir og ég meina víða, ég veit ekki alveg hvort það algengt í Noregi og Svíþjóð og hérna og Danmörku en í einhverju löndu var það þannig að þú veist, það fóru peningar úr verkalýðshreyfingunni í þennan stjórnmálflokk, þau voru með sæti í stjórnum hvers annars og svo framvegis, ofboðslega nátengt og er að einhverju leyti en þá. Þó ég þekki hann nú ekki algjörlega í þaula, þá er þetta samt svona hérna pólitíski armur og verkalýðsarmur. Góðu heilli hefur þetta ekki verið þannig á Íslandi síðustu ár. En við maður gæti sagt að sko fyrir þennan tíma segjum að hinn slæma áru byrja svona 80-90 þess að nýfrjálsíða kemur og þriðja leiðin og uppur 80 og hérna sósíaldemókrataflokkarnir í Skandinavíu drifta svona af leið. En fyrir þann tíma þegar það var hérna stjórnmálaafl verkalýðshreyfingurinn inn á þingi að þessi samfélag voru mótuð meira að kröfum verkalýðshreyfingarinn heldur okkar. Okkar þá? Okkar samfélag. Að við höfum... Já, í norrænu samfélag, já, algjörlega. Við höfum alltaf haft svo veikan stjórnmálaafl verkalýðshreyfingarinnar. Já, það var alltaf þessi dýnamík, það var verkalýðshreyfingin og það var stjórnmálaafl verkalýðshreyfingarinnar og síðan var það vinstri sem stóð fyrir utan, var ekki hluti af verkalýðshreyfingunni, voru þessi hérna, vinstri róttæku sósíalísku flokkar sem að líka tóku, hérna dróu, hvað maður segja, sósíaldemókratana til vinstri.
sem virkaði mjög vel, voru yfirleitt í minnihlutastjórnum með þeim. Það var náttúrulega þessi ógn frá hugsanlega byltingu. Bara á næsta bæ við var náttúrulega hinn sósíalíska bylting í Rússlandi. Já. Þannig að hún hafði rosalegt áhrif. Og síðan var þetta bara svona eftir stríðsárin, bæði fyrri heimsstyrjöld og svo seinni, eru náttúrulega gríðalegir uppbyggingafasar. Það er bara þegar allt er ómögulegt. Það er verið að reisa á rústum eitthvað og það, þú veist, í þessu andrúmslofti verður náttúrulega til og það er svona velferðarkerfi sem var byggt upp þá og við nutum góðs á Íslandi. Tökum náttúrulega megnið af okkar hugmyndum frá Norðurlöndum í uppbyggingu velferðarkerfisins. Að það var náttúrulega byggt upp af verkalýðshreyfingunni, af stjórnmálaarmi verkalýðshreyfingarinnar og bara, vinnandi fólki. Já, en eins og ég segi, svo eftir 1980 þá, ég ætla að hafa ekki verið svona í kringum 2000 að þá fóru þessi pólitísku tengsl að verða bara hreinlega fjötur fót í verkalýðshreyfingar. Í Skandinavíu, já. Það er Stefán Ólafsson hefur bent á það í sínum bókum að munurinn var með að sá að verkalýðshreyfingin var sterkari á Íslandi en pólitíski armurinn veikari og það er breytingar sem að þó náðust í gegn, voru oft náðust í gegn með verkföllum og öðru slíku, með bara venjulegri verkalýðsbaráttu, frekar heldur en stjórnmálabaráttunin og þingi að því að það náttúrulega klofnaði hreyfingin á Íslandi með svona öðrum hætti, voru róttakari hlutin var yfirleitt sterkari á þingi. Þannig að þetta er svona einhver leyti ólík þróun, en í Skandinavíu þá var þetta samstíga svona og þeir náðu meiri árangri á eftirstríðsárunum. Já, þeir gerðu það. Það er á mörguleyti heimir af því. Og á millistríðsárunum í rauninni líka, þá hefst þetta ferli með svona ákveðnum samkomu lögum sem eru gerð. Þeir eru útlínurnar í samstarfi á vinnumarkaði eru teiknaðar upp á millistríðsárunum og það samkomulag er rauninni það sem við byggjum á Norðurlöndum í dag og jafnvel í Þýskalandi og víðar. Það er að segja að það séu hagsmuni bæði atvinnurekenda og launafólks að vera í samtökum sem tala saman og það sé það hægt að ná samningum og þeir haldi. Svo er náttúrulega ýmislegt vanheilagt í svona samningum eins og við þekkjum en en já, svona útlínurnar eru dregnar upp á millistríðsárunum en Ísland er svolítið sérstakt og það er sérstakt að því að við vorum ekki með þessa sterku tengingu við stjórnmálaöflin en líka að því að vinstri stjórnin í kringum 1980, ég held að lögin séu 55-1980, að þá er sett í rauninni skilyrði það að það sem semst í kjarasamningum, það eru lágmarkslaun á Íslandi og að í rauninni að verkalýðsfélögin séu þannig að það sé hluti af velferðarkerfinu og fólk tilheyrir verkalýðshreyfingunni. Það er styrkur íslenska verkalýðshreyfingar, hefur verið þannig að við erum ekki með lög lágmarkslaun, heldur er það þannig að það sem semst í kjarasamningum að það er gólfið hverju sinni fyrir hverja atvinnustétt. Það er gríðalegur styrkur og og í rauninni betra að það sé samið við samningsborðið heldur en að það séu einhver lög lágmarkslaun sem að misvitri pólitíkusar eftir því hvernig vindandi blása geta verið að krukka í hverju sinni og missi verðgildi sitt og svo framvegis eins og við vitum með önnur viðmið sem eru sett í lögum. Þannig að það er styrkur íslenska verkalýðshreyfingar og ég sagði það nú oft í ganni þegar ég var í verkalýðshreyfingunni að við erum stærsta verkalýðshreyfingin fyrir utan Norður-Kóreu, hlutfallslega, ég meina það er meiri aðeins. Það er hins vegar, finnst mér einhvern veginn að brotna upp núna og það er hrikalegt. Þetta er rauninni byrjar með félagi lykilmanna sem er náttúrulega ekki stéttarfélag, heldur tryggingafélag fyrst og fremst, berst ekki fyrir einn eða neitt skilur í kjarasamningum. Það gerist þegar Play ákveður að stofna stéttarfélag og gera sjálft kjarasamninga sem eru 30% lægri en það sem almennt gerist í þessum bransa hérna á Íslandi og byrja svo að ráða inn. Það gerist núna með sveit, með svona platt stéttarfélagi í veitingageiranum
Sem heitir Virðing eða einhverju voða fínu nafni. Já, og Sveit þá atvinnurekendursamtökin sem standa þá utan samtaka atvinnulífsins sem heldur ekki gott. Af því að ein leiðin til þess að rústa verkalýðsfélögum, það atvinnurekendur kljúfi sig. Og það hefur gerst á Norðurlöndu líka. Að þeir fari mörg félög og þá náttúrulega bara verður þetta ekki góð yfirsýn, það ekki vitað við hvernig að semja, það þarf að gera marga kjarasamninga og sömu störfin og svo framvegis. Þannig að það hefur alltaf verið hagur launafólks að atvinnurekendur séu líka í einu félagi til að vera með eitthvað samningsaðila og það að brotna núna og það gríðarlegt áhyggjuefni. Og þetta þarf að þótt að staðan sé góð á Íslandi að þá þessi hætta það hætta á þessi grafið undan verkalýðshreyfingunni með þessum hætti sem þú ert að lýsa. Það líka verið að tala það á þingi að auka völd ríkissáttasemjara að það geti slökkt á verkvöldum og alls konar slíkar hugmyndir. Það hefur verið alltaf Sjálfstæðisflokkur leggur fram reglulega tillögur að draga úr svona skylduaðildinni í nafni frelsis. Já. Og þetta mjög hættulegt pólitískt ástand sem við erum í núna því að vinstrið mjög laskað, vægast sagt. Það verðist ekki vera viðnám hjá Samfylkingunni, hjá krötunum, sem ætti náttúrulega vera til að verja verkalýðshreyfinguna. Þannig að það eru svona ýmsir blautir draumar sem hafa verið í gegnum tíðina sem að skjóta upp skollinu núna. Það gæti náðist í gegn. Já, gæti náðist í gegn. Mér finnst eitthvað allt lekað í gegn núna. Það ekkert viðnám frá vinstri í pólitíkinni. Og þá erum við að tala aukivöld til ríkissáttasemjara, við erum að tala að grafa undan velferðarhlutverki stéttarfélaga og einu félagslega hlutverki og bara, nefndu það. Það bara alls konar pælingar í gangi. Ég ræddi við Guðmund Auðunsson í gær og þar verkalýðsfélögin eru aðilar að verkamannaflokknum, kannski svipað kerfi og var í Skandinavíu. Og þar það þannig að þeir eru með svona sérstakt eyrnamerkt fé til stjórnmálabaráttu sem þá eins og á Íslandi að þá fyrir 1% af laununum í að reka hagsmunabaráttu í verkalýðsfélaginu og svona hluti af því svona merktur til þess að verja í svona almenna stjórnmálabaráttu því að það náttúrulega vitað að þú nærði ekki kjarabótum fyrir þitt fólk bara við samningsborðið. Þetta þarftur að vinna einhverja pólitíska baráttu til þess að efla velferðarkerfið, við erum kröfur félagslegt húsnæði og fleira sem bara grundvallar atriði fyrir fólk sem á lægri launum til þess að geta að lifa sómasamlegu lífi í okkar heimshluta. Þetta með klofningin á milli pólitíkurinnar og verkalýðshreyfingarinnar veldur því að þetta svolítið veikara hjá okkur. Að það erfiðara fyrir verkalýðshreyfinguna að ná fram einhverjum svona stórum samningum í húsnæðismálum, já og nei, já og nei. Það var samið bjarg og svona, en við vitum bæði að þó að þessi 1000 sem hafa sloppið þarna inn, að þá ættu við að hafa 25.000, Já, ég segi já og nei, að því að, þau verðum að tala þetta stóra uppbygginga tímabil í Skandinavíu, að þá var bara á þessu horni var ASÍ í Svíþjóð og þessu horni satt ríkisstjórnin og það voru nokkri metrar á milli og þau hittust í hádegismat og bara skipulöðu hvernig það ætla að hafa þetta. Eins og pólitíska ástandi hérna á Íslandi, það var nú breyttur ríkisstjórn bara á 4 ára fresti, yfirleitt. Þannig að þetta getur líka verið akkilesarhæll ef verkalýðshreyfingin of tengt einu stjórnmálafli og þá ekki með áheyrn hinna, af því að þau eru þá bara samkvæmt skilgreiningu ekki samherjar þeirra. Þannig að ég held að mörguleyti, ég held að íslenska verkalýðshreyfingin hafi náð töluvert betri árangri jafnvel á síðustu árum. Eftir að byrja að hrörna í Skandinavíu? Já, það náttúrulega kannski það sem gerist. En mér finnst líka, ég upplifði það mjög sterkt þegar ég var hjá Starfsgreinasambandinu þessi 10 ár sem ég vann innan verkalýðshreyfingarinnar. Við höfðum mjög góða áheyrn. Við höfum mjög góða áheyrn í fjölmiðlum, við höfðum töluverð áheyrn hjá stjórnmálasamtökunum. Það sem var oft akkilesarhællin af verkalýðshreyfingarna, það var samstöðun skorti innan hreyfingarinnar. Það gríðarleg átakamenning þar innan. Þeir sem þrífast þar mjög vel fólk sem sækir í átök. Við erum ennþá að dragast með þessa hugmynd hinn átakasækna sterka karlkyns yfirleitt
leiðtoga sem að geta lyft olíutunnu upp á rífur kjaft er ekkit endilega frábærastu við samningaborðið, það þarf ekkit endilega að vera en svona er kjaftfúr og við röglum oft saman því að vera kjaftfúr og vera róttækur það er ekkit endilega sama þannig að ég svona, já, og þegar átöki beinast inn á við og það er einhvern veginn aldrei teknin inn í fangan eins þar og einhver svona stemning að allt eða ekkert. Það verður ekki hægt að semja sig að hlutunum í einhverjum ákveðnum skrefum. Ég held að það sé svona kannski það sem að stendur okkur helst fyrir þrifum. Að því að ef verkalýðshreyfingin myndi vera saminuð og sterk og ná að fókusera að þá getur hún gert það sem mikið. En það er líka eitt sem er kannski svolítið ólíkt hérna á Íslandi og víða annars staðar er að, og það er eitthvað sem á hérna sem er ekki nógu gott hér á landi að við íslensk verkalýðshreyfingin og íslensk launafólk hefur ekki heimildi til að leggja niður vinnu í pólitísku tilgangi. Það er að segja ef að hérna til að knýja á lagfæringar húsnæðiskerfinu til dæmis? Já, til dæmis, eitthvað slíkt. Það er bara til þess að ná fram hérna kjarasamningum sem að íslensk launafólk hefur reyni heimild samkvæmt vinnulöggjöfinni til að leggja niður vinnu og það er rosalega stífa reglur, það er atkvæðagreiðslu, það þarf að boða það með 2 vikna fyrirvara og svo framvegis, mjög skýrar reglur og lýsi við sér þetta árangurslausum samtölum víða annars staðar en það er reyndar verið að þrengja það gríðarlega mjög víða er hægt að boða til einstaksverkfall allir fara út á götu til þess að mótmæla skerðingu á barnabótum eða hérna þrýsta á að gera í húsnæðismálum eða eitthvað slíkt. Og oft er gert í Frakklandi og Breitlandi. Ég vil nú eiginlega ekki taka Frakkland því að aðild að verkalýðsfélögum þar eru 7%. Við erum ekki að tala um verkalýðsfélög, við erum að tala um bara almenn mótmæli. Þeir eru með akkurat þessi verkvöld sem þú ert að lýsa. Það sem er mæta út á götu. Ég myndi freka taka Finnland. Mótmæla hækkun eftirlaun aldurs, þá bara mæta þeir sem að íslensk verkalýðshreyfing mætti ekki gera. Nei, og mætti búa til mótmæla en ekki að leggja niður störf beinlínis, þá væri það ólögleg verkföll en hins vegar hefur þetta verið mjög algengt í Finnlandi, þeir voru reyndar að skerða þetta núna og það er eitt af því sem ríkisstjórn Finnlands hefur gert að hún hefur bara verið að taka af frídaga með lagasetningu verið að skerða laun fyrir yfirvinnu með lagasetningu alls konar svona breyta uppsagnarákvæði með lagasetningu, þetta er hættan þegar það er ekki lengur samningsaðilar á vinnumarkaði að semja hlutina og það er búið að veikja það og ef að við erum með of mikið af svona kjaramálum inni í lagasetningu, við viljum það helst ekki það á að vera í kjarasamningum en ekki endilega í lagasetningu því þá er hægt að fara að krukka í það. Og þú myndir kannski vilja snúa sig við og taka inn í það að verkalýðshreyfingin gæti farið í verkfall út af til dæmis eftirlaunum stöðu leigjenda húsnæðismarkaðnum eitthvað sem varðar lífskjör almennings gjaldtöku í heilbrigðiskerfinu því að mörgu leyti þá ef við myndum halda áfram að telja svona upp að þá voru kannski komið með atriði sem að vega bara miklu þyngra heldur en launin. Og yfirleitt er það þannig. Ég meina oft er það þannig að það er samið annað í kjarasamningum sem hafa töluvert meiri áhrif heldur en endilega launahækkana. Það er ekki flokkur með þessa stefnu að breyta vinnulöggjöfinni í þess áttina. Það er frekar raunverulega verkalýðshreyfingin búin að vera í varnarstöðu með vinnulöggjöfina eiginlega frá því ég manni þumur. Já. Ég er svo gömul í hættinni að ég var nú formaður Iðnemaðarsambandsins 96, eitthvað slíkt. Þá var verið að breyta vinnulöggjöfinni þannig að það ætti að kjósa verkfall og það var verið að herða, allar þessar reglur í kringum og búa til verkfalla og svo framvegis og við vorum alveg brjálir þá og maður hugsaði bara þetta er bara andlát verkfalla nú er verið að gera þetta svo þröngt og erfitt að það er ekki nokkur leið að fara í verkfall. Ég er búin að breyta mér finnst þetta styrkur í dag. Þetta gerir það verkum að verkalýðsfélögin verða að vera í samtali við félagsmenn. Þú verður sem félagsmaður hefur allan tækifæri til þess að taka ákvörðun
verkfallsboðun og það segir bara þau verkfall sem ég tók þátt í að skipuleggja með boðun atkvæða og svo les, þegar ferð við samningsborðið og ert með sko 90% af vinnandi fólki sem segir já, ég til í þetta, þá það gríðalegu styrkur. Eins og hefur verið í hjá Starfsgreinasambandsfélögunum, kennarasambandinu BSB, ég menn eftir því að þeir fóru í verkvöld, sko, það voru bara 97%, sko, já, það bara mjög algengt, sko. Það allt annað fyrir, sko, þann sem að semja fyrir svona hóp að mæta með þetta. Já, að sama skapi þetta hrikalegt að fara að sækja verkvælsheimild, hefur gerst hjá VFR síðast og verið með 52% já, það rosalega veikt. Og var það í fjallaði ekki í Straumsvík á okkur örfáum atkvæðum? Jú, einu held ég. Já, einu. En þannig að þetta líka svolítið ábyrgðar hlutur að þú ferð ekki með fólk í verkfall nema að vilji fara í verkfall. Og það ágætt. Og það tekur á sig fórnirnar. Já. Þannig að ég segi þetta því að oft sér maður ekki alveg fyrir hvaða áhrif hlutirnar hafa fyrirfram. En ég hins vegar alveg viss það sko að við verðum að finna það og maður finnur það bara í maganum og segðum búin að vinna í stéttabaráttu. Eina vopn vinnandi fólks að leggja niður störf. Já. Það eina vopni sem hafa. Þannig að það eins gott að standa vörð það vopn. Og það að til dæmis ríkissáttasemjari geti einn og óstuddur með sjálfu sér hindra það frekar hann getur núna. Hann alltaf getur komið miðlunum til og sett hann í atkvæðagreiðslu. Hann hefur heimild til þess. En að útvíkka heimildir hans vist mér ekki á. Þá hefur verið að veikja þetta eina vopn sem vinnandi fólk hefur. Og þetta mjög mikilvægt vopn og hefur verið mjög farselt í okkar heimsluta að veita verkafólki þetta. Til dæmis vinnumarkaðurinn, hann náttúrulega ekki fullkomlega síðaður markaður, það náttúrulega sá sem að hefur meiri völd, hann misnóta þau á margan hátt, en þetta samt síðari markaður heldur en til dæmis leigumarkaðurinn, það sem að sko fjöldin hefur ekki sömu tæki, markaður skuldamarkaðurinn, það sem að fólk tryggingamarkaðurinn, það sem að fólk verður bara að bukta sig og beygja eftir þeim sem að hafa sko styrkin, en vinnumarkaðurinn þó svona síðaður og þetta bara hluti af því að hafa síðað samfélag. Já. Algjörlega. Mér langar líka að segja sko það einhver svona hugmynd í gangi að verkföll sé miklu algengar á Íslandi heldur en annars staðar. Það ekki þannig. Bara leiðrétta þann misskilning og nota þetta ekki fari hér af því að það alltaf sko, fólk hugsa bara að hér alltaf óalandi og óferjandi og það allir brjálæðir þetta bara ekkert mikið öðruvísi heldur en í Danmörku eða annars staðar. Herðu það klofnar hann á milli, ef við förum svona í söguna, á milli verkfallshreyfingarinnar og stjórnmálana og það ýmsum ástöðum hér og annars staðar, það bara en það verður svona viðskilnaður á milli og verkalýðshreyfingin, það svona þrengt af því hvert hlutverk hennar, það verið að halda því fram að þeir bara semja kaup og kjör, það sé bara ekki verkefni verkalýðshreyfingarinnar að gera neitt annað og ég get verið að borga í eitthvað verkalýðsfélag og ég bara kannski bara hægri maður og ég á ekki að vera að borga fyrir ykkur vinstri baráttu ykkar, þetta rökk hægri, þannig að þið bara semja það sem að kaup og kjör, en svo pólitíkin á að vera bara annars við og þá kjósu við í kosningum. Ég veit ekki hvort að svona vinstra fólk kaupir þessa kenningu, en að einhver leiti þá hafði þetta þau áhrif að vinstri flokkarnir sem áttu rætur í verkefnisbaráttunni bjuggu sér til sína eigin stefnu, tóku ekki bara upp þú veist, stefnu verkefnishreyfingarinnar, maður getur alveg séð það fyrir sér að maður getur bara komið og sagt, hvað það sem ykkur vantar og svona, þá höfum við það bara sem stefnun okkar. En það þróast yfir því að flokkarnir mótuðu bara svona sína eigin karakter, sína eigin stefnu og með annað svona framtíðarland heldur en kannski verkefnishreyfingin var að stefna, ég veit það ekki. Kannski var verkefnishreyfingin hætt að hugsa framtíðarlandið, samt bara næstu kjarasamninga. En það verður eitthvað svona rof þarna á milli og maður heyrir það því að við vorum að tala um Bretland í gær, að þar svona hugmyndum að endurnýjun vinstrisins verður að koma einhvern veginn með verkalýðshreyfingunni og ég veit að svona sambærilegar hugmyndir sem alltaf á sveimi á Íslandi að endurnýjun verkalýðshreyfingarnar og endurnýjun vinstrisins sé svona sama vegleiðin.
Hvað? Já. Eða eru við bara með verkalýðshreyfinguna hér sem að sinni sínu að semja kaup og kjör og svo erum við með stjórnmálaflokka verkalýðshreyfingin gerir náttúrulega miklu meira heldur en sinna bara tala kaup og kjör. Já, en það er það sem verið að íta gera það í mjög víðu samengi. Það er verið að íta í það. Já, en verkalýðshreyfingin hefur líka verið mjög áberandi í réttlátum umskiptum til dæmis. Sem er bara eitthvað sem við þekkjum mjög vel hérna á Íslandi þegar ein atvinnugrein bara þurrkast út og það þarf einhvern veginn að vera einhver svona umskiptið þar sem við verið að hugsa hag fólks. Við tökum Akureyri þessi dæmi sem fer úr því að vera iðnaðarbær í háskólabæ. Við erum að tala mjög mörg minni samfélög sem hafa farið úr því að vera iðnaðarsamfélög eða fiskursamfélög yfir í að vera túristasamfélög. Þetta og við vitum það að það eru tækniframfarir framundan sem gerir það að verkum að við þurfum að vera með eitthvað svona. Styðja sína félagsmenn í áföllum sem verða í samfélaginu. Ekki bara áföllum, heldur líka bara með teknibreytingum. Og hluti af þessu er náttúrulega bara skattleggja fjármagnið. Af því að með auknu teknibreytingum þegar fólk verður þegar þessi einhæfu störf hverfa, sem er allt í lagi. Það er ekki gott að vera með vinna í mjög einhæfum störfum, það er vont fyrir líkama og sál. Þú vilt ekki brjóta róbotana sem er að vinna fiskinu á Dalvík og setja fiskvinnslukonur í staðinn? Nei, ég vil það ekki og ég er til dæmis ekki á móti sjálfsafgreiðslukössum í búðum af því að þessi einhæfa vinna við kassana getur verið mjög slæm. Hins vegar þurfum við að tryggja það að arðurinn sem kemur út úr þessu tæknibreytingum sem verður meiri arður fari til fólksins aftur og þá getum við búið til samfélag þar sem þú ert með 30 stunda vinnuviku. En við höfum ekki verið að gera þetta. Ég nefndi þetta Dalvík. Það er náttúrulega við erum ekki að gera þetta. Ef þú tekur fiskvinnslu fólk fyrir kannski segjum bara 25 árum og síðan fjölda sem er að vinna í fiskvinnslu í dag, þá er þetta kannski bara grunnlaun upp á 36 milljarða ári sem eru farnir út úr fiskvinnslunni en fiskvinnslufólki fékk það ekki. Þetta er hluti af hugmyndafræðin réttlát umskipti. Það er líka bara hvað fær samfélagið og ef vel ætti að vera og ef þetta verið sanngjarnt og arðurinn væri kannski sama hlutfall og var fyrir 30 árum síðan að þá varum við náttúrulega skattleggja töluvert herra heldur en þessi nýju veiðigjalda frumvarp segir til það er hluti af pólitík verkalýðshreyfingarinnar, húsnæðismálur líka, skattamál, tilfærslukerfin. Ég meina verkalýðshreyfingin er alltaf búin að vera bullandi pólitík og þetta er félagsleg pólitík. Þetta er vinstri pólitík. En hún hefur ekki alveg sama slagkraftin og við getum tekið kvótan að það er bara vegna þess að hvernig stéttarfélögin eru og ef þú ert formaður eða í stjórn stéttarfélags út á landi þá ertu með annars konar sjónarmið í kvótanum og veiðigjöldum og við þekkjum í skattamálum að þar ertu með svona ólíka hópa inn í ASÍ og iðnaðarmennir með aðrar áherslur heldur en láglaunafólkið. Heldur betur. Þannig að sumuleyti það hins vegar tókst að sín tíma að gera þrepaskipt skattkerfi sem var töluverður sigur. Það er náttúrulega, það er sanngirni í því að ef þú aflar meira þá greiður hlutfallslega meira til samfélagsins af því að þú þarft alltaf einhvern grunn til að lifa á. Það að ákveðnu verkalýðsforkólfur út á landi berist að hæl og naka til að halda kvótanum í því byggðarlagi og til þess ekki geta talað gegn vilja útgerðarmannsins á staðnum. Ég þekki það náttúrulega mjög vel það er líka svona afkomu ótti í stærri mynd. Fólk býr við afkomu ótta og það heftir það í að segja hluti eða gera hluti eða fara í verkvöll eða hvað það er og síðan eru við afkomu ótta á stærri skala sem er afkomu ótti fyrir heilt samfélag. Þannig að það þarf einhvern veginn að nálgast þetta þannig. Þannig að ég segi bara verkalýðshreyfingin hefur verið í bullandi pólitík og er það alltaf hins vegar held ég að það hefur orðið ákveðin skil með þegar pólitíkin fór úr því að fjalla mjög mikið lífskjör fólks í að verða til dæmis fjalla náttúruvernd þá var pólitíki og vinstri bara verkalýðshreyfingin og vinstrið
nánast verður með því og þá erum við að tala til þess baráttunni Kárahnjúkavirkjun sem að bara það sem verkalýðshreyfingin fyrir austan vildi fá virkjunina til þess að búa til störf. Já, og bara ASÍ, skilur það var bara, ég held að það hefur verið bara stefna þar ef ég man rétt, ég var nú einhvern tímann að lesa gamla bæklinga fyrir sósíalistaflokkin, frambúð hans þegar afi minn var í frambúði í Vesturlandskjördæmi og þá var sko sósíalistaflokkurinn að lofa álveri í Vesturlandskjördæmi, vildi berjast fyrir álveri þar hvort að það varð síðar Grundartangi eða hvað það var, ég held að það hafi verið í kringu 1970 áratökum þannig að þú veist, þegar vinstri fyrir að halla sig meira að umhverfismálunum og sjá lífskeiðin í stærra samhengi til lengri tíma að þá verður eitthvað rof þarna og auðvitað hefur líka stöðugt verið rof sko milli einhver leyti verkefnisbarátturinnar og pólitíkurinnar í hernaðamálum í friðamálum þannig að já, það er ég myndi segja sko heilt yfir þá verkefnishreyfingin yfirleitt í bullandi pólitík í stærri samhengi og yfirleitt í vinstri pólitík en stundum verður skilað. Vinstri og hægri, það er eiginlega eðlilegast það er bara vinstri er barátta fyrir verkalýðin. Ég fyrir heldina myndi ég segja kannski. Já. Og hitt er barátta fyrir auðvöldið. Einstaklingin. Þegar vinstri flokkarnir fara að móta þessa stefnu sem að er ekki friður með gagnvart verkalýðshreyfingunni. En þá er þannig eitthvað svona rof á milli. Og menn getur sagt þess og til þess að lækna vinstri þá kannski eðlilega bara fara í það að taka bara upp gömlu kröfunar. Við viljum bara fá hærri laun, við viljum fá öruggara húsnæði, við viljum fá gjaldfrjálsa heilbrigðis og menntaþjónustu. Sjónarmið sem þú ert að nefna, friður, umhverfi. Ég get nú ekki sagt sko kvenréttindi, en einhver kall út á landi í nálægt álveri geti sagt það. Býtum hvað mennur. Þú veist, það væri ekki verkefni í verkefnishreyfingarinnar að berjast sérstaklega fyrir því. Jú, bara það er til hliðar. Já, ég veit að þú telur það. En þessi, ef það verður svona klofningur á milli, er þetta mein sem að þarf að lækna eða á þá bara klofna á milli í verkefnishreyfingarinnar áherslu hennar og síðan vinstrisins sem er með stefnu sem að stangast á við kröfur stór hluta verkalýðsins? Sko ég, eins og ég rætti náðan, ég er ekkit alveg samfærið það að stjórnmálin og verkalýðshreyfingin eigi að vera í einni seng, en þau að mætast í áherslum að sjálfsög og þá að vera samtal og samskipti og auðvitað er það þannig að verkalýðshreyfingin og vinstrið eiga að vera samherjar í ákveðnum málum. En ekkit endilega vera í einni seng saman sko. Þannig að ég sé þetta ekkit endilega sem sko eitthvað stórkostlegt vandamál en mér finnst að það ætti að vera svona sterkari taug á milli ef við erum nú að tala sko að það þurfi að endurreisa vinstri á Íslandi sem við vissulega þarf að gera þá þarf að sjálfsögðu að vera sterk taug á milli stjórnmálanna og verkalýðshreyfingarinnar að sjálfsögðu. Þú tókst átt í tilrauninni í VG sem að engin veit hvort að sé hægt að segja hvort hún hafi tekist eða ekki. Ég held að hún hafi tekist bara svona kaflaskipt, stundum tekist, stundum ekki. Já, menn það er ekki alltaf hægt að meta svona, hvað við segja, svona menningarleg fyrirbrigði út frá því hvort þessu langlíf. Það er ekki endilega það er þessi besta sem er langlíft. Heldur er þetta svona, ég segi stundum að þetta er bara hægt að horfa á þetta eins og hljómsveitir. Það er bara góð hljómsveit sem á góða 7 ára tímabil, það er bara frábær hljómsveit. En þú þarft ekki að fara að mæta á endurkomu tónleikana og hlusta á það seinna. Þar var tilraun til þess að ná saman að náttúrulega var sósíalismi var aftur að vera eina stóðunum og það var friðar. Félagslegt réttlæti hérna. Það mátti ekki segja sósíalismi á þeim árum. Nei, það mátti heldur ekki segja sko feminismi eða kvenfrelsi, það var nýtt hugtak. Já, það var sósíalismi, feminismi, umhverfisvernd og friðarmál. Friðarmál eru nú aldrei áberandi. Hvað var þetta kallað? Alþjóðahyggja. Já. Sósíalísk alþjóðahyggja eða eitthvað, ég man ekki alveg hvað þetta var. Sem að við myndum segja friðarmál. Já. Þau eru nú aldrei svona áberandi í baráttu VG.
Nei. Það bara, einhvern veginn fór bara tíðarandinn frá þeim málum. Já, þetta var einhvern veginn ekki, þetta var ekki mjög áberandi. Sem við sjáum getur sagt núna, því miður getur við sagt, þess að við erum komið svo hervættan heima, það eiginlega... Ég held að við höfum verið á okkur svona tímapunkti þarna sko að það var bjartsýni að við værum að fara í rétt átt eða heimurinn. Já. Að Bandaríkin væri eina stórveldið að það myndi skapa Pax Americana. Já, ég meina það var verið að vinna mjög markvisst gegn sko fátækt í þriðja heiminu og það verið að taka tölvöld stór skref þar og það var verið að halda þessar stóru ráðstefnur, alheimsráðstefnur, kvennaráðstefnur, umhverfisráðstefnur, eitthvað svona heimurinn var komin í einhver díalóg sko að vind ofan að vitleysunni. Þannig ég held að það hafi verið eitthvað svona bjartsýni sem er alltaf ekki tilefni til núna. Frá stríði til friðar. Já, og frá fátækt og til einhvers konar í átt að einhverju réttlæti. Já. Með því að leyfa kapitalismunum að nota tæki sína þeir myndu lyfta fólki til. Já, það er reykt að horfa það þannig. Það var trúin sem var kannski hrundi 2008 og við erum bara ennþá 8 gráði hvað afleiðingar hafi. En þetta með því að leggja af stað með feminisman, umhverfismálin, einhver leyti friðarmálin í samanvagninum og sósíalisman sem er kannski bara efnarslegri kröfur verklæsireyfingarinnar að má segja það að sá þáttur, sósíalismin, hafi ekki verið nógu sterkur í VG þeirra árindi. Já, það mætti kannski segja það. Þetta er, eins og ég segi, þegar maður lítið tilbaka var þetta afskaplega kaflaskipt. En ég meina, VG var einu flokkur sem varaði við sko, fyrirhrunsárunum, til dæmis. Eina röddin sem talaði gegn þessari geðveiki sem allt í hennu steypt okkur fram að hengifluginu nánast. Hins vegar voru svona baráttur sem tóku gríðarlega orku og það var umhverfisverndin, náttúruverndin. Við tala náttúrulega baráttan gegn Kárahnjúkum og gegn öðrum virkjana áformum sem voru í bígerð. Þannig að já, ég held að það sé mjög kaflaskipti. Ég bara veit það og ég finn það, sko, við stofnum hérna VG 99, já, 98, 99, eftir hvernig maður reiknar þetta. Og bara þessar hugmyndir að setja á dagskrá hjá pólitíkinni. Kvenfrelsismál og umhverfismál. Þetta var bara svolítið nýtt. Auðvitað hafði kvennalisti verið og allt það, en þarna var verið að kynna nýjar hugmyndir þú veist, ekki hægt að kaupa líkama kvenna. Það var ný hugmynd. Þegar VG er stofnað þá er konum ressa fyrir að vera í vendi, til dæmis. Galin hugmynd sko í dag, en því miður víða. Og þú veist, taka á heimilisofbeldismálum við öll þessu ofbeldismál, Þar getur við sagt halda áfram eða ekki að taka. Það er ekki straumhvörf sem að verða. Nei, það er það ekki, en sko það var einhver segla þarna í VG og það var einhver stemning þannig að þessi mál kom á dagskrá og síðan fóru þau í gegn, skilur. Byrja í einhver rosalega andstöð, svo sko 10 árum síðar er sko umræðan í samfélaginu búin að breytast. Já, svona vilja sem allir vildu kveðið hafa. Já, nákvæmlega. Og allt er komið inn í stefnuskráir í rauninni allra flokka, bæði ýmislegt í umhverfisverndinni. Ég veit ekki hvort þú manst hvernig við talað VG og upphafsárar, bara einhverju lópapeysu kommar og sauðskeiðskóla sem vildu sko stöðva hjól atvinnulífsins og búa upp á heiðum í Fjallakóa sko. Það var bara, þannig var þetta að tala. Kaflaskiptin eru náttúrulega líka 99 til 2009, fyrstu 10 árin, að þá er flokkurinn í stjórnarandstöðu og þá getur þú bara verið gagnrýnandi og sagt. Sömuleyti eins og þú sagðir áðan svona áhrif vinstri sósíalista í Skandinavíu var það að við hafa raunverulega þessa stöðu og geta dregið umræðuna eða miðjuna til sín. Aldrei vanmeta það sko. Nei, og það er, þá er gagnrýnin á fyrirhrunsárin og þar er umhverfismálin og einhver leyti feminismi líka, mjög ábyrrandi.
En þegar að flokkurinn fyrir stjórna þá þetta benda á árangurinn í kannski kvenfrelsismálunum. Við höfum meiri vandræði með umhverfismálin. Já. Og við verðum lendum í stökustu vandræði með að benda á sósíalismann. Já. Ég man alveg eftir, ég var nú framkvæmdastýra þessa flokks þegar við göngum inn í það stjórnarsamstarf 2009 og ég var ég hafði þann metnað þá að við kæmist út úr þessu hruni með velferðarkerfi nokkurn veginn í lagi. Að við myndum ekki selja frá okkur náttúruna eða fiskin í sjónum eða velferðarkerfi okkar af því að það sem við vorum að horfa á knésettar þjóðir, talandi eins og Grikkland og sérstaklega Grikkland kannski Ítalíu og Spánna einhverju leyti Var að tína af þeim alls konar drasl? Já, ég meina, þeir voru bara, við ætlum að þið þurfa að selja jafnbrautakerfið ykkar og svo þessar eyjar líka og svo ætlum við að taka skólpið líka, þetta var staðan sem þessi lönd í og þau eru bara ennþá á hnjánum. Þannig að ég hafði þann metnað inn í þetta ríkisstjórnarsamstarf að við gætum staðið vörðum velferðarkerfið okkar og staðið vörðum okkar sameiginlegu eignir. Það tókst. Annað var nánast bónus að mínum mati í þeirri stöðu sem við vorum þá. Þannig að ég bara frekar stolt af þessar ríkisstjórn sem góðu heilli hélt út kjörtímabili sem var nú ekkert alltaf alveg sjálfsagt að það myndi gerast og kom ýmsu öðru í verk líka. Þetta nú sigurverin ræður sögun einhvern veginn og einhver leiti þá hefur þessi ríkisstjórn ekki fengið svona sérstaklega góða einkunn. Nei, það er rétt. Það er ekki margir sem að tala vel hana. Nei, mér finnst það ekki verðskulda. Nei. Ég var í þessari pólitík, ég sá bara hrækamarnir voru mættir bara á engaþotunum. Þær ætluðu bara að moka upp draslinu eins og íslenskir auðjöfar huguðu sér austantjáls þegar það fjall og bara mættir til að moka upp sameiginlegum eigum og slikk og verða ólíkarkar. Þessi sjátt að þannig hafi ekki verið að gefa út svona bækur eða reka ekki fjölmiðla til þess að innprenta þessa hugmynd. Nei, einmitt. Og mér finnst til dæmis eins og svona Sess Jóhannu Sigurðardóttur finnst mér svona að vera dæmi um þetta það sem svona, hún nýtur einski sess í sögunni með svona nýri sögun. Ég held að við munum horfa á þetta öðruvísi svona þegar lengra líður frá. Þegar við erum búin að vinna og getur skrifað þetta voru 4 ár sem að flokkurinn var svo komið 7 ár það sem hann var líka í annarri stjórn sem þú varst nú ekki ánægð með. Nei. Og þar var ég kannski líka að vísa í það að árangurinn var kannski uppskeran var ekki mikil svona í sambandi við sósíalisma, við getum þó nefnt þarna það var sett á auka skattþrep og það er svona táknrænn sigur kannski. Það býr til möguleika á því að geta síðan unnið næstu skref og annars slíkt en kannski það var ekki svo stórkostlega tilfærsla í það var engin stórkostlega sigrar en þetta var eitthvað skafamingun gagnvart hagrinu. Já, ekki líkingu við það sem gerðist 2009 þar sem að fjármagnstekjuskattur var 10%, hann fór upp í 20%, ég man ekki hvert fyrirtækjaskattur var komin og það var settur á auðlegðaskattur, það var settur á tímabundin auðlindaskattur á bæði orku og það voru sett inn veiðigjöldin hækkuð, þannig að það var breytingi sem átti sér stað þar út frá svona því ég var náttúrulega niður árangurinn af sósíalísku baráttunni, það var miklu meiri heldur að var 7 árin í ríkisstjórn og ég held að það skipti máli þarna samfylkingin undir forystu Jóhönnu var meira til vinstri heldur en hún núna til dæmis. Það eðlisbreyting á þessu flokki og svo var VG og þessi dýnamík og með þetta þó umboð til aðtarna. Síðan alltaf gerist þarna 2017 þegar VG ákveður að fara í stjórn með Sjálfstæðisflokknum. Ég taldi mig rosalega gaman að geta sagt ég sagði ykkur það, en ég taldi mig vita að þetta yrði erfitt fyrir vinstri til langstíma í framtíðinni. Alveg örugglega. Af því að það sem við höfum séð bæði varandi vinstri og jafnvel hægri flokkana, ég meina ef að vinstrið stendur ekki í lappirnar, akkur ætti þá að kjósa vinstri, þá getur nú alveg kosið bara samfylkinguna, Miðflokkin, Sjálfstæðisflokkin
hvað sem sko. Og neyðin var ekki það stór að kallaði okkur að sérstaka... Nei, þú þurft að reyna töluvert meira. Svona stjórnmálalegu upplausni, menna það eins og hrunið 2008. Nei, alls ekki. Váin ekkit svo stór. Nei, það var ekkit eitthvað... 17. Nei, alls ekki. Og í rauninni hefði verið betra bara að... Þú veist, ég meina að það hefur alveg gæst í vestrænu samfélagum og það er það bara kosið aftur, skilur. Ef það tekst ekki mynda ríkisstjórn. Fólk getur að kjósa hverju ári í Eurovision. Já, þú veist bara, þetta að handpikka fólki, ég meina þegar Gunnar Thoroddsen, skilur, þú veist, hugsa eitthvað út fyrir bóksi, en þetta var náttúrulega, en ég held að það hefur líka verið, sko, það er náttúrulega margir sem sjá, sko, pólitíkina sem leikvöll og pólitíkina sem leik, einhvers konar íþróttaleik. Og ég held að hafi verið ákveður svona undiralda í VG að prófa að stjórna með Sjálfstæðisflokknum af því að það væri bara áskorun sem að þú færði ekki staðist þú ert í pólitík. Í alvöru, ég held að það hafi verið einhvers konar stemning hjá einhverjum og þetta hafi bara kýtlað. Þetta svo pota í vekk þess að þetta eru nýmálað. Já. Nákvæmlega, já, rosalega góð. Þannig að ég held að það hafi stýrt einhverju ferð þarna af því að það var líka í umræðinni þarna 2007. Eða byrju, já, það ekki stjórnarmyndið 2007? Jú, 2003 og 2007, já. Ríkisstjórn Sjálfstæðisflokksins og Framsókn hangir á einu manni og menn áttu sig á því að það væri ekki á vetursetjandi. Akkurat. Það var meðal annars Bjarni Harðarson var einn af þingmönnum Framsóknarflokksins, ég man að menn nefndu hann, að það væri bara alltaf veikt og þá opnaðist mjög skyndilega svona hringekja að væri að leita nýrri ríkisstjórn sem endaði í ríkisstjórn Samfylkingar og Sjálfstæðisflokksins. Það var, ég veit að Steingrímur Jóhannsson og fleiri höfðu áhuga á hinnu. Já. Það var svona, það kýtlaði eitthvað þá, sko. Góðu helli var það ekki. En já, ég held að þetta sé í alvörinu það sem gerðist og þess vegna hafi ekki verið reynt betur. Herðu, svo förum við bara mörg ár fram í tíman og komin að VG dottið út á þingi. Stendur mjög veikt í sveitarstjórnum á höfuðborgarsvæðinu, reyndar með einhverja bæjarfulltrúa og sveitarstjórnarfulltrúa víða land. Píratarnir döstu líka út af þingi. Píratarnir náttúrulega kannski hægri sinnaðri flokkur í dag heldur en til dæmis svona forveri píratarna kannski, ég veit ekki, hreyfingin sem að borgarhreyfingin sem að var, sem að sömuleyti studdi ríkisstjórn Jóhannu þarna síðustu metrana. Samfylkingin svona, kannski segja að hægri kratarnir hefðu einhver leyti náði yfiröldinni. Þó má segja að Kristrún vísar oft til það sem að við vorum að tala í upphafi svona eitthvað svona réttlætisbaráttu svona miðja síðustu öld að hún vísar svolítið til og talar held ég að finna ræturnar svona eins og oft gert og þá hún kannski að vísa til svona þess tíma þegar að hreyfingin var að vinna fyrir einhverjum samfélagslegum breytingum. Hún vísa til þess en oft það sem að talaði hins vegar kannski frekar svona hægri sinnað. Sósíalistandi voru tilraun sem bara það sem hún og engin vinstrimaður á þingi. Ég held að sé ekki að þetta segja sér neitt vinstrimaður á þingi. Og það sem meira sko að það vinstriði vígamót. eftir eftir að dotti út og eftir innri átök og svo framvegis þannig að það ekkert viðnám núna, maður bara finnur það sko, í útlendingamálum þú veist, það var að fara að búa til varðhaldsbúðir fyrir útlendinga þar sem börn eru fangilsuð skilur þú veist, salan á Íslandsbanka bara laki gegn, þjóðin vildi ekki selja Íslandsbanka það var bara 80% á móti sem ASÍ gerði. Það var gert áður en að meirihlutin var seldur. Þarna var náttúrulega minnihlutin bara eftir. Já, en ég menna samt eitthvað tákgrænt og það bara, þú veist, það heyrðist ekki múk, skilur. Það voru bara allir með dollarmerki í augunum. Þú veist, fríhöfnin engavædd, heyrðist ekki múk. Ég menna það bara upptaktur í því engavæða flugstöðina sem hefur alltaf verið blautur draumur, og einhver svona hljóðlát það hætt að hafa eftirlit sjúkratryggingar ekkert að hafa eftirlit með einhverjum þú veist, frjálsum kúrekalæknum út allt þannig að þú veist, það svona eftirlitið að dofna þú veist, það að vera eitthvað svona hljóðlát engavæðing og þú veist, það alls konar hlutir að fara í gegn sem að bara án umræðu sem
hryllilega skaðlegt. Á meðan nær maður heldur ekki alveg sko utanum vinstri á Íslandi. Ég veit ekki alveg hvernig þetta gerast að hérna vinstri myndi sameinast á ný og koma einhvern veginn tvíelt. En á saman tíma við finnum öll þörfin á því sko. Já, en það ekkert að merkja sig ykkur hægri sveifla á Íslandi. Jú. Ekki í sakvæmt könnunum, að það ekki sko já, þú menar meðal almennings. Sjálfstæðisflokkurinn náttúrulega bara í einhverju sko bara mælist með 18% eitthvað sem bara lýlegt ef við værum að horfa bara fyrir nokkrum árum síðan. 8,8. Miðflokkurinn hann hérna með öllum þessum látum með því að stýra hérna bæði Sjálfstæðisflokknum og hérna Framsóknarflokknum inn á þingi nær að halda sér í einhverjum 10 flokkum. Síðast var sko Framsóknarflokkurinn komið niður fyrir 5%. Já, en sko pólitíkin að vera hægri sinnari. Ég veit að hún færist öll saman. Hún að vera... Maður get ekki sagt að þetta væri sko svona hægri sveifla að vera að tala í Bretlandi þar sem að reformmælis með 36% fylgi. Það ekkert svoleiðis í gangi á Íslandi. Nei. Þannig það eins og bara vinstri að vera kóðna niður og það einhvern veginn þá bara safnast fylgið á hérna miðjuflokka sem eru, svo veist, hérna á kannski, ég nefndi 1950, við getum nefndi 1970, væri bara skilgreittir sem hægri flokkar. Já. Þetta svolítið svona einhvern veginn. Já, einmitt. En þú veist, það sem maður skynja svo ofboðslega vel, það tómarúm á vinstri kantinum. Það verður eitthvað að rísa þar. Við erum ekki að fara að nota sömu uppskrift og hefur verið notuð. Það fullt af fólki sem sko miklu fleira fólk heldur en hérna voru virkir í þessu flokkum sem telja þessi vinstri menn á Íslandi og vilja sjá eitthvað vinstri rísa upp. Ef maður tekur svona alþýðubandalagi eða eitthvað svoleiðis í gennum söguna þá þetta kannski svona allavega svona 15-20% fylgi á landsvísu og svona í Reykjavík kannski 20-25%. Sem að þú myndi segja að væri svona heimilislaust. Sumir eru að halla sér að samfélkinguna því engin skárri kostu til, en við erum líklega að tala engi sem eitthvað af þessari stærð. Já, og flokku fólksins að einhverju leiti líka sko. Já, það rétt. En hérna... Engin uppskrift til? Engin uppskrift, það þarf að ég sko, uppskriftin í sjálfur þessi svo að bara ræða málefnin. Fara bara ræða málefnin. Hvaða málefni skipta máli? Hvaða málefni þurfa að heyrast, ekki falla í einhvern pitt sko, hérna, hver á að stjórna og hvernig við að hafa þetta og hvernig við að skipa upp á lista og eitthvað svona. Heldur bara að tala saman málefni og það náttúrulega það sem sko, við vinstra fólk eru búin að vera bara að gera út allar trissur, alltaf það sem 3 vinstri menn koma saman þessa dagana, það hefur verið að ræða bara hvað ég var að gera og hvað skiptir máli og hérna hver staðar í dag. Það skiptir máli hvað að gerast hérna erlendis. Ég veit ekki hvort að setja að horfa eitthvað til Skandinavíu. Ég ætla nú að fá hérna heimsókn hérna frá Svíþjóð á morgun, þar sem að ég ræði kannski aðeins sænstjórnmál. En það sem að gera til þeim í Bretlandi í kringum hérna flokk Sultana og Corbyn, að þar lögð áhersla bara á svona félagsvæðingu samfélagsins. Við erum bara að byggja upp sko félagslegar heldir í verkalýðshreyfinguna, hagsmunasamtök hérna almennings. Það ég fylgdi verið að tala svona bara kauffélög eða eitthvað sko, þannig að verðum að hafa eitthvað svona félagslegt afl á móti auðvaldinu. Og ef við höfum það ekki, þá munum við náttúrulega aldrei vinna sko. Við getum ekki unnið einhverja stórkostlega sigra í samfélagi þar sem auðvaldi eiginlega stýrir öllu sko sem máli skiptir. Það náttúrulega líka sko það besta sem við gerum eitthvað hvort auðvaldinu, það að hægja á samfélaginu. Það að hægja á neyslunni, það að hægja á það að hægja á hvað maður segja, enganeyslunni. Einkabílnum og hérna... En sá sem með lága tekjur í samfélagi með svona hálfveikt hérna, velferðarsamfélag getur ekki tekið undir þetta. Nei, millistéttin geti það og við skulum ekki vanmeta sko mátt millistéttarinn heldur. Það þýðir ekkert að fara í vinstri róttaka baráttu að vera með hluta millistéttinni með. Það gengur ekki. Nei. Það var hérna óvæntur sigur í hérna prófkjöri demokrata í New York. Borgarstjóri þar, hann talar að það þurfti að vera, ég veit ekki hvað þetta þýðir, þetta svona fóstubúl. Það sé bara hægt að lifa þar og það bara húsnæðir alltaf dýrt, maturinn alltaf dýr. Hann leggur til þess að borgin reki sko búðir, matarvörubúðir, eina í hverju borgar hluta.
Hans áherslan að það bara er búið að breyta borgin okkar þannig að það er ekki hægt fyrir venjulegt fólk að vera þarna lengur. Þetta er gert allt í þágu hinna ríku og efnuðu og við komumst ekki fyrir og þetta er bara vont samfélag. Við verðum að hafa bara þannig að sé þægilegt fyrir svona venjulegt fólk að lifa þarna og ef venjulegt fólk er ekki með alltaf mikinn afkomu kvíða og er svolítið örygg út í sínu lífi, þá verður bara stórkostlegt samfélag. Mér þetta verður svona hans skilaboð. Já, ég held ég veit ekki hvort við höfum komið þangað, en ég veit að stundu sagt hlutinni vera verri, aðra vera betri. Já. Og tökum sér dæmi bara eftir stríðsárin þegar allt var mögulegt, alla félagslegu lausnir, það var byggt upp þessi heilbrigðiskerfi, NHS stolt rísa átök í húsnæðisuppbyggingu í öllum löndum, rosaleg að við erum að nálgast þann tímapunkt aftur sem hægt er að segja bara, nú fyrir við bara í samvinnufélög, nú fyrir við bara ríkisekstur. Það þurfa ekkert allir að versla í þessum búðum. Nei. En þær verða að vera til þess að fólk geti fengið næst vel og notið alls skilur. Við erum að óðfluga nálgast þá tímapunkt þar sem svona róttækar hugmyndir sem eru samt bara, hvað maður að segja, skynsamar út frá almannahagsmunum. Það kom í kosningunum. Það sé hægt að fara í það. Svo við aftur í Corbyn í kosningum sem hann leiddi 2017 og fekk hann 40%, allavega meira heldur en gestarmenningið. Þá var hann til þess með að bara skrúa á hana engavæðingu í sambandi við vatnið og lestirnar og eitthvað fyrir. Já. Og það naut bara gríðalis fylgis. Það er náttúrulega, nýfrjálska nýtur ekki fylgis. Hún hefur aldrei getað náð völdum út á eigin erindi. Nei. Þess vegna í Bandaríkjum og fleira þarf að blanda inn einhverju menningarstríði og alls konar hlutum til þess að ná í fylgi. Herðu, en það er allir vígamóðir. Engi veit alveg hvað kuku og baka, uppskutur ekki klár. Og engi litla hæna til þess að byrja að baka. Aðdragandinn að VG á sínum tíma, að það var bara svona umræðu vettvangur eða ekki. En bara fóru og hittust og spjölluðu. Það var stefnafélag sem Ögmundur Jónasson hafði nú vega vandað, stefnafélag vinstrimanna og ég satt þar í stjórn og það var hist bara svona á heimilum og svo var boðið til funda, málefnafunda og það er bara grundvöllur og það náttúrulega verður að vera grundvöllur, það verður að vera hægt að tala um málefni og hugmyndir og þú veist, og svo verður að saminast þau málefni og þær hugmyndir eða byggja upp eitthvað nýtt en já. Þú upplifir að vinstri menn og sósíalistar í Íslandi séu bara þarna? Já. Þeir eru eiginlega, þeir eru rétt fyrir utan byrjunarrit. Já, jafnvel þar, ég veit ekki hvort að þurfi aðeins meiri tíma til að sleikja sárin og svona safna kröftum en þetta er náttúrulega búið að vera bara, þetta sem gerist í vor var bara svo mikið reiðaslag Nei, fyrir ekki voru síðasta vetur, já. En nú er stutt í sveitarstjórnarkosningar, þannig að ef að vinstri ætlar ekki að fá annan skell þá verður að taka sig saman. Það er að hýrsa upp sig. Já, það hefur svo sem oft verið undirbúnar kosningar með skömmu fyrirvara, en það getur kannski eitthvað orðið til. Finnst þér líklegt að þessi fyrirbrigði við tökum Píratana með, það sem er oft teknir af því að, og ég tek það oft með sem kjósendahóp og byggi bara á kosningaransóknum að mörguleiti er kjósendahópur Pírata líkur sósíalistunum og VG. Telurðu líklegt að þessir flokkar muni vera áberandi í 17. kosningunum, VG, sósíalistar og Píratar? Ég tel það mjög ólíklegt að þessi flokkar bjóði fram sér. Ég held að það sé líklegra að það verði einhvers konar framboð. Það verði reynt að saminast einhver framboð. Til þess að endurtaka ekki leikinn frá síðustu alþingiskosningunum. Bara hreinlega. Og svo mun það líka gerast að samfylkingin með öllu líkindum draga sig úr framboðum eins og í Garðabæ og Ísafirði og víðar. Þar sem samfylkingin hlýtur að ætla að fara í eigin nafni allstaðar. Ég myndi halda það Ég veit nú ekki alveg hvernig það fer svolítið eftir hvernig stemningin innan samfylkingar hversu miðstýrt þessu að því að oft á svona stöðum þá fjallar persónuleg tengsl og hvort að þú sett til í að hanga áfram með liðinu sem þú ert í frambúið með eða ekki. Þannig að ég veit ekki. Já, en það er langt í kosningar og margt getur gerst og vika langur tími í pólitík, ég veit ekki hvers að þetta spillar.
En við kannski ræðum þetta saman seinna. Ég ætla að taka svona sirpu og ræða við fleira fólk og kannski svona næsta hringa þá tek ég kannski 3-4 saman og fæði kannski aftur við Rauða borðið að tala stöðu vinstrisins. Þau finnst gaman að gera það, ekki? Mér finnst alveg gaman að spjalla pólitík, já. Það eru Drífa, kærar þakkir. Takk. En við ætlum að halda áfram að skilja hennar heim við Rauða borðið. Næsti kafli eftir augnablik. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Gerist áskrifendur á samstöðunni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Byrja á að fá fullt nafn. Ég heiti Helga Rut Guðmundsdóttir. Sæl Helga, við erum að velta fyrir okkur ferðamannaauðnaðinum og hvað almenningi finnst fjöldaferðamanna, atburði, liðinnar viku, liðinnar helgi, maður svo ruglaður hérna í fríinu, og svo líka bara regluverk og ramma og allt þar á milli. Hvað segirðu, hvernig finnst þér ferðaþjónusta? Þetta er stór spurning. Maður skilur að ferðaþjónustan er eitthvað sem við erum að stóla á varðandi tekjur og slíkt, en það er augljóst að við erum ekki alveg að valda þessu mikla straumi og það þarf alveg augljóslega að athuga með reglur og já, þú leggur þetta svolítið upp í ljósi síðustu atburða. Það er alveg hræðilegt að slys að þessu tagi geti átt sér stað og það er augljóst að það viðbröðin eru þau að það þarf að taka á þessu. Ég veit ekki hvað ég segja, sjálf ferðast ég talsvert og það sem allir ferðamenn forðast eru aðrir ferðamenn. Og ég var nú bara satt að segja á Írlandi nýlega og ég sá nú ekki jafn mikið af ferðamönnum í litlum borgum en inn í Dublin var alveg rosalega mikið af ferðamönnum og það finnst mann ekki skemmtilegt sem ferðamanni og maður getur nú grínast líka með það sumstaðar eins og Spáni, ég var nýlega í Tarragona, þar sá ég færri ferðamenn heldur en í Reykjavík og manni finnst maður vera svona einn af þessum fáu innfæddu ef maður labbar niður í bæ og það er náttúrulega bara raunveruleikinn. Það er þannig, en við bæði Íslandingar hérna heima reynum að forðast ferðamenn á einhverju leyti. Ferðamenn er svona, ég veit ekki hvernig ég á að svara þessu öðruvísi. Þetta er veruleiki en bæði sem heimamanneskja og sem ferðamann, þá reynum maður að vera einhvern veginn ekki á þeim stöðum sem mikið af ferðamönnum hrúast. Telurðu að það sé hægt að setja einhvers konar kvóta á fjölda ferðamanna hér á ári? Nú er stefnt að því að á næstu 3 árum komi 3 milljónir á Ísland sem þykir kannski ekki tiltöku mál í öðrum stærri löndum en það er auðvitað risavaxið hér á okkar landi. Já, finnst þér að setja einhvers konar bönd, eitthvað skýra regluverk, finnst þér að við ættum að fara að huga að því? Ég veit ekki hvað við þurfum náttúrulega bara, það getur vel verið að það sé mismunandi líka eftir stöðum, það er svolítið skrítið að fara að setja einhverja kvóta inn í landið, ég myndi ekki halda að það væri mjög raunhæft, en jú auðvitað, mögulega þarf að gera eitthvað slíkt og nú er náttúrulega alltaf verið að tala um að reyna að dreifa fjöldaferðamanna yfir árið og það hefur verið að ganga en svo kemur líka alltaf leið og það voru einhverjar spárum að það myndi fækka ferðamönnum þá fóru menn alveg í panik yfir því að hvaða áhrif það hefur nú á þjóðarbúið og svo virðist mér nú vera að rætast miklu betur úr þessu sumri heldur en menn héldu og
þannig að þetta nú svona jafnvægi, Ísland verður allt í einu núna óskaplega dýrt en þá ætti líka eitthvað að fækka ferðamönnum. Ísland gæti orðið áfram ennþá dýrara. Nú gerist það ekki bara sjálfkrafa það sem við erum að tala að ferðamönnum fækkar sem að koma inn bara til að tekka í eitthvað box. En ég veit það ekki. Þannig að já, ég veit ekki alveg hvaða reglur en það þarf auðvitað að fylgjast með, sko það ekki að blanda saman sko þetta með öryggi ferðamanna, annars vegar það er bara ákveðið mál út af fyrir sig. En það að takmarka fjölda inn í landið tryggir ekki öryggi ferðamanna. Þannig að þetta er ekki alveg, já þetta eru snúin málefni og það er alveg hægt að fá tekjur að ferðamennsku en að gera það ábyrgð og með skýrt regluverk náttúrulega varðandi öryggi allra. Að því þú nefnir tekjur, það er oft og mikið talað sérstaklega nú orðið að innviðir séu brostnir. Hér heyrum við fólk tala slæma reynslu af bara heilbrigðiskerfinu, skólakerfinu jafnvel og þar fram eftir götunum. Hvers vegna heldurðu að þessar miklu tekjur sem hafi komið inn í landið síðustu ár séu ekki að skila sér á þessa staði? Sko, ég skil til dæmis ekki af hverju við erum ekki með gistináttagjald. Það finnst mér vera alveg óskiljanlegt. Það hlýtur náttúrulega að þurfa að vera og mér skilst nú, þú nefndir ekki þjóðvegina og vegakerfi, það er bara líka slysagildra. Þar erum við, og sérstaklega þegar það kemur vetur, að þá fáum við fólk hingað til lands sem kann alls ekki að keyra og skilur ekki hvað þetta eru miklar hættur sem að leynast hérna, þannig að en bara fyrir alla þá þarf að bæta öryggi. Öll þessi aukna umferð þegar við slitið vegunum fyrir utan alla þungaflutninga á íslenskum vegum, þannig að eiginlega allsstaðar það sem að kemur gistináttagjald og mér finnst það er náttúrulega bara forgangsatriði að við séum að taka af þessum tekjum og það er okkar leiði, við erum land þar sem við tökum skatta af þeim auðlindum. Já, þeim einmitt, já, og ferðamenn eru einmitt hluti af þessari auðlind og það segir sér sjálft að þá að fara í uppbyggingu á innviðum meðal annars vegakerfi og svo náttúrulega öryggismál, önnur öryggismál en vegakerfi er stórt öryggismál. Þakka kærlega fyrir þetta. Já, takk sömuleiðis. Kristján Jónsson. Sæll Kristján, við erum að velta fyrir okkur túrismannum eða ferðamannaiðnaðinum og svona við hefum heyrt sjónarmið ferðaþjónustunnar og yfirvalda og svona hagsmunaaðila en kannski síður hvað fólkinu finnst túrismann og þennan stóra mikla iðnað sem hefur svolítið á skömmum tíma orðið mjög áberandi í íslensku samfélagi. Ertu sáttur við hlutina eins og þeir eru eða viltu gefa í eða bremsa? Ég er mjög ósáttur við hlutina eins og þeir eru og mér finnst allt of langt gengið fyrir lifandis löngu og í rauninni það sem að mér finnst algjörlega hafa farið fyrir ofangarð og neðan í þessari umræðu að ferðamenn eru mjög kvikar tekjur. Það þarf ekki mikið að gerast til að ferðamenn eða annað landlendi tísku ferðamenn drægi úr ferðum sínum hingað eða eitthvað því líkt og þegar að heilt þjóðfélag ætlar að fara að hafa þetta sem atvinnuveg númer 1 þá er að koma á mjög hála braut og ég er fullkomlega á móti þessu. Og já, það er bara afdráttalaust. Myndirðu þá vilja sjá harðari reglur eða svona ramma eða stjórnvöld myndu með einhverjum hætti, svona bara fastari hætti grípa í taumana? Já, ég myndi vilja sjá það og það vil nú hann til að við stöndum hérna fyrir fram að kvikmyndahús. Inn í þetta kvikmyndahús er selt. Það kostar ákveðið miðinn og það er ákveðið upplag af miðum í boði. Ef að þú mætir of seint á vinsæla mynd þá tekur þú sénsinn á því að það sé uppselt og þú komist ekki á þá sýningu. Ég vil hafa sama fyrirkomulag í sambandi við ferðamenn. Ísland þolir ákveðið magn ferðamanna. Áður en allt er orðið undirlagt
náttúran fótum tróðin og hálfa ónýtt. Ég vil setja mikið strangari skorður á magn ferðamanna og hvernig gengið Einhverjum myndi segja að, þú segir kvikar tekjur, en einhverjum myndi segja að þetta samt þó tekjur og það miklar, en þær raunverulega að skila sér til almennings? Ég þori ekki að fullyrða það, en mér hins vegar, ég held ég muni það rétt að ferðaþjónusta sé undanþegin virðisaukaskatti. Og það þýðir að þarna gífurlegu fjöldi ferðamanna. Það ferðaþjónustan orðin svona hálfgert lotteri. Allir að gera það óskaplega gott þó þeir barmi sér og þeir telja sig ekki geta greitt virðisaukaskatt eins og aðrar atvinnugreinar. Og þetta álægið á innviðina í takt við þessa gríðarlegu fjölgun fólks. Við erum að tala um 2,5 milljón á ári og svona stefnan að á næstu 3 árum verði hér alltaf 3 milljónir sem að fari landið, en þessar tekjur og þessi skattur, hann ekki að skila sér í betri spítölum og betri skólum og bara úrræðum fyrir allt þetta fólk. Nei, það hárrétt. Ég ætla að benda þér á það að í gær birtist frétt af Landhelgisgæslunni sem nú okkar eini vísir að, ég veit ekki hvort ég má kalla það her, en hún gætir landhelginnar og hún sinnir gífurlega mikilvægri sjúkraþjónustu eða sjúkraflutningaþjónustu með þyrlusveitinni. Og fréttin í gær snerust það að 1,5 milljarð kostar að manna út á flugvelli í staðin fyrir að menn séu staddir einhvers staðar og fái bíp á kaltækinu sínu til þess að mæta í flug og fara að bjarga fólki. Sko, ef við eigum ekki 1,5 milljarð í þetta, hverju óskopunum erum við þá tilbúin til þess að fara að taka á móti einhverju viðbóta skriðu af ferðamannum? Við erum algjörlega á villum vegar. Finnst þér að þessi fjármunir, það mætti sækja þá bara beint úr vasa þeirra sem eru í ferðaþjónustu? Ég veit það ekki svo sem, vegna þess að mér ekki nógu vel kunnugt það með öll þessi útköll Landhelgisgæslunnar sem að kosta mikið. Mér ekki nógu kunnugt það hvort það einhver trygging eða eitthvað sem að greiðir tilbaka eða hvort að þetta bara framlag þjóðarinnar fyrir reiðhjólamenn sem detta á hausinn eitthvað staðar upp á Laugavegi eða konur sem snýr sig í fjallgöngu eða túrista sem að keyrir eins og fábjáni og lendir í árekstri á innbreiðri brú. Ég veit ekki hvernig þess háttað en ég segi það að Landhelgisgæslan okkar, hún svipur hjá sjón og það þyrfti að stórefla hana. Til dæmis með því að stytta útkallstíma björgunarþyrlana með því að menn séu á staðnum. En það kostar sitt. Og hver á að borga? Ekki ég sem aldrei fyrir þyrlu og valla út fyrir bæinn. Það hljóta þá að vera þeir sem að nýta hvað mest þessa þjónustu, þeir sem aka vegi landsins og þessa 3 milljónir tilvonandi ferðamanna sem ætla að tróða landi niður. Ég hef trú á því. Átt þú svona uppáhaldsstað á Íslandi sem að þú hefur séð breytast hratt núna síðustu ár? Ég get ekki sagt það vegna þess að ég ferðast ekki mikið Ísland. Ég gerði það fyrir einhverjum áratugum síðan en það eiginlega sama hver ég kem að ég ekki rasisti en þetta ferðamannaflóð fer alveg hræðilega í taugarnar á mér. Og við hjónin fórum fyrir það bil ári akandi austur að skógum til að skoða þar samgöngusafnið og skógasafn. Gengum upp að Skógarfossi ef göngustíldi kalla og við vorum eiginlega bara góð að komast þangað fyrir mannfjölda sem allt voru erlendir gestir. Þannig að þetta hlýtur að bitna á
jörðinni, mosanum og öllu í kringum okkur. Og mér skilst eftir fréttum fyrir stuttu að Laugavegurinn, svo góða gönguleið, sé orðin svo ofsetin af göngugörpum og ekki hvað síst ferðamannum erlendum að það horfi til vandræða. Ég gekk þar með konu minni fyrir fjöldamörgum árum en hef ekki komið þar aftur og langar kannski ekki til að sjá í hvað ástandi Laugavegurinn núna. Það er svolítið skrítið ástand, sumir segja villta vestrið, vegna þess að það vantar einhvern skýran ramma eða kannski bara einhvers konar bara svona leiðbeiningar hvernig við skulum hátta þessum málum. En við kannski vonum að stjórnvöld fari nú að stíga fastar að, það ekki satt? Ég vona, en ég hef enga trú. Það bara þannig. Stjórnvöld hafa gripið þennan feita bita feginshendi. Þetta hefur veitt mörgum atvinnu. Ég sjálfur hundleiður á því að koma í verslanir hér og þar í grennd við borgina og jafnvel hér innan borgarinnar þar sem að afgreiðslufólki byrjar á því að segja English please þegar ég bið eitthvað á mínu móðumáli. Og mér finnst þetta allt saman, allt of langt gengið. Það bara mín skoðun. Finnst þér að stjórnvöld ættu þá að gera einmitt meira að því að hlúa að nýjum Íslandingum sem hingað koma til þess að vinna og aðstoða þau til þess að læra íslensku? Ég myndi ætla það og mér minni til að því er það gamall þegar að hingað kom til að mynda flóttamenn 1956 frá Ungverjalandi þegar þar var vandræðaástand. Þetta var frábært fólk, vel menntað, hæfileikaríkt og gott fólk. Það bæði tók upp íslensk nöfn og lærði íslensku og ég virði verulega við fólk hversu bjagaða íslensku sem það talar ef það reynir. Og ég vil að sé hlúið að þessari kennslu, tvímælalaust. Einmitt, af því að öll erum við jú bara fólk og viljum vera partur á samfélagi. Þannig að einhvers staðar hefur við farið svona út af ef að fólki gerist reynilega ekki kleift að læra íslensku sem svona frumforsenda þess að taka þátt í samfélaginu. Já, ég algjörlega sammála þá og ég sár vorkenni til að mynda kennurum. Nú voru bæði tengdabörn og börn eða barn mitt kennarar og ég sár vorkenni þessu fólki vegna þess að nú það farið að fást við svo fjölmörg þjóðerni og tungumál í hugsanlega einum og sama bekknum í skóla. Já, það ekki þrautalaust að komast í gegnum eitthvað námsefni. Enda tökum við eftir því bæði í PISA-könnunum og öðru að námsárangri og stöðu barna hefur hrakað ístyggilega. Þannig að við verðum að opna augun og fara að gera eitthvað í þessu. Þetta nú eitthvað sem að kannski ferðaþjónustan, skattur af ferðaþjónustunni geti aðstofað við. Ég myndi ætla það því að það ekki, ég nú gamall bókari sjálfur og ég held að geta ekki verið svo flókin greining að vinna að finna hverjir að nota hvað af landinu til þess að við getum þá ákveðið á réttlátan hátt að þeir hinni sömu greiði fyrir það sem þeir að nota. Þannig líti ég á það. Þakka kærlega fyrir gott spjall. Takk svo mjög. Jóhanna Olsen. Jóhanna, hvað finnst þér persónulega ferðamannastrauminn? Ferðamannastrauminn? Já, eða svona iðnaðinn og strauminn og þetta, já, hvað var að segja, þetta batteri sem svo mikið í umræðinni. Já, ég meina, ekki allt, við fáum tekjur inn af ferðamannunum, en svo með spurning hvað má vera mikið, hvenær nóg er nóg. Já, þú nefnir tekjur, þá eru það að skila sér svo aftur einhvern veginn inn í samfélagið af því að nú erum við að sjá innviði víða brotna en hér eru tekjulind sannarlega en hvar það einhvers staðar eitthvað rof þarna á milli virðist vera? Já, tekjurnar liggja einhvers staðar, peningarnir eru komin í banki þannig að einhvers staðar lítur peningarnir að vera það lítur að renna til okkar allra. Og það svona, þú kannski ekki fylgst með umræðinu mikið síðustu daga en það tekist á svona ábyrgð og hættur
og ýmislegt annað. Finnst þér að við ættum að vera með svona stífara regluverk á þessu málum? Já, það má alveg nota þessar tekjur til að minnka hættunar. Þessar tekjur sem ferðamenn skilur af sig, það renni í það. Akkurat. Takk hérlega fyrir þetta. Það ekki málið. Georg Holm. Georg, hvað finnst þér túrismann á Íslandi? Stórti spurt. Bara, ég held að sé bara margt jákvætt og margt neikvætt líka. Ég held að sé svona nett, kannski svona gullgrafara eitthvað svona attitúd í gangi í sumstaðar en alltaf er svo gaman að fá fullt af fólki samt líka. Finnst þér við ættum að setja einhver bönd á svona, eða koma einhverjum böndum á hversu margir geti komið inn á ákveðið svæði á hverjum tíma eða hreinlega bara stýra því hversu margir geti heimsótt Ísland ef við getum það einhvern veginn? Nei, ég held ekki. Nei, mér finnst bara það er náttúrulega, ég skil vel hugsunarháttina, það eru margar náttúruperlur og það að passa upp á þær og svona, en ég held að endilega að búið til bílastæði og rukka sé ekkert endilega kannski besta leiðin. Ég veit ekki hvað er besta leiðin, kannski veit það ekki, kannski er ég að tala með rassinum, ég veit það ekki, en ég hef kannski ekki sett mig nógu vel inn í það, en eigum við ekki öll bara þessa jörð og eigum við ekki öll að fá njótunar, held ég. Heldurðu að, gagnrýnin hefur kannski verið á þetta átróðningurinn einmitt og er orðin svo mikill og heimamenn í svona litlu plássum, þeir eru orðin langþreyttir á að einhvern veginn mæta afgangi og ágangi ferðamanna og kannski maður veltir fyrir sér í því samhengi hvort að það sé mikilvægt að svona breyta forsendum einhvern veginn á bakvið það að fólk komi til Íslands. Það er eitthvað svona einmitt eins og þú segir gullgrafaræði hjá þjónustunni en þegar fólk kemur hingað þá virðist að vera svolítið svona í einhverju svona ævintýraleit í ævintýralandi og það kannski eigi ekki alltaf við. Ertu sammála þessu? Já, ég veit það ekki sko. Ég held bara þegar ég pæla þess í þessu þá ég held að það sem skiptir mestu máli er skipulag bara á hlutum. Ég held að það sé og kannski eigum við að líta til annarra landa af því að það eru fullt af öðrum löndum sem að taka á móti miklu fleiri túristum heldur en Ísland nokkuð tíman. Við erum náttúrulega fá þannig að ég skil vel að það er kannski flókið en það er nóg pláss þannig að ég held að þetta sé rosalega erfitt og ég held að allir hafi sína skoðun, ég held að það sé líka annað vandamál og ég held að annað vandamál líka Íslendingar eru örugglega skoðunarglaðasta þjóð sem til held ég, allar sem ég þekki þannig að allir hafa sína skoðun og allir hafa rétt fyrir sér þetta er rosalega erfitt held ég held að aldrei neitt verði það verði aldrei allir sáttir en það væri óskandi að vera hægt að finna einhver milliveg en ég held að það væri rosa sniðugt að líta á aðra þjóðir sem að taka á móti miklu fyrir túristum heldur en Ísland Ísland að flatarmáli er stórt við erum færri en það þarf bara kannski einhvern veginn að læra af reynslu og skipuleggja sig vel ég held að sé ekki endilega að loka svæðum eða girða alltaf af endilega en það væri kannski bara einhvern veginn það er náttúrulega maður sé náttúrulega það sem var að gerast bara í gær og náttúrulega alveg hræðilegt og maður skilur vel að þetta er rosalega erfitt þetta er strönd og náttúrulega svo er líka það að fólk ber ábyrgð á sjálfu sér þannig að það er ekki alltaf hægt að bera ábyrgð á öllum en á sama tíma kannski svona þegar það kaupir sig inn á svæði þá reiknar það kannski kaupir það í leiðinni einhvers konar falskt öryggi en þú ert svona að meina að vandamáli sé í rauninni ekki fólkið sem kemur í heimsókn heldur kannski svona stjórnsýslan í kring Ég veit ekki, ég held eins og ég sagði samt líka og náttúrulega kannski þarf fólk að passa sig líka ég held að gefa auga leið og eftir ekki vera hlaupón á glóandi hrauni ég held að það meikaði senn sko en virðist ekki alveg vera en fólk gerir alls konar skrýtnar hluti það er ekki hægt að bera ábyrgð á öllum en auðvitað náttúrulega erum við samt fólk og við
berum svolítið samt ábyrgð á hvort öðru líka. Passa upp á hvort annað. Myndirðu segja að, hefur ferðamannaiðnaðurinn gert eitthvað svona fyrir þig persónulega eða svona eitthvað breytt ykkur í þínu lífi? Góð spurning. Nei, ekkert svona sem að svona poppar upp í hausnum með svona fljótu bragði, sko. Ég meina, þú veist, Ísland hefur breyst síðan að ég var krakki, þú veist, en það er kannski bara fullkomlega eðlilegt. Það væri skrítið að það ekki gert það. En ég veit það ekki. Nei, það verður ekkert breytt lífi mínu neitt sérstaklega, sko. Nei. En ég bara, þú veist, jú, það kannski, þú veist, miðbær Reykjavíkur til dæmis allt öðru seldur en það var. Ég held að það sé alveg staðreynd, ég held að sjáu það allir. Hann náttúrulega svona kannski fókuseraður á ferðamanniðinað. Ég ætla ekki að segja hvort það er gott eða slæmt, en þú veist, það er öðruvísi en það var. En jákvætt eða neikvætt, ég ætla ekki að dæma það. Er þetta landkynningu heima að kenna? Kannski smá, sorry. En ég meina, ég held að, þú veist... Það verður næsta mynd, sorry. Já, sorry, já, ég held að það verður kannski bara svolítið góð mynd. En ég held að, ég meina, þú veist, hvort sem að það hefði gerst eða ekki, hvort sem við gerum þá mynd eða ekki, veit ég ekki. Það er aldrei hægt að segja eftir á. Það er ekki til enn sem heitir. Kannski, það er bara svona eru hlutinni núna. Fólk ferðast í 100.000-tali, milljónatali. Já, fólk gerir það og Ísland er spennandi, Ísland er fallegt og ég skil vel að hverju fólk kemur og vil sjá alla þessa fallegu staði, mér finnst það bara æðislegt. En veist, já, ég held að það þurfi bara að vera rosa vel skipulagt allt og hver ber ábyrgð á því, það er ekki mitt að segja. Ekki þú? Nei, bara svona sem partur af samfélaginu, jú, vissulega, en þú ætlar ekki að sjá að skipuleggja þetta? Nei, það er ekki alveg mitt jobb, en samt sem það er, þú veist, já, mér finnst ég alveg bera ábyrgð á bara fólki í kringum mig, já. Hvað er uppáhalds náttúruperlan þín? Er eitthvað svona staður sem er svona sérstaklega, bara einhvern veginn þér kær eða fjölskyldinni eða eitthvað svona sem að eitthvað sveitafélag sem kallar? Já, sko, núna fyrir mér eru Dalirnir fallegasti staður á Íslandi. Það finnst mér rosa falleg. Mér finnst reynda líka, ég verða að viðurkenna, ég uppgötaði bara nýlega, Reykjanesskaginn er ótrúlega fallegur og mér finnst hann svolítið falin perla sem að fólk gleymir, sko, sérstaklega Íslendingar. En ég held að svona magnaðasti staður sem ég nokkuð komið á Íslandi er örugglega Dettifoss. Fól. Já, akkurat, fól. Takk kærlega fyrir þetta, Gógi. Bara takk sem leiðis. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Vaxtamunur íslensku bankana er þessar myndir frá 3,1% til 3,5% tvöfalt hærri en gengur og gerist á Norðurlöndunum. Hverju skyldi það sæta? Og hvað verður gengishagnað íslenskra heimila í ljósi óvenju sterkrar stöðu krónunar, ekki síst gagnvart dollara? Hvers vegna lækkar ekki bensínið hjá okkur, innflutt matvara og ýmislegt annað? Er verið að ræna okkur íslenskar neytendur? Enn eina ferðina stinga fyrirtæki aukahagnaði í vasann, siðlausum hagnaði. Hingað er komið Breki Karlsson hjá Neytendasamtökunum til að ræða þessi tvö mál, en fyrst ætla ég að ræða eða bera undir þig nýja og ósagða frétt, Breki. Við Kröfluvirkjun á Norðausturlandi er komin upp myndavél og lítið skilti vinstra megin við þjóðveg 863 sem tilkynnir gjaldskyldu. Nú, náttúruperlurnar Stóravíti og Leirhnjúkur, þar sem áður var hægt að leggja bíl á bílaplönum og njóta náttúrufyrirbærina frítt, eru semst ekki lengur fríar eins og háttar nú til margt annað hér á landi núna. Og sönnun þessa vegfarendur skuldi penning fyrir heimsókn er bundin við þessa myndavél.
það áleitin spurning að sögn vegfarenda sem að hafa haft samband við okkur á samstöðinni hvort verið sé að innheimta gjöld með löglegum hætti burtséð frá því að við þessar perlur, Lindhnúk og Stóraviti fá gestir nú ekki mikla þjónustu fyrir peningin. Þarna hafa sem dæmi verið klósett, þau eru núna lokuð og heimildamaður samstöðarinnar sem fór þarna segist að vera rekst á helling af klósettpapír, göngustíg hefur ekki verið haldið við. Fáum kannski myndir, Pétur, af, sem göngustíg. Hann sé mjög vondu ásökumulegi eins og sést og mann sagt að girðingar líki þarna flatar á köflum og svo framvegis. Þú mátt skipta núna, Pétur, yfir á næstu mynd. Annað sem vekur spurningar hvernig fólk sem tilur sig hlunnfarið, hvernig það getur leitað réttarsins, að QR-kóði á skilti á svæðinu vegna gjaldskyldunar tekur notanda á síðu með IO-léni sem eru sjakasegjar. Kannski förum þá næst þangað. Þar eru engir íbúar eftir að Bretar fluttu þá brott til að gera Diego García herstöðina og okkur sagt að þetta séu þekkt lén hjá svikasíðum því það sé mjög erfitt fyrir fólk að leita réttarsins ef uppkoma einhver svona vafamál. Og við sjáum hérna samskipti og getur mátt fletta yfir á næstu mynd. Í Easy Park appinu sem sagt má sjá að það eru þarna landeigendur sem rukka spjallmennis chat við bot Easy Park leiðir í ljós að Easy Park býður bara upp á greiðsluþjónustu og segir þeim sem kvarta að tala við rekstrar aðila bílastæðisins. Nú þeir sem eru kunnugir landeigendum þurfa þá mögulega að senda bréfi í pósthólf í Reykjavík, okkur sagt. Einn heimildamaður minn kallar þetta vegrán á þjóðvegi, þar sem engin leið sé að segja til þótt bifrið hafi verið mynduð, hvort bíl hafi verið lagt við stæðin, hvort mann hafi notið þessar gjaldskyldu þjónustu. Og þá séu ótaldar þessar lélegu merkingar og rukkun fyrir bílastæði með óvissu eignarhaldi á mögulegri svikasíðu. Og tölum ekki hvað svæðið subbulegt og innviðir jafnvel hættulegir, segir þessi heimildamaður samstöðarinnar sem fór þarna nýverið en kýs nafnlind. Og ég búin að hafa samband við Vegagerðina og kanna það hvort þetta löglegt. Þeir vissu ekki af uppsetningu þessa skilti sem mögulega þetta ekki brot á lögum ef myndavél og skilti utan helgunar svæðis vegarins, en það eru ýmis önnur álitamál og nú breki þegar ég svona mæli að munni fram þessa ósögðu frétt okkar á samstöðinni þá þessi saga kemur ofan í margar aðrar og mér langar nú svona fyrst og fremst bara að ræða við þig þessi mál sem samfélagsmál frekar en að við séum það ásettur á því sem að ég ekki að nafngreina aðila þarna og fyrst bara svona viðbrögðin við þessum upplýsingum. Já, þetta kemur því miður ekki á óvart en það sem kannski stakk helst í augu þarna á þessum myndum sem ég sá bara núna, ég að sjá þetta í fyrsta sinn að einkaaðilar óheimilt samkvæmt lögum að leggja á sektir einungis lögreglan á Íslandi má leggja á sektir þeir geta framselt þessa heimild sína til sveitarstjórna þess vegna rekur til dæmis Reykjavíkurborg bílastæðasjóð en það með öllu óheimilt að sekta fólk nema að þú sért lögreglan þannig að þetta bara til að byrja með þetta að mínum að kol ólöglegt að öðru leyti þetta svona sambærilegt við aðrar græðgisvæðingu bílastæða bílastæða brask
að það virðist vera að allir og ömmur þeirra ætli að aldeilis að græða á því að fólk sé að fara landið og við þurfum bara sem samfélag að koma okkur upp einhvers konar reglum og koma okkur saman hvaða reglur að gilda. Það bara gengur ekki að allir ætli að koma sér upp einhverju tekjustreymi með þessum hætti og þarna þarf einnig að fara að lögum. Við veltum fyrir okkur að leið og vart farin að setja upp gjaldskylt bílastæði á stað sem ekki á skipulagi. Þarf ekki að breyta skipulagi sveitarfélagsins, þarf ekki að heimila þessa atvinnustarfsemi sem er þarna rekstur þá bílastæða á þessu svæði. Það þarf að fara eftir þjónustukaupalögum, það þarf að fara eftir leigulögum. Það er skýlaus réttur neytenda til dæmis að geta komið á framfæri kvörtun og það er skýlaus réttur neytenda að fá að vita áður en þú gengur í einhvers konar leigusamband við aðila að vita hverja reglurnar eru, hver innheimtugjöldin verða og svo framvegis. Síðan verður líka að fara að innheimtulögum þegar kemur að innheimtu þessara gjalda. Láist fólki að greiða, það er bara eins og þau leigir íbúð. Leigusalinn getur ekkit farið bara á stað strax klukkutíma eftir eftir eindaga með einhver margföldun á leigugjaldinu. Það verður þú verður að senda innheimtu viðvörun og það verður bara að fara að lögum. Við erum með góð lögum þetta og það á ekkert að gilda neitt annað þessi fyrirtæki. Þessi óáran, ef ég má kalla það svo, er bara farið að minna á smálána braski sem átti sér stað fyrir áratug síðan og alveg fram á þennan áratug. Sem betur fyrr náðu við að koma einhvers konar böndum yfir þetta að mestu leyti þó að það sé því miður ennþá viðgengst ennþá. Sem einhverju leyti má þakka bara fyrir neytendasamtökunum. Til dæmis og núna er þetta svona, bara því miður þetta minnir mjög á þetta að þarna eru misfyrirleitnir aðilar og þarna gengur með þess að fyrirtæki í ríkiseigu hvað harðast fram Isavia með allskyns gjöld og sem við teljum ekki vera stóðir fyrir í lögum. Ég einmitt af því nefnir Isavia, mér finnst að ég hafa heyrt deilur sönnunarbyrði í þeim efnum. Já. Það er til dæmis fræga rennan í Keflavík, þar sem þú hefur 5 mínútur til þess að skila af þér farþega og koma þér burt. Þú veist ekki hvar tímatakan byrjar, þú veist ekki hvar tímatakan endar. Það getur komið upp ýmislegt á leiðinni, það getur einhver annar verið á undan sem tefur umferðina, þannig að þú ert óvart lengur. Þannig að þetta er bara ósanngjarnt samningsskilmáli samkvæmt 37. grein samningslaga að okkar mati. Og þarna gengur Isavia fram þrátt fyrir það að hafa fengið úrskurð Neytendastofu að þetta skuli laga. Og við teljum alveg skýlaust að hafi neytendur verið krafnir auka stöðugjöld, vanskilagjöld umfram það sem lög innheimtu heimila, þá eiga þeir rétt á endurgreiðslu og við hvetjum fólk. Þetta eru ekki endilega margir aurar og ekki margar krónur, en ef að við leyfum fyrirtækjum að vaða uppi á þennan hátt, þá sýnir bara sagan það að þau munu leita lengra. Þau munu fara eins langt og þau komast þangað til að við segjum stopp. Og núna erum við bara, við neytendur, erum bara komnir með upp í kók.
Við neytendasamtökin fá á bilinu 5 til 10 kvartanir sem varða bílastæði á hverjum einasta degi. Hvað er þetta að segja? Þetta langstærsta mál okkar á núna þessi missurinn. Já. Sko, þegar ég fer í gegnum Vaðlaheiðargöng og ég gleyma að borga fyrirfram, þá held ég að þeir dömpi á mig hærri fjárhæð, heldur en ef ég hefði greitt fyrirfram. Þeir hafa þá lagastóð í því, en landeigendur hafa ekki lagastóð samanber þetta sem þú sagði ráðan með sveitarfélögin. Sko, þegar Vaðlaheiðargöng byrjuðu, þá gafst þér 3 tíma frestur að greiða. Þeir eru þó búin að lengja þetta fram í sólarhring, sem er vel. En það má alveg velta fyrir sér hvort að það séu lagastoð fyrir því, það sé lagastoð fyrir þessu auka gjaldi, fyrir þessu innheimtu gjaldi, nema það sé tilkynnt með mjög skýrum hætti. Við vitum líka það eru bílastæðafyrirtæki þarna úti sem ganga fram með góðu fordæmi og mér langar að nefna Check-it sem ekki sendir aukagjald. Þannig að ef að bílastæðagjaldið er 600 krónur, þá er bara sendt 600 krónar krafa í heimabanka. Það þarf ekkit og það er það sem við viljum, það er engin að segja það. Hvar eru þeir með þjónustu sem dæmi? Þeir eru sem dæmi þjónustu á Snæfellsnesi. Og víðar, ég er nú ekki með það á takteinum. Það er bara fínt að vita dæmi. En við flest þau sem leita til neytendasamtökunum vilja greiða réttmætt gjöld, en það er ýmislegt sem kemur í veg fyrir að það sé hægt. Tækin á staðnum eru kannski biluð, appið sýnir ranga stöðu, þú greiðir röngum aðila út af því að það er rangt gjald út af því. Í Danmörku er sérstök bílastæða úrskurðarnefnd, þar sem þú getur leitað til og fengið úrskurð réttmæti kröfuðinnar. Hér er eitthvað spjallmenni eins og þú sýndir áðan sem sem talar sektir og annað slíkt sem er bara óheimilt. Þannig að við eigum langt í land með en við þurfum og við höfum sendt stjórnvöldum ítrekað beiðni samtal það að koma lögum og böndum á þessa starfsemi. Þetta brask gengur ekki lengur. Nei, það er mjög mikil sprunguþreyta hjá okkur mörgum vegna þess hvernig þetta er útfært og sumir segja að þetta hafi vaxið úr hömlu. Á það ber þó að minnast, finnst mér, að sumstaðar kemur maður og færi núna þjónustu sem er betri heldur en fyrir gjaldtöku. Þú getur farið á klósti, það er innifalið í því að þú getur lagt bílnum og jafnvel einhver önnur þjónusta. Það eru starfsmenn sem vinna við að halda svæðinu hreinu og svo framvegis. Þannig að það getur líka verið svolítið varasamt að svona stimpla alla sem eru í þessum bransa að setja það undir sama hatt, ekki satt. Algjörlega, eins og þú segir, þess vegna vildi ég sérstaklega minnast á að það er ekki öll fyrirtækin eins og þau eru mishörð í sinni afstöðu og misneytendavæn. En við köllum eftir því að þau fari að lögum og við höfum lögum innheimtu. Þetta er ekki sekt, það er óheimilt samkvæmt lögum, þetta er innheimta og þar leiðandi þurfa þau að hafa innheimtu leyfi, vera undir eftirliti hjá Seðlabankanum að okkar mati og svo framvegis. Það eru þannig að við köllum eftir því að eftirlitsaðilar hafi sinni eftirlitshlutverki sínu og komið þá skikki á þetta og síðan getum við sameinast þessar reglur og þessum bönd sem við verðum að hafa svo að þau fara nú ekki fram úr sér eins og þau eru að gera núna, mörg hver. Já, þessir aðilar sem höfðu samband við okkur vegna þessara fréttar sem að ég flutti þarna í upphafi okkar spjalls, þeir
það þessi sönnunarbyrði og það hvenar þú neytir þjónustu og hvenar ekki þú ert að segja að séu 5 mál sem koma meðaltal á dag núna til ykkar. Var það þau flest þessa? Það alls konar. Það alls konar þetta innheimtu gjald og náttúrulega líka þessi sönnunarbyrði að það ekki þar með sagt að sko þó þú leggir í stæði að þú samþykir, þú þarft að kynna þér skilmálana og þú getur neitað að nýta þér þjónustu þó að þú farir inn á svæði og svo sérðu, heyrðu, ég samþykki ekki þess að skilmála, þá ég farin. Að þú verður að hafa tækifæri til áður en þú leggur, áður en þú nýtir þjónustu til þess að fara í gegnum alla skilmála og taka síðan ákvörðun það hvort þú samþykkir það eða ekki. Síðan náttúrulega eins og í þessu dæmi sem þú nefnir hérna í Mývatnssveit líka áhöldum það má takmarka umferðum vegi sem eru lagðir á kostnað almennings og svo framvegis. Þetta eru mýmargar hliðar á öllum þessum bílastæðamálum og það þarf að fara grundigt í gegnum þetta. Þetta mjög áhugavert. Ef við þá aðeins að svissa yfir í gengismun, fyrirgefðu vaxtamun íslensku bankana ef þú hefur nú stundum komið hingað og rætt við mig þau mál, mununa á útlánum og innlánum. Þú ert með einhverja tölur dæmis skandinavíska banka og samanburð. Já, nú að koma hálfsáls uppgjör bankana og ég veit ekki hvað maður að segja, vissulega verður maður að gleðjast þegar vel gengur, en við megum ekki gleyma því hvaðan þessi velgengni kemur. Hún kemur úr vössum viðskiptavina bankana. Hagnaður bankana er frá 16% og upp í 19%, sem afskaplega góð afkoma. Fyrir alltaf minni þjónustu og eins og kom fram í skýrslu sem var gerð árið 2023 gjaldtöku og arðsemi bankana að hagræðing bankana er ekki að skila sér til neytenda í formi lægri vaxtamunar eða lægri gjalda. Ég skoðaði þetta bara ganni mínu núna fyrir helgi og sá það að vaxtamunur í Skandinavíu, ég tók bara handahófi nokkra banka, hann er helmingi lægri þar að segja, hann er tvöfalt herri hér á Íslandi, 3,1 til 3,5% vaxtamunur, þegar að út í heimi þykir mjög gott að vera með 2% vaxtamun. Það bara og allir að keppast að því bankar að ná þeim vaxtamun. Og það er ekki víst að allir skilji nákvæmlega hvað við erum að tala við erum að tala munin á því að skulda eða eiga. Já, þetta er munurinn á innlánum og útlánum. Það er vöxtum á innlánum og vöxtum á útlánum. Eða vaxtatekjur og vaxtagjöld. Og þetta er þetta er mjög hátt og vaxtamunurinn á Íslandi. Og bæði sögulega séð og í skýrslunni fyrir 2 árum var talað að vaxtamunurinn hefði verið 2% og þætti nú rúmlega 2% og þætti nú er hann mjög herri, hann er helmingi herri núna heldur en hann var fyrir 2-3 árum. Og hjá Danske Bank er hann núna bara 1,3%. 1,3%. Og þetta sýnir það að það er engin samkeppni á Íslandi með við þetta. Og við sjáum það að í samkeppnisum umhverfi þá þurfa bankarnir að vera með minni vaxtamun. Og en þau þurfa það ekki hér. Það spyr einnar spurningar jákvæðan ábata af aðild SB, ekki satt? Þá kemur aukinn samkeppni í Jú, þeir sem eru hlindir því að skoða það, þeir benda á það. Hvað sem ég hlindir því eða ekki, er það ekki alveg augljóst og það er Jú, ég myndi absolutt, allan að það sem maður heyri hér að
út undan sér að bæði með tryggingamarkaðinn, það að segja bílatryggingamarkaðinn og bifreiðatryggingamarkaðinn og hvað var það, fjármálastarfsemi, þá er krónan helsta ástæða þess að fyrirtæki vilja ekki koma hingað á markaðin hér. Það er bara ómikla sveiflur. Skoppara bolta hagkerfið. Já. Þannig að það er svona en stóra málið er náttúrulega bara á Íslandi er þessi gífurlega hái fjármagnskostnaður. Vextir hér sem eru hærri en allstaðar í hinum vestræna heimi. Einungis í 3 löndum í Evrópu eru hærri stýrivextir í Rússlandi, Úkraínu og Belarús og við vitum af hverju það er. Og þetta er keppni sem við viljum ekki sigra, við viljum vera með lægstu vexti, með lægri vexti skulum við segja. Þetta á nokkur hluti því að íbúðarhúsnæði er að verða munaðar vara fyrir einungis börn efnaðra foreldra. Þetta kemur inn á það að til dæmis að hér ég öfunda ekki ungt fólk í dag sem að stíga sín fyrstu skref á húsnæðismarkaðinum að fara inn á þennan markað. Þú finnur ekki húsnæði í Reykjavík eða stór Reykjavíkusvæðinu til dæmis á undir 50 milljónum. Þú þarft að eiga 10-15 milljónir áður en þú getur ímyndað þér að fara út af þennan markað. Og síðan ertu þarft að greiða himinháa vexti þannig að af þessum peningum sem fara að láni þannig að þetta er áhugavert og sko hitt er líka áhugavert að ef þú horfir á eigendur fjármálafyrirtækjanna tryggingafyrirtækjanna þá eru þetta að mestu leyti lífeyrissjóðirnir. Og lífeyrissjóðirnir eru jú við sjálf í framtíðinni. Það eru þau að hjálpa okkur í framtíðinni en til þess að geta hjálpa okkur í framtíðinni þá eru þau að svína á okkur í nútíðinni og það er eitthvað skakt við þetta. Við þurfum að og lífeyrissjóðir hafa alltaf haldið þessur höndum og sagt við ætlum ekki að vera með neina ábyrgð á einu eða neinu. Núna verða bara lífeyrissjóðir að taka ábyrgð á þeim eignum sem þeir eiga og að það sé eitthvað skikk á þeim, á stjórn á þeim fyrirtækjum. Og við auðvitað viljum við að fyrirtæki ganga vel. Fyrirtæki verða að ganga vel til þess að drífa áfram hagkerfið. En það er spurningum hvenær nóg verður of mikið. Já. Ég hitti konu fyrir nokkrum dögum sem vann áratugum saman í íslenska bankakerfinu og hún sagðist hafa hætt því vegna þess að henni hefði óboðið og hún er síðan búin að stofna sitt eigi fyrirtæki og komin út úr þessum bransa og við vorum einmitt að ræða samfélagslega ábyrgð og hún lýsti því að hennar mati þá hefði hún kannski verið fyrir hendi fyrir einhverjum áratugum en væri einmitt og skorti bara í dag. Ertu sammála því? Já, ég hef lengi haldið því slógani eða fram að og ég má sletta á ensku make banking dull again. Bankastarfsemi á að vera leiðinleg og á að vera þurr og þarna er verið að færa peninga frá þér til mín og frá mín til þín. Það á ekki að vera einhver spennu starfsemi það sem þetta er leiðinlegt og á að vera leiðinlegt. Og eldri borgarar sem að lendi því að þeir ætla að taka út nokkra krónur og þurfa að greiða 300 krónur eða hvað það er umsýslugjald bara fyrir að hitta gjaldgerann og biðja hann að láta sig hafa peningana sem þeir hafa ávaxtaði eða sem þeir hafa látið bankan hagnast á. Það er nú annað sem er óþolandi. Annað baráttumál að aðgangur að eigin fé hann á að vera ókeypis alltaf og þessar gjaldheimtur eru náttúrulega út í hött og eiga ekki að líðast að þú þurfur að borga fyrir það að sækja þitt eigið fé. Hvernig getum við aukið mátt almenning sem þrýsti afls?
Við erum ofta að tala þessa hluti aftur og aftur. Ég hef skrifað bækur þetta, en það breytist ekki neitt. Já, ef ég á að vera mjög sjálfhverfur þá náttúrulega vil ég hvetja fólk til þess að gangi í neytendasamtökin. Því fleiri félagar þeim mun sterkari verðum við. Við erum bara jafn sterk eins og fjöldin sem við erum. Þannig að árgjaldið 7.900 krónur, gjöfin ekki gjald. Við þurfum að 1,5 hamborgari eitthvað svoleiðis og niður í miðbæ. Já, nákvæmlega og ég get fullvissað fólk að hver einasta króna er vel nýtt og fer ég það að efla baráttuna fyrir auknum neytendarétti. Já. Sko, við skulum enda þetta spjall á því að ræða styrkingu krónunar, ekki síst gagnvart dollar. Þú nefndir hérna við mig fyrir spjallið að frá áramótum hefur krónan styrst 13% gagnvart dollar. Sjáum við einhver merki þess í innflutningi? Já, ég hef ekki séð það, nei, ég hef ekki, við sjáum ekki lækkun á verði, bensínverði, matarverði eða slíkt. Sko. Af hverju ekki? Þetta aftur, þetta gamla góða, það eru rosalega lélegir innkaupastjórar. Kaupa alltaf þegar að hæsta verðið. Nei, á gamni sleftu þá náttúrulega verðum við bara að þrýsta á fyrirtækin að skila þessari styrkingu til neytenda og aftur bara því fleiri sem leggjast á þær árar þeim mun meiri árangur næst og ég er talsmaður þess að efla samkeppni, að samkeppni sé ein helsta vörn okkar neytenda og þeim mun meiri samkeppni sem ríkir, þeim mun meira sko, aðhald sem við neytendur getum í raun og veru veitt því betra. Þannig og líka, og við verum líka sem neytendur að sýna ábyrgð og sýna aðhaldi í verki að velja alltaf þá þann kost sem við viljum og það fyrirtæki sem við viljum versla við hvort sem út frá einhverju afstöðu eða út frá fjármagnum og jafnvel þó við séum ekki að spara margar krónur að leita þá leiða til þess að styrkja þann sem að gera best við neytendur. Það eru til dæmis ótrúlega fáir sem skipta raforkusala þó að það muni 10-20% á raforkunu. Vissulega þetta ekki háar upphæðir fyrir hvern og einn en leið og við styrkjum litla aðeina, samkeppnisaðeina, þann sem að brjóta upp samkeppni á markaði þá eflum við hann og sköpum tækifæri fyrir hann til þess að gera enn betur. Ef við höldum okkur áfram við dýru gömlu fyrirtækin sem að því að við höfum alltaf skipt við þá gerist ekki neitt. Þannig að ég hvet neytendur til þess að leita tilboða í tryggingar sínar, skipta raforkusala, það hægt að fara á vef Orkustofnunar til þess að sjá þar bera saman orkuverð hjá mismunandi fyrirtækjum. Ég hvet fólk til þess að versla við verslunina sem ódýrust og svo framvegis og þannig getur við líka sem neytendur verið ábyrg, sýnt aðhald og í verki. Já. Ef gengi íslensku krónunar hefði veikst gagnvart dollar með 13%, heldur við sæjum ekki merkið þess? Já, ef og hefði eru alltaf Olíufélögin eru til marks fyrirtæki sem að vísa mjög fljótt til í aðra áttina til mikilvægra breytinga en í hina áttina gerist ekki neitt. Nákvæmlega. Nákvæmlega, það ýmislegt og það til dæmis eins og núna verið að tala að leggja á kílómetragjald og taka af skattlagningu á bensín. Við erum svo sem ekkert, við erum einhver skoðun á því hvernig skattar eru innheimtir en við teljum afar mikilvægt að þegar og ef það verður gert að það þurfi þá að vera eftirlit með því
að lækkun bensínsins sem nemur sköttunum sem verður lagðir teknir af að hún skilir sér að fullu til neytenda en að bensínsalar nýti ekki tækifærið til þess að smyrja aðeins meiri álagningu á og þess vegna er svo mikilvægt til dæmis að fela eftirlitsaðalum, samkeppniseftirlitunum til dæmis eða einhverjum öðrum eftirlit með því að verði þessar breytingar komið á, verði þessar breytingum komið á eins og ríkisstjórnin stefnir að það verði þá eftirlit með því að lækkunin skilir sér til okkar. Já. Ég sá frétt hjá RÚV sjónvarpsfrétt daginn þar sem að þessi gengisþróun, þessi sterka staða krónunnar var máluð upp sem gríðalegt vandamál og þá var náttúrulega verið að ræða hagsmuni útgerðarinnar. Mér finnst bara stundum eins og að við séum hætt að standa með okkur bara að fréttastofunar og fjölmiðlunin það sé bara búið að spóla yfir þetta tímabil einhvern veginn sem að ég man eftir í gamla daga að neytendamál og svona almennings hagsmunir, almannahagsmunir mér líður stundum eins og jafnvel þegar Ríkisútvarpið lítur einhvern veginn í gras finnst mér fréttastofan gagvart hagsmunum útgerðarinnar og minnist nánast ekki neitt á þær umbætur sem að sterk króna gagvart gjaldmiðlum ætti að geta skilað heimilunum heldur fókusinn bara á fyrirtæki. Er þetta einhver vitleysa í mér? Er ég bara orðin svona grumpy old man eða er öll umræða meir og minna að færast yfir í það að horfa á heiminn út frá hagsmunum einhverja stór fyrirtæki? Ég er nú engin fjölmiðlarýni og hef svo sem ekki fylgst með fjölmiðlum eins og þú. Ég fæ alltaf þétt handtak og Guðs blessun þegar ég í samskipti mínu við fjölmiðla og mér finnst eins og flestir fjölmiðlar vilji gera vel en auðvitað er sótt að þeim úr öllum áttum. Ég held að sé örugglega tvöfalt fleiri almannatenglar heldur en blaða og fréttamenn á Íslandi. Ég held að það sem að vera bara 10 sinnum fleiri. Já og allir að reyna að koma sínum sjónarmiðum að. Síðasti blaðamaðurinn er að vera síðasti móhíkaninn. Það er eitthvað svoleiðis. Þurfum að já, þetta er eins og þetta held ég að skipti máli já, algjörlega í umræðinu og í römmun fjölmiðla og við erum að sjá hverjir eru raunverulega að segja fréttirnar, eru það blaðamennir sjálfur, eru þeir sjálfur að grafa og leita, er þetta frumkvæðisfréttir sem að hafa það að leiðarljósi að vernda almannahagsmuni eins og blaðamennskan var hugsuð, er þetta corporate news? Algjörlega. Það er, auðvitað, og við náttúrulega hjá Neytendasamtökunum reynum náttúrulega að sporna við þessu og tala út frá almannahagsmunum, út frá hagsmunum neytenda en ég hef ekki orðið var við það að mér sé eða Neytendasamtökunum sé eitthvað verð tekið en áður og alls ekki En þetta er umhugsunarefni? Já, og alltaf held ég bara og við þurfum alltaf að vera vakandi fyrir því að og ég veit að blaðamenn eru upp til hópa bara vel innréttað fólk og sinni sínu starfi af kostgæfni. Jú, en maður veit ekki þrýstingin sem að kann allavega einhverjum tilvikum að vera nálegar en almenningur sem samstöðuafl og almenningur að greiða atkvæði með höndum og fótum almenningur ekki að láta svíða sig heldur snúa sér annað oft hefur verið talað að það sé regin munur á okkur Íslendingum og stórþjóðum borgaramenningu sem er hundruðum ára lengri en okkar og náttúrulega einangrunin hlýtur að skipta einhverju máli maður heyri stundum að frakkar eða kemur einhver ósómið þar þá bara er stræk og mótmæli og dráttavélarnar loka leiðunum og það er hætt við einhverja hækkun sem hefði kostað neytendur eitthvað. Ég get sagt eitt dæmi frá aldamótunum. Þá var ég bjó á Bretlandseyjum og ég var meðlimur í Bridge-klúbbi og ég sótti þennan Bridge-klúbb einu sinni í viku og ætli gjaldið sem við greiddum fyrir að spila hafi kannski ekki verið svona
150 íslenska krónur. Svo datt einhverjum í huga að hækka það í 200 því það aldrei verið mótmælt hér, britsklúbbi, skáklúbbi eða bara einhver íþróttafélag eða eitthvað. En þeir bara gerðu stræk, spilararnir, og það var fallið frá þessari hækkun vegna þess að hún var ekki vel rökstudd. Það var ekkert svona sérstætt sem að sko þetta finnst manni skorta á hér. Sko, nú verð ég að stoppa þig. Ég er algjörlega ósammála. Okay. Íslenski neytendur eru þeir einu bestu í Evrópu. Með þetta? Með alls konar. Framkvæmdastjórn Evrópusambandsins framkvæmir mér rannsókn á 3 ára fresti. Okay. Það sem framkemur að íslenski neytendur eru í topp 3 sætunum 1, 2 og 3 á hverju ári. Í hvað heimi lifir þú? Býtu, annað dæmi að því svo getur maður alltaf cherrypickað eða kirsuberja tínt einhvern svona dæmi. Ég get nefnt dæmi af forvera mínum. Já. Það átt að setja gjald á það að þegar fólk notaði rafrænu skilríki sín. En eitt af því sem Ólafur Arnarsson, forverinn minn í starfi, beitti sér fyrir var að það yrði ekki sett á. Og fyrir þrýsting neytendasamtökuna var, getum við núna nota rafrænu skilríki okkar án þess að þurfa að borga 150, það átt að vera 150-200 krónur á þeim tíma. Væriðu eflaust í dag miklu mun meira en núna þetta ekki meðal annars vegna þess að þrýsting þannig að við getum alveg stundum náðu okkur fram Finnst þér við vera samstöðu þjóð? Já, algjörlega sko, það vandinn Hvaða vettvang höfum við? Nákvæmlega, vandinn að þegar þú vilt ekki versla við aðra matvörukeðjuna þá hefur bara eina aðra til þess að velja úrum og ef þeir sinnast við þær báðar, hvað ætlar þá að leita? Það er fákeppnin, það er fámennið sem er okkar helsti akkilísarhæll. Ef þú vilt skipta tryggingafélag, þá hefur bara 3 önnur tryggingafélag að velja. Þannig að þetta er ekkit eins og annar staðar þar sem þú getur það er ekki margir staðir á Íslandi þar sem þú getur spilað bridge í stórum hópum. Þannig að þú getur ekkit farið til annars aðila og í staðin. Þannig að það er kannski okkar akkilesarhæll að hversu fáið erum og hversu mikil fákeppnin er og sérilagi út á landi. Við erum oft föst í hugarfæri höfuðborgarinnar þar sem við höfum þá allavega úr einhverjum að velja en út á landi þar hefur kannski bara, ef þú ert heppinn hefur kannski eina matvörubúð og þannig að við skulum ekki gleyma því þannig að en ég sko þessi bábilja að íslenski neytendur séu eitthvað slæmir, eitthvað verri en aðrir eða latir, þetta á sér bara enga stoð. Þetta er bara á sér ekki stoð. Og ég held að sko að það sé verið að berja okkur, þetta er bara verið að setja loka á glasið, gamla þegar þú setur loka á glas með flómi og þá hætta þeir að hoppa hærra en glasið. Þetta er saman með íslenska neytendur að ef þú telur þeim nógu oft trú það að þeir séu lélegir, þá verða þeir lélegir en það er bara ekki þannig. Staðreyndin er svo að íslenski neytendur eru góðir og með þeim bestu í Evrópu. Að corporate öflunum hafi meira svo tekist að skekkja mína ein mynd þannig að ég sé gengin og mála nákvæmlega, þú þannig að svona efni. Já, algjörlega. Já, ég bara beist afsökunar en sko að því þú nefndir stöðun út á landi þá ég skrifaði einhvern status þá á Facebook daginn í Mývatnssveit þegar ég sá að Rækjusamlokk var komin í 940 og kostar hann ekki 400 kall í bónus eða eitthvað. Jú, og sko en á samaskapi kostar kaffibollin á Champs-Élysées kostar 20 eurur, 2 götum frá kostar hann 2 eurur. Það eru náttúrulega staður og stund og það er þjónustað og það er alls konar sem spilar þarna inni og jú auðvitað hneykslast maður stundum á háu mataferð en það er líka það eru aðrar þeimun mikilvægar einmitt samkeppni sko, að í skjóli þess að það er engin annar að selja rækjusamlokur hvar var þetta út á það sem var Já, þetta var í strax í krambúðinni held ég ef einhver annar myndi selja rækjusamlokur við hliðina, það er verðstríð og á endanum myndi verðið lækka þannig að
Þannig að, já, þetta náttúrulega, aftur, fámennið kemur í veg fyrir, oft á tíðum, kemur í veg fyrir þessa samkeppni. Og við erum meira að segja, sko, að því þú varst að tala Evrópusambandið áðan, sko, það var mjög áhugavert að hlusta á forstjóra í stóra fyrirtækja, Arion banka, Íslandsbanka og sem vildu saminast, að sögðu sko að Ísland væri of lítill markaði fyrir samkeppni. Sem þýðir það að atvinnulífið er komið á fulla ferði að undirbúa sig undir það að vilja fara í Evrópusambandið. Þannig að þetta þannig að það komir mjög óvart. Og komið líka óvart að leið og Kvikabanki kemur fram með ætla að veita húsnæðislán. Þá fóru Íslandsbanki og Arion banki í kapplaup að gleypa áskorandar. Og þetta náttúrulega líka aftur talandum fákeppni. Ansi oft hefur nýji keppinauturinn verið keyptur upp eða einhvern veginn stútað. Algjörlega. En hvað heldurðu Breki svona til þess að halda áfram með þessa kenningu þína að við séum bara baráttuglöð og góðir neytendur? Hvað heldurðu að myndu margir slást í för með þér ef neytendasamtökin myndu auglýsa að við ætlum að fara í kröfugöngu og labba á milli olíufélaga næstu helgi við mótmælum því að verða á eldsneyti hafi ekki lækkað í samræmi við gengi. Hvað heldurðu að myndu koma margir? Sko, ég veit ekki, en ég held líka, sko, við erum að horfa á hvert væri markmiðið. Hver væri árangurinn, mögulegur ávinningur. Við fórum í stærsta hópmálsókn Íslandssögunar, það sem á 15.000 manns taka þátt í okkur í vaxtamálinu og það er bara, sko, 1,3% af þjóðinni og ég veit ekki neina aðra þjóð í heiminum þar sem sko 1,3% hafi farið í mál gegn eigin banka. Þannig að þar sjáum við samtakamáttinn og ég vissum það að ef við myndum sem við erum að íhuga að ef við myndum fara í mál við bílastæðafyrirtækin að það myndi flykkjast jafn margir á bakvið okkur. En ég veit ekki hversu margir myndu fara í kröfugöngu, það myndu eflaust fara eftir veðri. Það er ágætis lokapunktur á þessu góða spjalli. Þakka þér kærlega fyrir Breki, komuna, búið að vera mjög áhugavert að spjalla við þig. Við höfum verið að ræða það, kæru hlustendur og áhorfendur, að hér ætti náttúrulega við þetta rauða borða samstöðin að vera virk umræða neytendamál jafnvel hverja einustu viku. Og ég vonast til þess Breki að þú verðir okkur innan handar í því. Ertu ekki til í það? Alveg sjálfsagt. Þurfum við ekki að meðal annars hrekja þessar bábíljur að íslenskir neytendur séu latir og verikærir? Algjörlega. Þegar þáttastjórnandinn er meiri sjá villigöndum. Ljómandi, takk fyrir komuna. Bestu þakkir. Og við höldum áfram, dagskráni ekki fara langt. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Komið sæl og velkomin að Rauðaborðinu, ég heiti Marja Lilja og það eru hinsegin dagar. Við þekkjum líklega flest hinsegin daga og hingað að ræða svona kannski í aðeins breiðara samhengi hinsegin málefni, menningarleg, pólitísk og mannréttinda mál hreinlega. Ugla Stefania Kristínudóttir Jónsdóttir og Arndís Anna Kristínudóttir Gunnarsdóttir. Hæ. Þetta er svo mörg nöfn, alltaf. Ég hyggsta sko alltaf á nöfninu þína, Arndís Anna. Ég ætla að vera eitthvað svona kvíða atriði. Þú styrklega ekki deinu það. Nei, ég heiti sko rosalega mörgum nöfnum sjálf, þannig að ég veit ekki hver að mér, en það er gott að fá okkur. Það eru gleði dagar fyrir hinsegin fólk og aðstandendur og samfélagið allt. Kannski bara, fóruð þau á opnun í gær? Já, heldur betur.
það náttúrulega alltaf skemmtilegast að fara á opnunina svona, þá byrjar þetta svona, en það samt bara svo ótrúlega mikið alltaf í gangi að ég alltaf bara með valkviða hvert ég á að fara og hvar ég á að vera, sko. Það alltaf erfitt að velja og verður alltaf erfiðara og erfiðara. Það ótrúlega flott dagskrá núna í þessari viku. Og bara mjög erfitt að velja. Ég stilti svo öll upp í dagatalinu og það... Já, þú veist svo skipulaug. Það hérna eitthvað kvíðavaldandi, sko, þá dagatalið mitt lítur það þannig út núna, sko. Maður þarf bara að velja og hafna. Já. Ég kíkti aðeins bara svona á Laugaveginn í gærkvöldi og það var einhvern veginn, það er svo að fyndið það breytist, það verður svona rafmagnað svona stuð eiginlega bara og svona gleði, bara svona áþreifanleg gleðistemning á hinsveitum í Reykjavík og það er þetta er auðvitað hátíð sem hefur fest sig í sessi og er orðin hvað gömul? Ég held að fyrsta gangan hafi verið sko 93 og svo 94 en svo var smá hlé og svo byrjaði hann aftur þannig að fyrsta var 93 þannig að það er langt síðan að fyrsta hátíðin var haldin í rauninni sko. Nú er þetta náttúrulega orðið bara alþjóðlegu viðburður. Ég tók einmitt eftir því, ég var svona næstu ég búin að gleyma því að þetta væri komið að þessu þegar maður fór að sjá sko. Því að sumarið fyrir svona alveg að vera búið. Já. Alveg raukibyrtu. Allt í einu fyrir maður að sjá þetta á götu sko ferðamenn sem að eiginlega nokkuð augljóst að eru komnir hérna fyrir hinsegin daga. Og ég segi það sama þú sko, það er eitthvað svona, maður finnur það bara í andrúmsloftinu, þá rifjast upp fyrir manni, já, heyrðu, þetta er bara byrjað. Þannig að það er mikið af fólki að koma, mjög mikið af ferðamenn sem koma hérna bara fyrir hinsegin daga eða miða á hinsegin daga til þess að vera vitna þessu. Gangan náttúrulega sérstaklega orðin í raun stærri og viðburða meiri heldur en hvað má maður segja sjálfur þjóðatíðdagurinn sko. Ég held að það sé bara alveg staðfest sko. Og hún er líka einstök í sko alþjóðarsamhengi að því leiti að engin fyrirtæki og engin auglýsingar og annað eru leiðar í göngunni sem að er almennt bara lenskan held ég nánast allstar annar staðar þar sem að fyrirtæki búið til alls konar palla og auglýsa og hvað eru nógustlega inklusífu og svo er kannski ekki komið nóg vel fram við hins veginn fólk á vinnustunum yfir höfuð þannig að það er rosa svona, maður sér svona meira svona auglýsinga bleikþvott umræðu annar staðar heldur en á Íslandi en það er auðvitað líka verið umræð hér því að það eru auðvitað bleikþvottur líka á Íslandi í kringum hinsegin daga. Það eru víða regnbogar í fyrirtækjum og verslinum sem að svona venjulega kannski láta sig ekki hinsegin mál varða eða bara mannréttindamál eða eitthvað svona pólitík yfir höfuð. En það er þrátt fyrir að þetta sé þessi stóri viðburðir og hér erum við að tala sko, eitthvað sem að ég held að bara svona vel flestir einhvern veginn kíki sem að hafa tök á því fari niður í bæ þegar gangan kemur framhjá. Það er sko þó gangan sé stór þá er ekki sko síður allur fjöldin sem að stendur bara á hliðarlínunni og fylgist með og hvetur áfram. En samt einhvern veginn og eftir allan þennan tíma og þessar stóru göngu og þessar miklu hreyfingu og áþreifanlegu gleði í nú heila viku fyrir göngu, þá er bakslag. Já. Já. Finnur fyrir því að ég segi með sko búbla mín einhvern veginn svona upp á síðkasti, það hefur verið svo mikið gleði og það er búið að vera svo mikil ákveðni í að spyrna móti bakslaginu að það er, mér finnst það vera rosalega mikið stemningin og ég vona að það sé víðar en bara hérna í minni kreðsu sem að það fólk upplifir það að það sé hafi orkuna ennþá til þess að stíga fram og segja nei, heyrðu, veistu hvað, við ætlum ekki að leyfa þetta, við ætlum ekki að leyfa þess að gerast og mér fannst til dæmis mjög gaman að sjá að þemað í hinsegin dag núna er transfánin, hann er allstaðar til þess að segja bara nei, bara we're not backing down, sko, það er og mér finnst það rosa flott og það eykur gleðina, það gefur manni baráttu vilja og það er það sem við erum líka alltaf að tala það er þetta með samfélagið og að samfélagið skiptir svo miklu máli og samstæðan vegna þess að það, ef maður finnur að maður er ekki einn, þá hefur maður orku í þetta því annars auðvitað getur verið svolítið erfitt að vera stanslaust að berjast á móti rokinu en ég finn rosalega gott bakslag við bakslaginu bakslag í bakslaginu hérna það er allavega hefur verið svona mín tilfinning síðustu vikurnar og ég vona það haldi áfram og fleiri sé að finna Já, það er líka svona mín tilfinning að sko samfélagi á Íslandi hafi
spyrt meira gegn þessu oftar en kannski margir aðrir staðir sem eru komin á mikið verri stað eins og til dæmis bara á horfandi Bretlands og Bandaríkjanna sérstaklega þar sem að hlutirnir eru orðin mjög slæmir á mjög stuttum tíma. Já, þú er náttúrulega mikið með annan fótinn í Bretlandi alltaf. Já, og ég sé þetta breytast mjög hratt. Löggjafinn einmitt bara farin að taka undir hatagektar og eða svona, já, bara jafnbrettisstofa Bretlands í rauninni sambarlegt jafnbrettisstofa Íslandi bara íta undir útilokun transfólks í lögum og ríkisstjórnin núna bara tala að taka í burtu alls konar vernd og annað, þannig að maður bara sjá sko áinnin réttindi sem bara hverfa, það bara verið að taka þau í burtu og hrifsa þau af okkur og fólk einhvern veginn sko hugsar að Íslandi geti þetta nú bara aldrei gerst en þetta getur alveg gerst hér og við höfum séð ramman færast á Íslandi mjög hratt. Það sem fólk leyfir sér að segja núna á samfélagsmiðlum og jafnvel á alþingi og bara hvar sem hinsegin fólk eitthvað sem var í rauninu bara óhugsandi fyrir 10 árum. Og þegar einhver sagði eitthvað svona sambarlegt þessu núna, þá voru allir bara vá, hvað þessi manneska fáránleg. Já, var hann algjörlega einangru. Já, en núna það bara orðið eitthvað svona leifilegt að segja þessa hluti og það svo hættulegt þegar við verðum vöndi að þetta sé bara eðlilegur hluti af orðræðinni og þá snýst þetta svolítið hversu langt getum við ítt þessu og hversu langt komumst við áður en eitthvað gerist og vegna þess að það gerist hægt og rólega þá tekur fólk síður eftir og getur kannski ekki náða að grípa inn í áður en það of seint og það það sem hefur gerst í Bretlandi og Bandaríkjunum það hefur breyst mjög hratt og ramminn hefur færst og hann að færast á Íslandi líka. Við sjáum þetta hérna kannski einnig helst í útlendingaandúð eitthvað sem var einmitt óhugsandi bara hérna fyrir bara örfáum árum síðan, bara fyrir 5 árum síðan ef einhver hefði gengið og farið fram með álíka orðræðu og orðin normaliseruð á internetinu jafnvel í sko á stórum miðlunum bara í útvarpsviðtölum að hérna það hefði allt orðið vitlaust en við erum einhvern veginn virðist vera orðin svolítið dofin fyrir þessu en þetta helst í hendur. Þetta helst nefnilega í hendur. Það eru allir minnihlutahópar, allir hópar sem hægt einhvern veginn að jaðarsetja og eru valda minni í samfélaginu verða fyrir þessu þegar að þetta bakslag verður og ég segi mér þetta sama, það var nú í samráðsgátt þessi áformum einhverjar brottvísuna búðir á landamærunum þar sem að kemur til greina að hýsa börn. Þetta eitthvað sem að ég held við þurfum ekki að fara langt aftur til þess að það hafi bara verið með öllu óhugsandi og maður hefði hugsað með sér sko þegar að UNICEF, þegar barnaheill að segja, heyrðu, þetta ekki í lagi að þá myndu þau bara taka það út en það ekki, þannig að þetta rosa skrítin þróun og við þurfum að vera mjög vakandi og akkurat eins og Ugla segir sko að þó að það virðist vera litli hlutir sem að gerast einhver orðræða, eitthvað slíkt að það þetta aðdrandin og þetta gerist ekki á einni nóttu en það getur hins vegar gerst á 3 vikum. Við höfum séð það bara í mannkjasögunni. Þannig að við þurfum og þess vegna finnst mér svo flott að sjá þetta harða bakslag við bakslaginu hér sem að jafnvel þó að við séum ekki að horfa upp á jafn alvarlega breytingar annars þar, þá erum við samt. Við ætlum ekki að leyfa þess að gerast. Og mikið af eldra hinsegin fólki sem núna einhvern veginn að þú veist, ég talaði við konu bara í gær og hún sagði að sko hennar upplifun af þessu bakslagi væri að hún væri í rauninni að vera að rífa upp einhvers konar áföll og annað sem að hún gekk í gegnum á sínum tíma þegar hún var í baráttunni fyrir bara að fólk sem séu homor og lesbíur verið viðurkennd og hún segir að núna sé verið að nota nákvæmlega sömu orðræðu og tól og annað til þess að ráðast að aðra hópa hinsegin samfélags og hún sagði að hún bara í einhverju áfallastreitu út af því að þetta bara endurtaka sig og það það sem að við erum að sjá svo skýrt og það ótrúlega skrítið hvað við erum tilbúin að endurtaka söguna bara og læra ekki neitt af því sem að áður gerist. Já og það sem að eldri erum að sér að þetta orðin svona hjá ákveðnum hópum í samfélaginu þá þetta orðin svona partur orðan það gert svona ljótt grín og þú veist það svona hérna og það svona ákveðin afmennskun og hérna en það sem að mér þykir ágefni þessi þróun og meðal ungs fólks og hérna að því að við höfum bara hingað til búið í frjáls og opnu samfélagi bara með sko og kynhneigðir og bara hérna þannig að það einhvern veginn svo undarlegt einhvern veginn hvernig óskupunum
tókst ykkurum að ná til krakkana. Það er náttúrulega þessi öfl sem hafa peningana og eru búin að mastera internetið og það eru þetta tæknin sem er komin í dag og ætti að vera okkur til góða. Hún ég ætla að leyfa mér bara að segja, forheimskandi. Og ég var einmitt að velta þessu fyrir mér daginn, sko, það sem ég vil að mestar áhyggjur af, það þetta, að það verið að gera allt auðveldara fyrir okkur. Nú, ég starfa sem lögmaður, það eru komið forrit sem bara skrifa stefnu fyrir mig. Ég þarf ekki að leggjast yfir það, ekki það að maður þarf auðvitað að fara yfir allt sem gert og annað og maður notar þessu tól mismikið fyrir mismöndi hluti og sumir ekki, en þetta gerða verkum að maður þarf minna að nota heilan. Ég var að velta fyrir mig bara eins og sko fræðigreinarnar sem eru skrifar til dæmis á sviði lögfræði, þungar lestrar eru kannski 80 síður, í dag þá þetta bara summerað einhvern veginn. Við notum heilan minna og heilin auðvitað bara svolítið eins og vöðvi. Hann verður betri eftir því sem við notum hann meira. Fólk getur hækkað í sér grindavísitöluna með því að þjálfa heilan og við erum að gera akkurat öfugt. Og þetta eiginlega það sem ég mestar ágjur af og þetta held ég að sé vandamál hjá ungu fólki. Ég held að þetta geti verið ástæðan fyrir því að læsi að minnka, af því það orðið bara minni einhvern veginn þörf á því að þú getur lesið heila bók með augum. Bara búið að þrengja athyglisgáfun, eða þú veist, við erum svo vönni að fá allt í svona hrað. Úthald heilans, við erum bara búin að minnka það mjög mikið og þá hugsum við minna, hugsum styttra og það þá sem að fordómar verða til. Fordómar spretta af fáfræði, það bara þannig. Og þó að vissulega séu öll sem spila með þeim og notfæra sér fáfræði til þess að íta undir alls konar óæskileg sjónarmið og nýta sér sko á mjög, hvað ég að segja, meðvitaðan hátt, það það fyrst og fremst heimska í svona upprunalegri merkingu orðsins sko, þú ekki farið út fyrir eika svona. Og ég hef ágjörð þessu og ég hef ágjörð því vegna þess að það vinnur svo mikið á móti okkur í því að reyna að laga þetta. Hvernig leysum við þetta, því að móteitrið við fordómum fræðsla og það alltaf að vera snúnara að upplýsa fólk með ábyrgum hætti. Já, það nefnilega auðveldara að henda fram einhverju misvísandi, einhverjum mýtum sem að byggja og ala mikið á ótta vegna þess að viðbröðin okkar við einhverju slíku eru svo sterk. Þú veist, það eitthvað svona eðli innan með okkur eða það einhver hætta eða eitthvað að þá bregðust við rosalega sterkt og það það sem að mikið af þessum misvísandi upplýsingum og mýtum spilar rosa mikið inn í að vekja ótta og áhyggjur og fá fólk til að sjá þetta sé nokkuð hættulegt og þarna sé verið að ráðast á börnin eða alls og við þekkjum ótrúlega mikið og það svo auðvelt að nota þetta í skólanum og dæliðu lyfjum. Já, og þú veist, það svo auðvelt að henda mýtu fram en það miklu erfiðara að uppræta hana og miklu erfiðara að fá fólk til að átta sig á því að hún sé ekki sönn og það það sem svo erfitt. Maður hefði einhvern veginn haldið bara, já, ef maður fræði fólk með staðrendum og með þessu, þá hlusta bara allir. Það því bara miður ekki þannig að það þarf einhvern veginn eitthvað meira og þess vegna hefur þessi tækni oft snúist í höndinum á okkur og hefur orðið til þessa að við erum í rauninni einhvern veginn að hún að vinna gegn okkur. Við heldum einhvern veginn held í einu sinni að vandamáli væri að fólk hefði ekki aðgang á upplýsingum og fólk hefði ekki aðgang að þess en það ekki endilega vandamáli. Vandamáli að fólk ekki nógu gaggrínið á það sem það að lesa og sjá á internetinu og fellur mjög auðveldlega inn í einhvern svona afkima internetsins sem að gefur þér meira og meira og hægt og rólega radikalisera þig til þess að hugsa á einhvern ákveðinn hátt og bara algoritmin á YouTube og á TikTok og á öllum þessum samfélagsmiðlum ítið þér í mjög beina þú veist, það eru mjög skýrar rannsóknir sem sína þetta bara. Já, það er þetta með þessa einangruðu kalla sem að upplifa sig óbúslega jaðarsetta að því að konur vil ekki tala við þá það þessi einsæl kaptuli en það eru einmitt þeir gæjar, samkvæmt öllum rannsóknum eru líklegastir til þess að valda skaða á sko, fólki og bara sér og öðrum og samfélaginu kring vegna þess að þeir eru komnir svo djúpt ofan í eitthvað svona bergmálshelli af sko bara vittleysu í rauninni, bara rangar upplýsingar. En það einmitt þetta óttaviðbragð þegar við veðum fyrir einhverju ógn og einhverjum ótta tekst að hræða okkur þá náttúrulega vanvirkist rökhugsunin. Við verðum
minna móttækileg fyrir upplýsingum, fyrir leiðréttingum, fyrir staðréttingum, staðréttingum, af því við erum rætt. Og þetta bara mjög frumstæð og eðlilega viðbrögð í rauninni, en það einmitt, eins og ég segja, mjög erfitt að eiga við þetta, mjög erfitt að róa fólk þegar það er búið að ná að ræða það. Það getur verið mjög erfitt og einmitt að bregðast við með staðrindum getur verið mjög snúið. Þetta reyndar minni mig á, ég kom inn með tímarit hinsegin daga, bara leifa mér að mæla með því og auglýsa það hérna. Tímarit hinsegin daga sem er gefið núna í tilefni hinsegin daga. Ofsalega flott og þetta er frýtt eintak og mikið að skemmtilegu efni hérna og áhugaverðu held ég fyrir mjög marga og akkurat í rauninni inn í þessa umræðu ég tók viðtal við fræðimann, hann heiti Senþórun Raj og hann er prófessor í lögfræði í rauninni. Hann hefur viðtali heiti Lög eru tilfinningar og hann talar svolítið mikið þetta að við teljum að við getum einhvern veginn haft áhrif á fólk fyrst og fremst með því að gefa upplýsingar og staðreyndir og annað slíkt en það sem hann er að tala og mér finnst ofsalega skemmtileg nálgun þegar við erum að tala bara lögfræði þá erum við að tala löggjöf, dóma og annað sem að okkur er kannski svolítið kennt, við erum skilir til þess að halda að það sé eitthvað sem er rökrétt og einhvern veginn tilfinningarlega hlutlust þegar það er það ekki og hann er mikið að stúdera þetta hvernig tilfinningar koma fram í lögum í löggjöf, hvernig tilfinningar, mennskar tilfinningar hafa áhrif á dómara og það sem ég fannst kannski áhugaverðast var akkurat bara löggjöfin sjálf og hann nefndi svolítið sérstaklega skemmtilegt dæmi svona fyrir mig sem að hef verið lengi í flóttamannarétti. Ég var ekki búin að kveikja á sig í þessu samhengi að sko skilgreiningin á flóttamanni er að þú hafir það sem kallað er ástæðuríkur ótti. Og hvað er ótti? Ótti er tilfinning og þarna er búið að lögfesta hreinlega inn í skilgreiningu, lagalega skilgreiningu, tilfinningu. Það er ekki þörf á því að það sé í rauninni raunverulega, hvað var að segja, það þarf ekki, það er ekki skilgreiningaratriði að þetta sé raunverulegt, heldur ef þú hefur ríka ástæðu til þess að óttast, að þá áttu rétt á vernd. Og þetta er svo áhugavert og við sjáum þetta víðar í lögum og hann talar einmitt hvernig til þess að sannfæra fólk þurfi við að skilja tilfinningarnar sem eru að baki skoðuninni eða fullyrðingunni og ávarpa tilfinninguna og við getum líka notað tilfinningar til þess að snúa þessu við og einmitt reyna að skapa von, skapa sátt, samkennd. Allar þessar tilfinningar geta líka virkað til þess að hafa áhrif á fólk þó að óttinn sé nú sennilega eins og öflugasta þá er þetta og það er mjög skemmtilegt og hann verður líka meirindi á Rebborástöfninu á 5. daginn á morgun. Á morgun, einmitt. Það er svo erfitt þegar það er svona frídagur móndi. Þannig að það eru til lausnir mér varst svo ótrúlega frískandi að taka þetta viðtal við hana því að hann gefur von og ég mæli mitt með og það er líka svolítið þemað hinsegin dögum í ár, það er þetta við ætlum að standa saman og það er von það er ekki, þetta er ekki búið og það er svona tilfinningin, þannig ég í rauninni hveti öll til að mæta á Rebborástöfnun á morgun, hún er opin öllum, hún byrjar klukkan 9 hún er í Iðnó á báðum hæðum og er alveg fram eftir degi og það er ókeypis aðgangur. Ég með langar að mynd svolítið að taka undir þetta sko tilfinningar eru svo ótrúlega sterkt tól og þú veist við upplifum öll tilfinningar þannig að það er að fólk einhvern veginn heldur í fram að getur bara verið með rök og algjörlega tilfinningalöst það er bara ekki raunhæft það er einhver svona ákveðin íroni í því að halda að þú getur bara verið óslega lógískur og örgjum en til það er þú getur það aldrei eitthvað svona tilfinningalegt heiti yfir að láta svo leiðis þannig að þú veist þetta er sterkasta tóli sem við höfum að segja sögur segja hvernig okkur líður að því að það tengir okkur fyrst og fremst sem manneskur að við höfum tilfinningar við upplifum gleði, við upplifum ótta við upplifum einhvers konar samkennd við eigum eitthvað sameinlegt leið og við náum að tengjast einhvern veginn fólki tilfinningalega það er miklu erfiðara fyrir fólk að vera bara já, þú ert bara þetta, þú ert bara hér leið og þú þekkir einhvern tengist þeim átt eitthvað sameinlegt með þeim þá er það bara miklu
auðveldara að uppræta fordóma. Þannig að hluti af fræðslu og hluti af því að ná til fólks einmitt að nota tilfinningar, skýra hvernig manni líður og það er það sem að hinsegin fólk hefur verið rosa gott í og heldur þess vegna hefur baráttan á Íslandi gengið rosa vel að mestu leyti vegna þess að við erum ótrúlega góði að tala hvernig okkur líður og við notum ekki gleðina og ást og líka reiðina og hvernig okkur líður og hvernig komið illa fram með okkur. Þannig að það svo ótrúlega sterkt og ég held að fólk vannmeti það rosalega mikið í þessu. Þú hefur miklu meiri áhrif á að segja einhverjum tilfinningarna sögum lífið þitt og hvernig þú náður að komast yfir ákveðnar hindranir eða hvernig þú komst úr skápnum heldur en að þylja upp tölfræði og staðreyndir. Þú veist, rannsóknir sína bara að þetta hefur miklu meiri áhrif. Ég get nefnt mjög gott svona dæmi. Ég verið mikið í sjálfbæðvinni fyrir flóttafólk og ég var á óbúslega góða vini sem að þá voru mjög ungir, bara rétt 20, höfðu verið svolítið ég bara svona svolítið svolítið svona lokaðir frá heiminum inn á Gaza í bara allt sitt líf, koma hingað og flótta og svona og svo erum við að kaupa inn í matarboð og eru sem sagt að fá einhverja gesti og við hittum vinkonur okkar bara allra sem að konur sem að hjón sem að þeir þekktu og þær voru með krakkarna sína og þetta var svona moment það sem ég fekk svona en málið það þú veist, þetta og þú veist, við getum alveg hlegið þessu í dag mörgum árum síðar að þeir svona bara klóra sér á hausnum og svona Marja ég vona sér ekki aðsnalegt að ég sé að spyrja en hvernig fóru þær að þessu og þú veist, en þá var það auðvitað líka bara moment og það er svo oft sagt og það er svo oft notað einmitt í tilraun til þess að stíga í sundur fólki og einmitt stíga í sundur jaðarhópum og frá hvorum öðrum að múslimar hata hinsegin fólk og þess vegna viljum við á ekki í samfélaginu okkar og þú veist og þær fram eftir götunum við þekkjum þetta allt en við sem að kannski svona þekkjum bæði samfélag hinsegin samfélagið og samfélag flóttafólks vitum alveg að þetta á mjög vel saman og það er mikil vinátta sem að verður oft í þessum hópum ef að fólk fær tækifæri til þess að mynda einmitt samfélagið. Mynda samstöðuna og akkurat að finna það að ógnin er sambærileg. Hún í rauninu sprettur af sömu rót og ég held einmitt að þar báðir hópar kynnist svolítið í gegnum það myndast samstaða í því sem er jákvætt og við eigum einmitt að gera það og nýta það betur og vinna gegn þessu. Það er alltaf verið að etja saman minnihlutahópum og hagsmunahópum þegar að hagsmunir eru sameiginlegir og ég held að það sé einmitt alltaf sterkt vopn gegn þessu að standa saman og auka samstæðina, búið til þessar tengingar og það hefur gengið mjög vel hér og ég segi það sama. Það var í mótmælatjaldinu sem var fyrir framann Alþingi og Já, samtökin komu mjög sterk þar inn með salerni og kaffiaðstöðu og bara svona, þú veist, stuðning félagskap og stuðningi að þýleitinu til. Mjög þekkt dæmi akkurat svona þegar að einhver hópur stendur með öðrum hóp var í Bretlandi þegar hinsegin hópur ákveður að sína samstöðu með vinnumönnum í námum sem að voru vantaði rétti það með þess að vera að gera mynd þetta lesbian and gays for the minors sem ógeðslega fyndið og þá voru hópur hinsegin fólk sem að sá bara að þarna var að brjóta á réttindum og kjörum þeirra sem unni í námum og þau ákveða bara við ætlum að sína samstöðu vegna þess að við vitum hvernig það er að vera jaðarsett og við vitum hvernig það er að hafa ekki aðgengi að almennum kjörum og fleira og þetta myndaði bara einhver svona tengsl að milli einhverja hópa sem
sem að voru ekkert rosalega mikið svona að eiga samskipti, þú veist, sín á milli, en myndaði bara svona mjög fallega samstöð og þá voru einmitt einhverju svona, þetta var rosa karlleg stétt náttúrulega sem vinni í námum, eitthvað svona kallar sem að oft kallar sem tala bara við kalla. Já, og voru ekkert að tala eitthvað svona mikið sko homo og lesbíur, þetta var eitthvað þeim tíma þar sem að voru bara miklu meiri fordómar, en þetta í rauninni myndaði bara þessi mjög sterku tengsl á milli þessar hópa og það einmitt það sem að skipta svo miklu máli, að fólk átti sig á því að það svo ótrúlega margt sem við eigum sameiginlegt og þannig getum við byggt þessa samstöðu og þannig þess vegna eru eins og Samtökin 78 og Trans Ísland og allir þessir hinsenhópar að sýna til dæmis stuðning með Palestínu og með flóttamönnum og öllu vegna þess að þau eru bara, við vitum hvernig jaðarsetning virkar og hún hjálpar engum þannig að auðvitað það mikilvægt að við stöndum öll saman og séum með hvort öðru í þessari baráttu. Já, ég held að það alveg lykillinn, held ég. Já, ég held að það sé einmitt lykillinn. Ég velti þessu svolítið fyrir mér einmitt út af því að sko það hefur verið svolítið það hefur verið svona lenska í svona, þú veist, miðju stjórnmálana og svona, þú veist, vinstrinu að kannski svolítið svona útiloka ákveðna hópa frá samtalinu, afskrifa þá og svona cancela þeim fyrir það að vera einmitt kannski, þú veist, kannski segja hlutin ekki alveg rétt og það, þú veist, í þessu samingi það hægt að nefna, þú veist, svona ódýrt grín sem gert af fólki sem kannski mætir okkur mótmæli að því að þeir fatti hvað ég að fara þú veist, það eitthvað svona þetta er mjög hættulegur núans að það hæðast og útiloka fólk í staðan fyrir einmitt að mæta því bara þar sem það og einhvern veginn ná bara í gegnum tengingarnar og samfélagið að taka utan það og breyta skoðunum þess eða maður breytir ekki skoðunum fólks, það verður eiginlega að breyta þeim sjálft en það getur þú getur opnað augu þeirra. Já, þú samtali náttúrulega grundvöld þess að við skiljum hvort annað, þannig að ef fólk ekki tilbúið einu sem samtal við hvort annað, þá náttúrulega næst ekki árangur, en það líka erfitt þegar að fólk kannski búið að segja ótrúlega ógeðslega hluti og fólk eitthvað að reyna að eiga samtal, þú veist, þar myndast þessi núðungar að þú veist, fólk bara eitthvað, þú veist, ég bara örugg að eiga þetta samtal við þessa mannskur, en auðvitað náttúrulega langstærstu hluti fólk sem ekki í svona ótrúlega miklum öfgum þegar maður getur sagt, þú veist, og það oft mikið talað svona polariseringu í umræðinu og það hefur vissilega orðið polarisering, en pólisiningin samt líka, hún hefur ekki einhvern veginn færst bara báðu megin á, þú veist, lengra. Það í rauninni önnur hlið sem hefur færst meira og meira út í öfga og útilokun og fordama á meðan að hinn hliðina saman tíma svolítið bara, við erum ennþá að berjast fyrir sömu réttindunum og sama grundvellinum í rauninni, en auðvitað hefur náttúrulega orðið polarisering alls staðar, en mér finnst polarisering mjög erfitt umræðu efni oft af því að það myndast ekkert samtal, það næst engin árangur og þess vegna þetta tótrúlega erfitt af því að það eru líka svo margar tilfinningar og það svo mikið í þessu og það svo ótrúlega langt á milli fólk stundum einhvern veginn og það maður bara hvernig maður að ná þessu samtali þannig að fólk getur sé mennskuna í hvort öðru af því það einhvern veginn það sem að það gengur einhvern veginn ekki að jaðarsetja þú veist á móti þú veist þannig að einhvern veginn að rasistarnir séu komnir svo langt út í horn að þeir fari að vera hættulegir einhvern veginn, það þarf að vera balans í þessu en það einmitt að því að þú ert að tala um polariseringunni og það öll umræðin í kringum Vogue hún náttúrulega bara partur af þessu og sorry tölum Vogue en þetta líka bara einmitt bara hvað já einmitt og svo þú veist þetta eitthvað svona þú veist þetta bara eitthvað orð sem að þú veist enginn verðist skilja eins sem hefur rauninni enga raunverulega merking lengur nei og þú veist þetta bara eitthvað svona þetta eitthvað orð sem að þýðir fyrir einhverjum hóp þetta og öðrum þetta og svo einhvern veginn það líka orðið samnefnari yfir heilavírus sem að hefur tekið einu sinni var þetta kallað þú veist, pólitískur réttrúnaður og einu sinni var þetta kallað þetta þú veist, þetta einhvern veginn svona nærbuxna feminismi alls konar orð sem eru notið og þetta hluti þar sem verið að reyna að gengisfella umræðina góða fólkið það verið að reyna að afvegaleiða það verið að reyna að snúa út úr svo að við náum einhvern árangur þegar hún farin að rífast það hvað Vogue þýðir og hvað er Vogue og hver er Vogue og hver er ekki Vogue og þessi brjálar út í þennan að því hann sagði þú veist
við náum engum árangur meðan við erum ennþá endalaust föst í þessu. Má ekki bara taka það orð bara svona skjótaðu eitthvað út á hafsauga. Ég þekki með ekki margar sem að nota þetta hugtak nema í gríni. Ég nefnilega þekki engan sem notar þetta orð sem einhvers konar hugtak yfir mannréttindi En það það ekki gagnlegt, þetta bara ekki gagnlegt orð til að nota í rauninni. Ekki lengur með hvernig það búið að þróast En ég veldi svolítið fyrir mér hver akkur þetta, þegar við þurfum að ná að halda umræðinu upplýstri, við þurfum að vinna gegn þessari skautun og öllu þessu, hvar ábyrðin á því af því að það í rauninni ekki hægt að ætlast til þess að hópar sem eru jaðarsettir og einmitt hafa orði fyrir kannski gríðarlega miklu áreiti, aðkasti af hálfu einhver annara hópa, taki að sér það hlutverk að vera einhvers konar mannasættir í því og þurfum við einhvern veginn á málefnalegir og eitthvað svona. Hlaupa á eftir þeim og svona. Já, eða svona einhvern veginn. Þegar maður talar þetta, við þurfum að byggja brýr og tengingar og hlusta og skilja tilfinningar, að þá snýst það að mínu mati svolítið það líka sem að mér finnst það að gleymst í umræðinu undanfarin ár. Hver ber ábyrðina á því að reyna að koma umræðinu upp á annað plan? Og þar eru tveir aðilar sem að mínu mati hafa ekki alveg kannski staðið sér í stikkinu síðustu árum. Annar þeirra gjörsamlega algjörlega brugðist sín hlutverki sem eru stjórnvöld til þess að berjast gegn jaðarsetningu, útskúfun, þau hafa beinlínis sérstaklega alveg på síðkastið verið að vinna með því, vinna að því og svo finnst mér fjölmiðlar ekki alveg hafa tekið hlutverk sitt nógu alvarlega í því að tryggja upplýsta á ábyrga umræðu. Það ofti svo ef það fréttaflutningur að blaðamaður, ég segi þetta þeim öllum ólöstuðum, ég átta mig líka á því að starfsumhverfi blaðamanna í dag óbærilegt, þú ert að gefa út rosalega mikið af fréttum og þú rosalega lítinn tíma að fara lág laun og annað sem vandamál en að þá kannski, það eitthvað fréttapunktur, það eitthvað sem segir eitthvað og það engungu, fréttaflutningurinn hann látin felast í því að fá báðar hliðar og einhvern veginn og þá sé hægt bara fyrir lesand þessu réttmætar og að sko það sjáum þetta mjög gegnumgangandi í þjóðamorðinu og með mjög margt sko bara hugtaki staðrind og sannleikur orðið eitthvað skona aukaðatri, það svo það sé orðið eitthvað sem að má hafa skoðun á og svo annað til dæmis eins og ég var nú glöð að sjá það, ég var á þingi þá benti ég mikið á það, þá vorum við með dómsmálaráðherra sem að fór mjög oft rangt með mál og það var svolítið erfitt að koma því á framfæri að því auðvitað hljómar það alltaf eins og maður sé að reyna að koma einhverju pólitísku höggi á annað en ég var svolítið glöð þegar ég fór að sjá það að fjölmiðlar voru farnir að staðir reyna það sem að jafnvel ráða fólk var að segja. Það auðvitað sorglegt að við séum komin á þann stað að þess þurfi af því að ég held að fólk almennt úti í bæ og ég var að ræða þetta af vinkonum mínu í daginn sem að ekki mikið að fylgjast með pólitík. Ég spurði hana, akkur gerum við ráð fyrir því að fjármálaráðherra viti hvað hann að tala eða hann sé að fara rétt með mál vegna þess að við gerum ráð fyrir því að fólk í ábyrgðastöðum tali af ábyrgð en það gerir það ekki og þá hugsa maður hverra það að hvað var að segja að það svo mikil ábyrgð að fara með þar upplýsingar og akkur að gera þetta staðrina og ég held að virðingi fyrir sannleikanum og fyrir staðrindum hún þarf að aukast hjá einfallega bara hjá fjölmiðlum og ég ætla ekki að minnast aftur á stjórnvölda því þau hafa algjörlega brugðist. Ég hefði viljað sjá fyrir 10 árum átak bara á vegum stjórnvalda sem að væri í takt átt við það sem að Rauði krossinn gerir fyrir mörgum árum sem hét vertu næs. Þetta var ekki flóknara. Skilaboðin voru vertu næs. Mér minnir að það átak hafi snúist einelti. En ég hugsa með mér í þessari baráttu við hatursorðræðu, við þessa jaðarsetningu annað, fordóma, útskúfun, afmennskun. Ef að sko stjórnvöld myndi bara fara bara með herferð. Bara alveg svo við gerum hérna spennið beltin og gefið stefnuljós. Bara vertu næs. Við erum bara, að því að stundum það einmitt. Þessi skortur á umburðarlyndi og bara svona og líka bara þessi hræðisla ég hugsa mikið þetta svona upp á svona samfélag að gera því að Ísland einhvern veginn bara þetta vestræna kapitalíska hamstrahjólsland orðið sem einhvern veginn búið að svona einangra fólk
alveg of, þannig alveg sko, allir eru komnir út í hot, það eru bara allir heima hjá sér eða í vinnunni og það er einhvern veginn, það er engin svona samhygð bara í hóp, það vantar og það er einmitt ætti auðvitað að vera sko hlutverk félagsmálaráðherra til dæmis að sinna því að fólk hefði rými til þess að hittast, það hefði einn dag í viku, ég meina það er auðvitað upp á sko, þetta er líka kirkjan auðvitað var hérna á einhverjum tímapunkti var þessi staður fyrir fólk en núna fyrir fólk ekki í kirkju þannig að það er einhvern veginn þú veist, það er ekki lengur og þannig að við erum að sjá þú veist, bara einangruninn það er enginn saman og hérna einmitt, samtala um þetta kynslóða líka þar sem að fólk getur lært og hefðir hérna, þær eru svona, þú veist, færast neðar og hérna, þannig að við sko, ef að við viljum halda í Íslands gildi þá er ekkert mikilvægara heldur en að einmitt hlúa að samfélagi og það séu svona litlir hópar og haga okkur í samræmi við þau gildi líka ég einmitt ofta velta þessu fyrir mér það tala um að það stafi ógnað okkar gildum og ég er sammála því en ég held að hún komi innanfrá það er vegna þess að til dæmis bara hver eru þessi gildi okkar sem við viljum ekki að verða ógnað það er þetta, þessi virðing fyrir mannréttindum, jafnrétti og allt þetta, samkennd, öryggi, við erum örugt samfélag, allt þetta og barnvænt samfélag, allt þetta og kvenréttindi og allt þetta eru einhvern veginn okkar flaggskip. En hvað eru við að gera? Til þess einhvern veginn að innan gæsalappa verja þau gildi eru við að brjóta á þeim og við erum að svipta fólk réttindum. Við erum að svipta og ég mitt sko alltaf að sjá það betur og betur. Nú er ég að starfa sem lögmaður eftir að hafa settið á alþingi þegar það búið að gera breytingar útlendingalögum sem að við vissum sannarlega hefðu alvarlegar afleiðingar. Maður að sjá þetta ennþá skýrar. Sko nú er ég komin í rauninni hinum megin við borðið og þá sko það er búið að svipta fólk svo miklu grundvallar réttindum að ég held að almenningur átti sig ekki á því og þar er stundum hugsaði líka bara ég vildi að almenningur sæi það sem að ég sannarlega sé og upplifi bara næstu því daglega. Ég held að fólk bara trúið ekki. En það er sem að mér finnst alvarlegast eins og staðan er. Það er það búið svipta fólk ákveðin hóp sem er í rauninni bara fólk að flóta. Réttinum til þess að fá ranga niðurstöðu leiðrétta. Og búið að búa til þannig kerfið að þú, ef það hefur verið tekin rönga ákvörðin í þínu máli sem að getur gerst. Það er ekki þannig að íslensk stjórnvöld séu óbrigðul bara í þessu málaflokki. Í öllum öðrum málaflokkum erum við með gríðarlega mikið öryggiskerfi til þess að tryggja það að þú getur fengið endurskoðun. Það búið að svipta þau þessum rétti. Og ég hef oft velt fyrir mér langar svolítið að bera þetta saman við önnur svið vegna þess að þetta er hvergi annar staðar í íslenskri stjórnsýslu sem að þetta er kerfið er svona, þú getur ekki fengið endurskoðun og ég reyndar eins og ég svo sem ítrekka sagt held að þetta standast ekki stjórnarskráin til þess að fá skorur það þarf það að fara fyrir dóm og þú kemst ekki fyrir dóm því það búið að flytja það úr landi þannig að þetta er svona, en þarna er ég hugsaði með mér, er þetta í samræmi við okkar gildi þarna eru við að taka okkar gildi og vanvirða þau þannig að sko ég er algjörlega sammála því að okkur stafi ógn það stafar ógn að okkar gildum en hún kemur frá okkur sjálfum, ekki utanfrá og þess vegna held ég eins og talar um fjölmiðla og hlutverk fjölmiðla er ótrúlega mikilvægt hérna hvað er að gerast í þessu málaflokki hvernig þú veist og að vera að fjalla um þetta og maður sér bara eins og sagðir þegar að fjölmiðlar flytja fréttur ýmis mál og það er bara hrópandi staðrendavillur ég get náttúrulega að tala mikið sérstaklega í hinsegin málefnum að ég þekki það rosalega vel og ég sé stundu bara hrópandi staðrendavillur þar og þá er ég bara hvar annars staðar eru þá líka staðrendavillur í málflutningi fjölmiðla þú veist, maður hættir að treysta því að fjölmiðlar séu raunverulega að fara með staðrendir og rétt mál og séu hlutlaus í sinni umfjöllun og þetta getur náttúrulega enginn heldur aldrei verið hlutlaus. Það er svolítið það sem að mér finnst líka einhvern veginn svona vanta í þessu umræða. Það er alltaf ákveðið sjónarhorn og annað sem að fólk vinnur út frá og þegar maður sko eitt skýrasta dæmi svona þar sem að sko misvísandi umræða fyrir að fluga allan heim en núna nýlega á Ólympíuleikum þegar að Eman Glif kona keppti í nefaleik og það halda ennþá allir
að Eman Khalif sé annarkvort transkona eða intersexkona þrátt fyrir að þessi engar raunhafar staðarendur fyrir því að hún sé intersex eða trans. Það eru engar sannanir fyrir því. Why do you care? Það skiptir máli. En það eru bara engar haldbærar sannanir, rök eða neitt fyrir þessu. Ég með þetta mál, sko, þetta er eitt af þessu málu sem að bara einhvern veginn, ég svona gafti yfir. Ég hugsa bara, þú veist, hvers vegna stendur þér ekki á sama einhvern veginn hvernig þú veist gena litninga mengi í einhverju nefaleika konu og ólympíuleikunum og fólk sem hefur aldrei haft snefil af áhuga á íþróttum kvenna allt í einu orðnir einhverju svakalegir sérfræðingur og verndarar á sviði íþróttu kvenna. Bara ef þetta fólk vissi eitthvað íþróttur kvenna þá myndu þau vita að það eru svo sannarlega stórar áskoranir sem að íþróttakonur standa frammi fyrir og ég geri þetta reglulega þegar ég fyrir fræðslu. Ég spyr fólk og hópa hverjar haldið þið að séu stærstu áskoranir kvenna í íþróttum og á þeim lista aldrei raunverulega að hinsegin fólk, transkonur, einhversu fólk sé að keppa í íþróttum. Það alltaf að það viðvarandi kynferðisofbeldi gagnvart konum sem eru afreiks íþróttakonur og í íþróttastarfi almennt. Það hafa minna aðgenga æfingastöðu, minna aðgenga fjármagn og peningum. Konur í íþróttum fá almennt séð miklu minna borgað fyrir sína vinnu heldur en kallmenn gera, bara skýrustu dæmin fótbolti og þú veist, það bara óendanlegur listi af áskorunum sem að konur standa frammi fyrir í íþróttum og hvergi nefna konur sem keppa í íþróttum að þær hafi áhyggjur af því að þessar 10 hræður á alþjóðavísu sem að keppa í íþróttum af 8 milljörðum manns heiminum. Ekki nema sé mjög tapsás. Já, þú veist, eitthvað svona, þú veist, en svo það líka það, sko, það engin, það eru sannlega einmitt einhverjum svona 10 afris íþróttakonur, transkonur í veröndinni, varla það. En sko, svo þetta alltaf þetta sko, sjáuði hvernig forskotið og allt þetta, svo þú veist, manneski kannski 35. sæti eða í marathoni, þú veist, hvernig sem það þau hefur auðvitað margoft verið sýnt fram á þetta en það náttúrulega með þessa umræðu eins og svo margar aðrar að þú veist, að þegar þú ert búin að sá eitthvað svona fræ og fólk búið að ákveða að taka afstöðu og halda með henni svona fótboltaliði bara, þá ekkert svo auðvelt að þú veist, þá skiptir engu máli hvað maður segir í rauninni. Og hvað gerum maður þá? Einmitt. Já. Þetta er tilfinninga fólks. Já, þú veist, það svolítið að einhvern veginn reyna að fá fólk til að átta sig á stærra samhenginu. Ég held að það sé það sem að, ég með íþróttumræðin bara svona skýrt dæmi það sem að ótrúlega margir einhvern veginn eru bara, já, auðvitað, það ekki að fá að keppa og eru bara búin að býta það í sig að segja svona forskot af því að fjölmiðlar, stjórnvöld og annir eru búin að íta þessari skoðun og þetta bara orðin almenn skoðun að þetta hljótun ekki vera þrátt fyrir að það sé ekkert endilega vísendilegur grunnur sem að styrkja þetta eða ítur undir að þetta sé raunverulega satt og bara þvert á móti. Þannig að það ótrúlega erfitt einhvern veginn að fá fólk til en þess að næmið spyr ég fólk, hver haldið þessi raunverulegar áskoranir hvernig íþróttum? Þú veist, einhvern veginn fá fólk til að hugsa þetta út fyrir öðru sjónarhorni vegna þess að við erum án djóks að ræða 10 manneskjur í öllum heiminum sem að hafa einhvern tíma náð einhverjum árangri, þú veist, varla það og til dæmis í Bandaríkjunum sem hefur verið að banna núna transkonum að keppa í fótbolta í Bretlandi og skáki, þú veist, alþjóðavísu og eitthvað svona, þú veist, það hefur verið spurninga hversu margar, til dæmis í Bretlandi, hversu margar konur eru að keppa í fótbolta á einhverju svona afrópar og grasrótastarfi sem eru trans? Engar. Bannið var sagt að mætti ekki keppa í deildum, það var engin transkona að keppa rosa hatrum umræða bara ekki neitt bara engin einstaklingur sem var trans sem var að keppa inn í svona á þessu stíð. Hvers vegna erum við svona ótrúlega upptekin af einhverjum gjörsamlega ímynduðum ótta að þetta bara búið til. Þetta einmitt búið til, þetta þú veist einmitt þetta endalausa menningarstríð þar sem að eru einhver hagsmunaöfl sem að bara sáldra einhverjum svona fræjum hingað og þangað og horfa svo bara á samfélögin bara takast á eitthvað titlingaskít afsækja orðbræðið stjórnvalda og viðbrögð stjórnvalda akkurat og aðgerðir
held ég sko að almenningu líti svo á að endurspegli hvað við segja þörfina, en það ekki þannig sko, eins og við sjáum núna dómsmálaráðherra að tala að það þurfa að tryggja landamærum, öryggi á landamærum talar henni bara einmitt hættulega orðræðu sko, sem ekki eins og þetta sé vandamál hvaða sko, það, ég velti fyrir mér sko, fjölmiðlar ekkert að spyrja sig hvar var þessi hætta á landamærunum, hvar var hún og hvað það sem að gerast núna sko, vegna þess að til dæmis þegar mjög algengt að þessi talað Schengen í þessu samhengi. Schengen fyrst og fremst lögreglusamstarf og til þess gert að það sé hægt að einmitt hvað að segja, komið veg fyrir það glæpamenn og deila upplýsingum og ekki bara á landamærunum heldur sko, bara í innan okkar sameiginlegu landamæra og að tala svona gefur fólki þau skilaboð, staðfestir þann ótta að það sé einhver ógn þarna, að á landamærunum hafi verið eitthvað rosalega mikið vandamál, það var einhver hætta þar sem að núna við erum að reyna að laga og ég ofta veltað fyrir mér og ég myndi vilja sjá svör við þessu hvert vandamáli sem að þið teljið ykkur verið að leysa vegna þess að það hvort að fólk fá að dvelja á Íslandi eða ekki, það hefur ekkert með landamærin að gera þannig séð að því að það stjórnsýslan og yfirvöld sækjur leyfi og fari leyfi eða fari ekki leyfi þannig slíkt sko. Þetta náttúrulega fyrst og fremst hlutverk stjórnvalda að tryggja það að innviði og annað séu byggðu upp í takt við þróun og annað, þannig einhvern veginn sko að kenna þessum málaflokki það bara gjörsamlega að skauta fram raunverulega vandamálinu sem það að stjórnvöld hafa fjársvelt marga málaflokka og innviði og annað til lengri tíma og við erum að sjá afleiðinga þess núna og í stað þess að stjórnvöld taki raunverulega ábyrgð á því, þá kennaðu einhverjum ákveðnum hópum og etja hópum saman í stað þess að ég er eiginlega svona að vera svolítið hissa einmitt og mjög hugsi einmitt yfir þessu norsku leiðinni sem til dæmis dómsmálaráðherra boðaði í gær. Hvað er hún að tala um það er nefnilega bara ekki alveg skýrt og það sem ég hjó eftir einmitt og hún sagði forsenda aukins hagvaxtar í samfélagi fólksfjölgun. En í sömu setningu segir hún, en vegna fólksfjölgunar ná innviðir ekki og ég hugsa bara, aukin hagvöxtur þér meiri peningur í kassan en samt einhvern veginn innviðinir að molna og ég bara fæ þessa jöfnu ekki þess að ganga upp og ég hugsa með mér bara, sko, eru bara allir eitthvað of mikið á TikTok eða þú veist, af hverju einmitt, og það skal tekið fram hér að það hefur margoft verið reynt að fá dómsmálaráðherra að hinga til borðs en hún hefur ekki áhuga, er mjög upptekin allavega til þess að koma í ból en þetta er með ólíkindum og þetta er líka svo hættulegt og við vitum það einmitt að við erum auðvitað hér að tala svona hins einn baráttuna en hún samofin allri annari mannréttindabaráttu og þegar sko dómsmálaráðherra er farin að tala inn í sko hatursfulla og fordómafulla svona orðræðu gagnvart einum hópi þá kemur að því að það beinist gegn næsta og það er það sem að mér þykir mjög óhugnalegt. Já, og þess vegna er þessi samstæða svo ótrúlega mikilvæg en við höfum á Íslandi sem betur fer verið tiltölulega góð í að sína samstæðum á milli hópa eins og bara ástæða þess að réttindi hinsegin fólks hafa náð þeim árangri sem þau hafa náð er vegna þess að það hefur ríkt rosalega mikil samstæða á milli kvennahreyfingarnar og hinsegin hreyfingarnar og það er eitthvað sem hefur styrkst á undanförnum árum meðfram því sem að annar staðar hefur svo samstæða minnkað og það er ákveðin sérstæða sem við höfum auðvitað ekkert fullkomið þú veist auðvitað en það samt þessi ríka samstæða og ástæða þess að til dæmis kynjandi sjálfræði fekk náði sínum árangri og fór í gegn var vegna þess að öll helstu kvenréttindasamtök og mannréttindasamtök og annað sýndu stuðning að þau að þetta er bara sjálfsögð réttindi þessara hópa að hafa réttindi til að geta tjáð sig og verið þau sem að þau eru hvort sem að það er lagalega, félagslega eða á hvaða grundvelli sem og það hljómar auðvitað sjálfsagt fyrir mörgum okkar en það mörgum löndum reynt að etja þessu einhvern veginn saman að þessi hópar á móti þessum hópu og þessi á móti þessum og eins og við sjáum núna í útlendingunum hins sem fólk á móti múslimum eitthvað og það reynt einhvern veginn að ala á þessum ótta og þessari mismunun og þessari sundrung í stað þess að samstæðan fái að vera og það held ég eitthvað sem að
sterkasta tól okkar allra þessi samstæða, sína samstöðu, skilning, eiga samtalið og vera til staðar. Af því að annars bara, sjáum við hvert það leiðir, eins og í Bandaríkjunum sem hafa aldrei verið á verri stað. Og þetta líka bara saga sem endurtaka sig og við vitum alveg hvert hún leiðir. Já, það bara mjög skýrt. Það bara mjög skýrt. Við slúum bara enda á þessum nótum. Það verður líf og fjör alla vikuna. Ætlið þið að sjá okkur sérstætt í kvöld? Svona að öðru. Léttara tali. Ég fer alltaf í siglinguna, stolt siglir flegið mitt á hinsegundina sem mér finnst bestu viðbrögð. Já, það svolítið hlábúndur sko, verið fyrstu daginn. Þið verðið að segja leikmanni eins og mér. Já, þetta bara sigling sem siglir bara frá öfnin í Reykjavík og nálagt við og tekur bara svona hring og þú veist, það lítil ferja og tónlist og gaman og skemmtilegt. Og svona yacht life. Já, smá svona, sko, hún smá svona einhvern luxus að vera þetta er ekki tólúsmanna kannski ekki milljarðamæringa luxusnekka sem við erum á hérna. Og rosa margir á einni. Já. En hún rosalega skemmtileg. Þetta er mjög skemmtilegt. Já. En svo þetta karaoke í kvöld, það yfirleitt á 50. Já, það lætur þú þig ekki vanda. Nei, það lætur ég mig ekki vanda, kiki og kí. En ég hvet fólk bara til að fara inn á hinsegunda.is og sjá dagskrána. Hún er mjög rík. Það er svo ótrúlega margt og skemmtilegt sem í boði. Ráðstefnan og gangan og allt. Það er bara ætti að vera nóg fyrir okkur öll. Já, og það er alls konar fjölskyldu viðburðir og já, það er eiginlega bara mjög mörg að taka. Ég mæli með því að kíkja hérna inn. Komið inn í samfélagið, bara svona, komið í hlýjuna. Já. Allt velkomin. Arndís Anna og Uglas, því að þakka ykkur kærlega fyrir að koma og ræða bara svona veröldina og einhvern veginn með hinsegin glerum og ekki. Frábært að fá okkur. Og á þessum nótum skulum við setja punkt við rauðaborðið hér í kvöld og ég þakka öllum þeim sem áhlýttu og horfðu fyrir samfélgina, góðum gestum fyrir komuna og samstarfsfólki mínu fyrir daginn og samstarfið í dag. En við erum þó ekki hætt því að hér rétt á eftir kemur Gunnar Smári Eilsson með glænýjan þátt sem heitir Matartíminn. Þar sem hann fær til sín góða gesti, matgeðinga og til þess að ræða mat og matarhefðir. Virkilega áhugavert efni fyrir öll matargött þarna úti. En ég minni ykkur á að á samstöðin.is þar er hægt að gerast áskrifandi af samstöðinni og vera með í þessu góða verkefni sem að við erum með hér í gangi. Það fer líklega ekki fram hjá neinum að það er erfitt að vera svona lítill fjölmiðill, sjálfstæður fjölmiðill í bara samfélaginu í dag og við þurfum og þiggjum alla aðstoð og það er hægt að gerast áskrifandi gegn vægu mánaðagjaldi, hægt að borga sér upphæðir einu sinni oftar, hvernig sem þið viljið, allt hjálpar. Þannig að ég þakka bara fyrir mig og góða nótt. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.